อบคุณโดด้วยนะครับสวัสดีพี่บอสผมรักพี่นะโอ้โหครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับขออนุญาตขึ้นสตรีมใหม่นะครับตะกี้ผมขึ้นสตรีมไปแล้วลืมปิดเพลงนะครับมาถึงก็ไอ้นี่แล้วครับสวัสดีพี่บอสสุดหล่อสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมลอยพิกแกม LLL I don't know วันนี้ผิดล่าถึงหน้าบ้านวันนี้ข่าวยาวขึ้นนิดนึงครับแล้วก็อัปเกรดไปเลเวล2อัปเกรดไปเลเวล2ได้คิดผิดยังจริงๆได้นานแล้วครับจริงๆได้นานแล้วสวัสดีครับพี่บอสคนหล่อเท่วันนี้ยังมีใครเชื่อใจผมอยู่ไหมครับผมถามแค่นี้วันนี้ผมจะไม่แค่วิเคราะห์ดราฟละวันนี้ผมเอาจริง100%วันนี้ผมเอาจริง100%นะคนดูเลิฟไทยฟอร์มเวียดนามโอ้ thank you ขอวิเคราะห์ผู้เล่นด้วยครับวิเคราะห์ดราฟเอาไว้ทีหลังโอเคครับนี่มีคนเตือนสตินะครับขอบคุณคุณ FG นะครับสำหรับการเตือนสติดีๆวันนี้จะไม่มีใครที่จะเสียใจขอแค่ทุกคน believe me นะครับคุณวิตามินวันนี้ผมจะวิเคราะห์ทุกสัดส่วนทุกองศาจะไม่ใช่แค่หลักของการเล่นเกมวิเคราะห์ยันโง่เฮงหน้าตาความมั่นใจภาวะอารมณ์วันนี้ไม่ต้องห่วงวิเคราะห์สมองสตรีมเมอร์ด้วยโอ้โหเฮ้ยอย่าช็อตฟิลดิน้องวันนี้มาวันนี้ถ้าใครสวนนะครับผมบอกได้เลยว่ารู้สึกยังไงบ้างครับกับคำว่าควายแคนาดาควายแคนาดาเลเวล2อยู่ถ้าเลเวล10น่าจะงอกเต็มจอขอสาระเยอะๆได้ครับ วันนี้คือเอาจริงแล้วนะอย่างนี้เควสต้องยากขึ้นแล้วสิขอบคุณที่มาสตรีมนะครับได้ครับคุณวิตามินขอบคุณนะครับมาขึมไหมครับวันนี้มาขึมนะครับbetween LLL and GAM to find out who will move on to the advancement match and who will be ไม่ต้องห่วงมั่วไปเรื่อยมันอดีตหรือเปล่าคุณพวกคุณทุกท่านมันอดีตนะครับที่ผู้คนกำลังพูดถึงกันอยู่อะวันนี้มันคือวันสร้างประวัติศาสตร์ใหม่วันที่14ตุลาThat's what we're expecting of BDS, right? Very hard for BDS. That's a lot further. I think it's a lot further. Catch up the golden guy. There are two more. I saw how slow they were. They can overtake him. 14ตุลา
the two advancement matches. What you can see on your screen is the entire bracket. Just as a reminder, the two teams in the upper วันนี้ bracket will วันนี้พีโผกันได้ทั้งคู่เลยนะ CFO นี่ I believe we have a ด่า good น้อง show บาสหน่อย you ครับ that มันเสียไป right 200 มันด่า now. พี่บอสใหญ่เลย ด่าน้องบาสหน่อยเสียไป200ด่าพี่บอสด่าพี่ทำไมอะน้อง We're playing the Flying Oysters or BDS, whoever wins it now. Second series. Raz, what do you make of the matchups? คุณ I mean, ขอบคุณคุณ I love it so far. เอาโรมาเรต้านะครับสำหรับ200นะฮะ Just someone mentioning that it could just be the rematch of the finals for both PCS, BCS and BCS. yes. Yes, exactly. So that for me พี่ is บอส gonna ผม be ท a น big ไม่ไหวกับ one. พี่แล้วนะเอ้าทำไมอะน้องเว็บ BDS in particular, sure they've had some ups and downs, but I think they'll รถทะเบียนอะไรรถเหรอ รถผมที่เพิ่งซื้อ 074 นะครับ Brazil versus Vietnam. ทายผิดรวดเอ้าน้องพีทเฮ้ยน้องพีทก็ไม่เชื่อถือกันแล้วเหรอ วันนี้มีผูกโบด้วยน่ารักจังเลยค คุ รั ณ บ น่ารักจังเลยครับเลเวล2ครับคุณซาโซ คุณโซ เลเวล2เลเวล2 to watch the world burn. Before we get into the matchups, I thought it would be fun to have a little bit of a history rundown as the ทำ representative กรูเก็บ old มาเย man อะ of แล้วไอ้ every บอสวันนี้ broadcast ถ้าพลาด ever. อีกเจอกันหน้าบ้านหน้าร้านเบเกอรี่ก็ไม่เว้นมอมอ ไม่พลาดไม่พลาดวันนี้ไม่พลาด For Brazil. I do this for Kaboom! When they took down Alliance, Tinones was 074 ถูกต้องครับ arguably the first tick, the first win, ทะเบียน the first NEY milestone for the emerging regions versus the major regions, but it did stop 074 It makes you a believer, right? That one was one thing that hurt the hearts of a lot of European fans. myself included. Yeah, I'll talk about one. ช่วงนี้เคออกบ่อยกำลังสงสัยว่านาหรือเคนเนนเป็นตัวที่กดเล่นได้ไม่ค่อยโผล่หรือมองว่าเอาตัวแพ้เล่นไปทีมไฟท์ดีกว่าเหรอฮะ คือมันมีเรื่องแชมเปี้ยนพูลเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับคุณเดซุเรื่องแชมเปี้ยนพูลของท็อปเลนหลายๆคนเล่นนาไม่ไหวนะครับคือเล่นได้แค่แบบฟาร์มแต่ว่าไม่รู้ว่านาทามมิ่งเป็นยังไงแครี่ยังไงยืนเลนยังไงอะไรแบบนี้ครับมันจะมีแค่ไม่กี่ทีมที่เล่นนาโหดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยแบบไม่ค่อยได้เห็นนาครับ Now you actually have opportunities to make a successful story of your run, and that's not just huge for the region of CBLOL. That's huge for Loud. That has become such a resurgence in Brazil. Now 3 times back to back, taking the title there as well, making it to the internationals. This is a trajectory that's วันนี้ just ผม going up. And once again, ต้อง not ขอ just อนุญาตเอาจริงนะครับคุณดูนะ Loud specifically. That's such a social media phenomenon as For well. the region and for anybody that has watched international events, pretty much MSI and Worlds was represented by one Brazilian team. ขออนุญาตเอาจริง ผมต้องขออนุญาตเอาจริงวันนี้ผมไม่ใช่แค่จะวิเคราะห์แค่ดับ Flamenco, we've had ผม Loud. วิเคราะห์ยันจิตใจของผู้เล่น Now we've had Loud 3 years in a row. So see what they can do. Obviously, they've got tough matches ahead of them. Let's turn our attention to the other side of the bracket because the PCS, they've been able to punch above their weight. I think quite regularly. I think MSI คือ won the semifinals is a good example of that. ต้องขอบอกนะครับว่าตอนนี้แกมสภาพจิตใจอาจจะกลับมาเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ชนะทีม R7 ไปแต่ถ้านับกันจริงๆเนี่ยทีม R7 น่ะ ค่อนข้างจะเป๋นะครับผมอยู่ปทุมเห็นหน้าทุกวันจะโม้หาความรู้ก่อนไหมเอาคือทีม R7 น่ะค่อนข้างจะเป๋ เล่นนานก็ต้องใช้ควายก็มีอยู่ตัวหนึ่งบนจอผม เฮ้ยพี่มาจริงจังน้องชวนออกฮาอย่างเดียวเลยอะโดมันชวนออกฮาอย่างเดียวเลยอะเฮ้ยวิเคราะห์จริงจังก่อนนะครับคือวันนี้R7 นะครับมันค่อนข้างจะอ่อนถ้าพูดตามตรงเท่าที่เราดูนะตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะแบบโหดแต่ว่าเล่นบนก็ป่วยถูกปะแต่ว่าทีเนี้ยไอทีมลาวเนี่ยเล่นบนโลโบฟอร์มดีนะครับที่เจอแกมอะที่เจอแกมไปก็แครี่นะฮะแล้วก็ยืนสูสีกับเคย่ายืนได้ดีถูกไหมC9 didn't qualify going to the next round because of their success. So I'm always ส่วนแกม Let me speed run เหมือนเดิมจุดอ่อนยังมีนะครับจุดอ่อนยังมีจุดอ่อนอยู่ที่เลนล่างเหมือนเดิม AD พลาดง่ายๆบ่อยครั้งนะฮะซัพพอร์ต
ซัพพอร์ตบ้าบวกและใช้แฟตตลอดเวลาคือยังไงก็จะบวกแบบเอาจริงเอาจังอะคือบวกแบบใส่สุดตลอดเวลารีไวผมว่ารีไวเล่นดีแต่ว่าไม่เคยมาล่างไม่เคยแกงล่างซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นคีย์หลักสำคัญในการเจอกับลาวเลยนะครับลาวเน้นล่างเล่นล่างแครี่เอดีดิฟนะฮะเอดีเก่งและป่าพยายามเล่นล่างด้วยรีไวจะพยายามปั้นเคียย่าขี้ยาตลอดเวลานะฮะซึ่งโลโบถือว่าทำเซฟได้ดีนะผมว่าถ้าวันนี้โลโบเซฟได้แล้วก็กดเลนหรือว่า CS เสมอโอกาสชนะของทีมบราซิลค่อนข้างจะเยอะกว่าวันนี้มาแม่หรือมามั่ววันนี้ผมวิเคราะห์แบบว่าเอาจริงขั้นสุดจิตวิญญาณโค้ชเข้าสิงเลยวันนี้ผมไม่หาละวันนี้ไม่หาตกลงลาวหรือบราซิลเอาชื่อทีมชื่อลาวแต่ว่ามาจากประเทศบราซิลบอสต้องจ้างกราฟิกมาทำข่าวเพิ่มทำทรงนักวิเคราะห์ก่อนเกมทำทรงท้ายเกมทำงงสุดท้ายก็ปิดแชทหนีไปงงๆเฮ้ยไอ้นี่แรปเปอร์ปะเนี่ยติดมั่วบอกทำแม่นรามดีอยู่นะรามดีนะครับตะกี้นะฮะรามดีโดตะกี้เขียนรามดีอยู่ต้องขอชมวันนี้เชื่อได้ไหมไม่อยากจะบอกว่าให้เชื่อนะแต่อยากจะบอกให้ศรัทธาที่ผ่านมาผมอาจจะผิดพลาดไปนะครับผมรู้ตัวเองอยู่พอสมควรผมอาจจะมองที่ดราฟต์มากเกินไปแต่ว่าผมไม่ได้มองเรื่องของฝีมือเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าวันนี้ผมจะมองเรื่องของฝีมือแล้วก็เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะมากขึ้นด้วยในแต่ละเลนนะฮะทายถูกหมด 2,000 บาททายถูกหมดทายเฟิร์สบัตรถูกหมด 4,000 บาทขึ้นเลยอย่างนี้ขึ้นเลยอย่างนี้พี่ขอเรียกพลังซูเปอร์ไซย่าเลยขั้น3ซูเปอร์ไซย่าขั้น3วันนี้เควสมา but I thought his team fighting was much more better. I thought their draft actually helped him out quite a bit, and the team really supported him in team fights. So set up for success. And เควสมาซูเปอร์ไซย่าขั้น3ครับ So I think this is going to be a little bit closer going into this series. Yeah, but now the thing is, I need to see what sort of impact that mentality or that first series defeat will have on GAM because they did have a game 2 that was better, but take a look. สเลเดอร์หลังจากที่ได้วันแรกไปแบบเน่าๆครับเมื่อวานถือว่าคืนฟอร์มได้ดีแต่ว่ายังมีจังหวะหลุดเยอะอยู่ Yeah, you know, obviously, and I think they look better. You're winning the team here, but I was asking the stat team as well. What about the damage here? Because obviously you better as an AD carry here. It was actually lower in the win, which also meant that the rest of the map for GAM. ทายถูกหมดรอบแบ่งกลุ่มผมให้10,000โอ้โห So I'm curious to see if it's just going to be a Slater thing or something where the rest of the map was โหดนะ I'm going to channel my social media, my Reddit voice. เมื่อไหร่จะโตครับพี่บอสโอ้โห We're embarrassed by loud. We're so much a million times the better team. Response. But I think that would be the comment if you had only watched game 1. I think a lot of people forget about game 2 where GAM was actually leading this game. They were up 5k. This mid dive specifically, I think is like 20 minutes into the game. Around that they pick up. ยินดีต้อนรับนะครับคุณ ST สำหรับการสมัครสมาชิกนะครับวันนี้ขอให้พวกคุณเชื่อมั่นในตัวผมไว้ผมอาจจะทำผิดพลาดไปในอดีตในอดีตผมอาจจะเคยผิดพลาดนะครับ คำรามแบบเอาตีเอาลิสต้าหน่อยบอสมอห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 มอยำไอ้นิดโมย่าสด ไอ้นิดโมย่าสดดูแต่ละอันแม่งคิดสร้างสรรค์กันเหลือเกินในแข่งมาสเตอร์เชฟคงจะดีนะครับ วันนี้จะโชว์ของจริงยังครับหรือแค่คุยเหมือนทุกวัน วันนี้โชว์ของจริงแล้วครับไม่ต้องห่วงน่าไปแข่งมาสเตอร์เชฟนะครับมีความคิดสร้างสรรค์นะดูแต่ละอันวัน เบา
เสียงหน่อยบอสจะน They อ would น have been fine for GAM, and they would have actually had ได้ a ครับ lead in the first จะ 8 minutes. But that, of course, that's where จะ our พยายามไม่ eyes ตะโกน do แล้ว go bot lane because it feels like that's another terrible spot. And even in the win that they had versus R7, the only thing I'm looking at is Levi. Levi's early game was a little bit troubles. Before we dive พี่ทายเหมือนหลับตาจิ้ม วันนี้ไม่หลับตาละ something that has caught my eye วันนี้พี่ลืมตาแล้ววิเคราะห์ watching back the VODs ตอนนี้พี่เห็นถึงอุณหภูมิ เห็นถึงอุณหภูมิร่างกายนักแข่งอะเอาง่าย If I were to say that outright, how would you respond? ๆคือมองทะลุภูโป่งอะ Help back me up, but what do you see from the gameplay side of things? It's understandable, and I think all in GAM ได้ไหม Levi is helping ใจเย็นครับ ต้องรอดูดราฟนะ Robo is on an island, and that's kind of his role. But there's a lot of faith in Kiai. ต้องรอดูดราฟ There's a reason for that. For Robo, he's actually having a lot of trouble around counter picks around Renekton. If he's picking Renekton, อะไรอยู่บนหัว troubled by the Kennen and Rumble. เขาเลเวล2 Guess what Kiai is playing? อัปเกรดมาจากเมื่อวาน Honestly, this was actually the first sight that we saw in game 1 where he dumpstered Robo in this one. So I want to see a little bit อัปเกรดมาจากเมื่อวานนะครับ อันนี้เลเวล2เมื่อวานเลเวล1 the Renekton pick because he doesn't want to play the Rumble and Kennen. ถ้าเลเวล10นี่น่าจะเต็มจอ But teams have been banning that away from him. Absolutely, and you know it was something that แค่เลเวล2ก็พอ was วันนี้ kind of abusing มันจะ against จบที่ตรงนี้แล้วครับ where they kept playing off towards the top side. Robo, traditionally speaking, didn't get too many resources, even in some of the best performances he had. You think back to the Nav 1v2 he had in CB LoL. That's true. He did not have a good laning phase. He was behind in that laning phase, and they came back by team fighting, which is what Loud does. But against better teams as well, where if you give them the early game, they will take it into the late game. That's where Loud starts struggling then if they cannot get ahead on even footing. That's where Robo needs to stabilize. เห็นพี่โดนด่า And แล้ว I สง think it's สาร really ครับ curious แต่ด่า how อี he's ขอบคุณครับ talking ผม even with ชอบ producers backstage as well that the featured match of the day should be ชอบทั้งนั้น Kiaya versus Slater because that's where I find ดูจากหน้าตาครับ เล in this game. รีวายถอนหายใจ1ครั้งครับ In a second, and I want to first just check in with the fans at home who Okay. they're predicting to win in our Mastercard fan predictions. Each day you can head over to @MastercardGG on X to เหมือน participate. จะแอบกังวลนิดนึงนะครับ พี่ดูอยู่อยู่ 68.9%. นะครับเมื่อเดี๋ยวผมต้นข้าวอ้ม I do think โอเค โลโบครับ วันนี้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส knowledge GAM VCS a little bit more like Facebook สภาพอารมณ์เหมือนจะดี Now we need to see will this actually show up? Do you favor Loud and GAM? As this will disappear. ข่าวลือที่เห็นผ่านมาไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม ผมว่าพี่ทายแม่น Hear about this mismatch that Top is going to be favoring GAM. Obviously, bot we think is มีไม่กี่คนที่ดูเกมเป็น How do you think that'll play out in the game? How do you think that'll play out in the น้องนี่ดู I don't want to see ดูออกใช่ไหม Let's get rid of that. But Raz, I'll come to you โปรด first. จงรู้ That ว่า one ที่บอส is, ทำลงไป yeah, บอสทำไป the เพื่อ nasty ใคร one. โปรดจงเห็น Because ถึ this งความ one ตั้ง really ใจว่า confusing. บอสทุ่มเท The ขนาด Rumble ไหน pick, this is in game 2 where they felt like they couldn't pick Rumble because of the Kennen and แชทมันชอบพาออกหานะเว้ย He's like, let me pick for team. ก็คิดยังไงกับรูทกับสไลเดอร์ And คือ then ตัด Jeff ออกได้เลยครับ heavy AP, just really rough, and so he ended up getting ตัดออกได้เลยตำแหน่งนี้คือรูทเก่งกว่าเยอะครับ and he was getting bullied for the rest of the game. This one, I think, is ตั้งแต่เลิกแข่งมีเขาเฉยเลย should see them regrettably because of the คือวันนี้ผมเอาจริงมากๆนะคนดูนะ So let me focus you. We've got a minute to go. Right? Fair. From what we've seen, what you want to see. วันนี้ and ขอ who แบบ you ไม่หล think อน ได้ครับ วันนี้ขอแบบไม่หลอน is picked or is available คือแกรมเนี่ย picked by Loud. โอกาสชนะมันมีเยอะอยู่นะ ในการชนะบราซิลนะครับ Are slowly วัน getting นี้ comfortable เชื่อใจ within บ the อสครับ tournament. ใคร So ตาม I'd บอส say มาอยู่ it's ฝั่ง gonna be นี้ 2-0. ส่วนผมขอส่วนทุกคู่รวยรวยรวย Yeah, รวยร what วย do ร you ว think ย of this? I think What do you there's wanna see no from way this is draft? going to be a 2-0. I think Yeah. it's way too shaky in the late game for me ไม่มี specifically. ใครเชื่อใจผมสักคน I don't know. I think วัน they're นี้ gonna จะ be มี more เขาวิล stable สา on ม the ไหม top ครับ side. วันนี้ไม่มีแล้วครับ Go and grab เลเวล the 2 for himself and then hopefully play a better matchup. I think GAM this time around will have a better edge, specifically from what I saw in that game 2. I think the game 1. ผมรักบอส ผมรักบอส ดี ผม มากครับ รักบอส ผมรักบอส ขอบคุณมากครับที่รักกันนะ ผมรักบอส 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 รักและใครบอส อ้าวไอ้นี่เล่นลิ้น If Loud lose, if GAM win top and Loud win bottom, surely นี่ that means นักพากย์ยังรู้ favored for Loud. Yeah. Yes. Yes. แกม So วิน you บน sort of นะครับ FSVC. ลาว Okay, วิน I'm บ with อท Raz on this one 'cause he agreed with what I ซึ่ง said, บอท man. Oh, okay. มี That- 2 คน let's hear what ถูกไหม this is. We've got a Loud and a ซึ่ง GAM กับเราตัดไป 2 คนเลย prediction. ปุ๊บ It's time to head to the low park for Loud. มันจะเหลือเท่าไหร่ เหลือ3-5 แล้วก็ตัดของลาวไปปุ๊บ ก็จะเหลือ3-4 โอเค ตอนนี้ลาวนำอยู่นะครับ ถ้าดูเรื่อง performance ผู้เล่นนะครับ ผมเชื่อว่าสเลเดอร์ฟอร์มเขายังไม่ได้กลับมาขนาดนั้น แค่เมื่อวานมันค่อนข้างจะเป็นทีมที่ต่าง nhưng mà mục Tà tiêu tà. hiện tại của bản thân em cũng như là GAM là chiến thắng và mọi thứ khác không quan trọng và chỉ cần chiến thắng thôi. Jogar com a GAM de novo acho que vai ser bem desafiador. Eu sinto que eles estavam um pouco nervosos quando eles jogaram contra a gente. วิเคราะห์แต่แชมป์ต้องวิเคราะห์คนเล่นด้วย นี่ครับวันนี้วิเคราะห์คนเล่นด้วยครับ เล่นบนเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะโลโบอ่ะ Đánh giá thì Lao có những tuyển thủ khá là
ไม่ใช่ว่าจะขี้นะ แต่ว่ามันสู้ขี้ยาไม่ได้ขี้ยามันเข้ม พี่เชียร์ GAM หรือ LL GAM sẽ chiến thắng trước Lao ถ้าไม่ bias พี่เชียร์แกมหรือ GLL ถ้าไม่ bias เลยเหรอ ตอนนี้พี่มองว่าบราซิลค่อนข้างจะได้เปรียบเรื่องผู้เล่น คือทารอนที่แข็งๆนะครับ ยังเกือบเสียท่าให้กับบราซิล ทีมไฟท์เขาขึมนะ แต่ละคนเนี่ยรู้หน้าที่ของตัวเองในการเล่นมากๆครับ ส่วนเวียดนามเนี่ยถ้าจะเอาชนะจริงๆแม่งมาจากบน ปากบอกเอาจริงทุกวันพรุ่งนี้ลำบากเพิ่มเขาอีกขอมอบบัฟให้นะครับไอบอสบัฟฟาโล โอ้โหบัฟฟาโลนึกว่าบัฟแบบว่าอีกอย่างหนึ่งวันนี้ทำเข้มวันนี้มาขึมเรียกความเชื่อมั่นนะครับพี่คิดว่าวันนี้ต้องดูดราฟหรือว่าดูเขาเล่นผมดูทั้ง2อย่างวันนี้อะไรคือ bias เข้าข้างไปครับ如果我想清楚，应该没有那么难处理。CFO, good luck in our next match, but make no mistake, we are going. อคติแบบว่าแบบไม่แบบเอียงอ่ะแต่ถ้าดูจากการเดินเกมอะผมชอบของแกมมากกว่าเจอบอสว่าตัวไหนพิกเรทเยอะสุดครับ พิกเรทเยอะสุดน่าจะเป็นซาย่ากับไคซ่าเลยแหละครับ AD มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวเพลงอันนี้ไม่เป็นไรครับเพลงไอ้นี่ไม่เป็นไรแต่ว่าเพลงหน้ารอไม่ได้เพลงหน้ารอไม่ได้เพลงอันนี้ผมโดนทุกวันYou're not going to learn any of that. You're going to learn about League of Legends instead. No 23andMe. No 23andMe, baby. Just Worlds 23andMe. And Mark C. Hey, let's go. เขาสวยขึ้นนะครับเลเวล2ครับ Not sure what to expect. วันนี้มีโบผู้นี้คงไม่ใช่กระดิ่งผูกคอหรอกโอ้โหไอ้ขี้ยานี่โหดเล่นบนรีวายนี่ผมว่าขึ้นอยู่กับเกมเลยแบกบ้างไม่แบกบ้างนะครับแล้วแต่เกมที่เขาแบบว่าได้อะถ้าเขาแบบว่าเล่นได้ก็แบก I think that was a very poor showing from GAM from what we can expect from them. I think maybe day one nerve, something like that, and they looked better. Still not fully confident in them to win the series based off yesterday's showing, but it was at least a step up. Slater looked a lot better. He was someone who had a really rough day one when people were expecting him to have a good show. ส่วนตัวผมว่าแกมเลนล่างยังไม่คืนฟอร์มขนาดนั้นหรอกบวกยังไงก็น่าจะไม่ไหวดูจากไทามมิ่งเรื่องการกลับบ้านเรื่องการยืนโพซิชันอะไรต่างๆนะครับADต่างซับต่างนิดนึงคือถ้าซับของทางลาวเนี่ยได้ราคันเนี่ยผมว่าโอกาสที่จะทำเกมค่อนข้างจะสูงมาหน้าดับแล้วคนดูเอาจริงนะครับวันนี้นะวันนี้ผมไม่ตลกนะไม่ดูแค่ดับวันนี้นะครับวันนี้เราเอาจริงนะครับ I think Ezreal's priority, what will happen is when Ruler gets on the stage and plays Ezreal, suddenly people will be like, wow, this champ's busted. But we'll see. That's for another time. A tale as old as time, my friend. Everyone convinced they can play a champ because they see someone just ถ้าบอสเอาจริงคือไทยถูกหมดก็กลายเป็นสปอยผลคนดูอีกเลยแกล้งไทยผิดพวกนี้อ่านเกมไม่ออก Fans for now, nothing too crazy. Poppy, Renekton, ดูเกมเป็นนะคนนี้ lane focus, which does make a ที่โดมา decent difference. แบนแจ็คถูกต้องนะขี้ยามันมั่นใจนะครับอีกฝั่งแบรลินิกตันว่ะแกมแบรลินิกตันก็ถูกต้องเหมือนกันโลโบเล่นโคตรดีเมาใครตัดรีวายนี่มันตัดตัวเองด้วยนะ Yeah, I think Robo has some of that burger flip energy that you can sometimes see out of Adam as well. You know, the top laners who sometimes just go absolutely off and carry by themselves. Sometimes they อยากที่จะเล่นทาริยากับโอริ And I think the Renekton ban is interesting for Renekton. I think it's First pick สำคัญอยู่นะครับราคาได้ซาย่าได้ I know some people are not thrilled when they see it because there's just that lingering เลือกที่จะซาย่าว่ะเพราะว่าดักไคซ่ารอบที่แล้วเลือกซาย่ามาดักไคซ่าแล้วก็ดูได้ผลนะครับเลดเกม
Question is, what is the option on the opposite side? Wouldn't be surprised to see Rakan at this point. You could wait on your AD, but since you're probably picking Kaisa anyway. ผมว่าหลักสำคัญน่ะดูป่าเว้ย Rakan plus jungler ดูป่า would be my guess, since there's no rush to pick your support or your AD at this point. Yeah, the Rakan takeaway feels like a must. We have seen a couple games. ป่าถ้ารีไวได้เล่นตัวแบบว่าล้วง AD แม่งโคตรโหดเลย Punished. Okay, unkillable Xayah and Rakan with absolutely free escapes. You know, why would you let two strong characters be even stronger? เอ้ยลืมเปิดโพลให้คนดูเลย This doesn't make any sense. Maybe didn't want to win that game. That's fair. You never know. คือชาวโลกเขาบอกว่าแกมจะชนะนะครับวันนี้นะ ส่วนใหญ่ We rarely talk about the ไม่รู้ว่าคนส่วนใหญ่คือเวียดนามหรือเปล่าที่ไปโหวตอะ That's an assumption. Don't you just wake up sometimes and go, I want to lose? Based on solo queue, I would guess that a lot of League of Legends players do wake up and say that to themselves. But maybe that's overly pessimistic for now. The Doomer cast checking in. โหรีซินว่ะ Yeah, absolutely. ตัดรีไวว่ะ Nothing matters. Yeah, you can pick that or you ตัดรีไวแล้วก็เพิ่มต้นเกมมา ให้แข่งขึ้น Lock in a champion and get kicked out and have to wait for 6 minutes. Get out of Korea, go home, lay down. Anyway. แปลกๆนิดนึงนะลีซินไม่ค่อยชนะนะทัวร์เนี้ย Again, Nautilus Lee Sin pretty standard. Lee Sin a champion who, as always in the history of Lee Sin, can คร็อก be pretty เจอกับจุนเจือคร็อกเจอกับจุนเจือแม่งเวทยับเลยแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่โพสูสีนะครับวันนี้นะครับ Big vibe champion. I think if you're confident playing well, you can style on people. And Levi has played the Lee Sin as well a couple times, so maybe also a bit of a takeaway there. The jungle meta feels a little in flux. I think people know Malphite is strong, and you have วอนเพจที่ discredit รออยู่เถอะ ถูกต้องครับ ก่อนหน้านี้ หยุ ก็ ดเถ ไม่ อะครับ มีใจจ้างโค้ชต่อแล้ว โอ้โห follow up to your statement. Okay, so I was just gonna say it feels like the power rankings might flip around in the future. I think Lee Sin can be strong. Jarvan is แกมเป็นลีกของเวียดนามเฉพาะเลยเหรอครับทำไมเขามีลีกแยก อ๋อคนเล่นเขาเยอะแล้วก็มีลีกที่แข็งพอสมควรครับใครคือจุนเจือทีมป่าของทีมทารอนครับจุนเจือ Jungle is often the fakest champion. ต้องแนะนำคู่นี้อีกรอบไหม We see a lot of left hooks, a lot of things coming out of nowhere that disappear entirely once we head to Swiss or groups, obviously in the past. So I wouldn't be surprised to see drastic changes as we do kind of step up to that higher level of competition. But for now, Lee Sin has looked solid. J4, the other big one, not surprised to see it banned away. The Spear of Shojin build, dumb. Feels really good. I played it yesterday in our game. Just endlessly EQing. Should he have EQ'd out at some point into the turbo? We don't talk about that play. เคซันเต้มานะครับ He didn't want to. He just kept ตัวโหดเขานะ forward endlessly. Brain off. So you play J4. กดเคซันเต้เพราะว่าตัวเคาน์เตอร์อย่างแจ็คก็ไม่มีแล้วนะฮะไม่รู้ว่าโลโบจะเอาตัวอะไรมาเคาน์เตอร์ Get out there and do it. Live your best life. But Nico gonna get banned away as well. Mid lane focus here. Olaf, I guess, to shut down a potential. ถ้าดูจากตอนนี้เนี่ย into the Cassante. 3-3 ตอนนี้ดับค่อนข้างจะสูสีเลยนะครับไม่มีฝั่งไหนแบบว่าแย่ไปกว่ากันนะครับคนไทยเยอะฝั่งขวาคนไทยเยอะครับมีขี้ยามีกะทิสไลเดอร์แล้วก็เปรตคนไทย4คนไทยเยอะอยู่ฝั่งขวา disrupt the status quo. Olaf is one of them. Vi also going to hit the bench. So really just trying to limit reliable engage options for Levi. Don't worry, there's more in the tank. นอกเทิร์นว่ะ Oh man. All right, Nocturne going in. นอกเทิร์นราคันนะครับโฟกัส ADC น่าจะโหดอยู่นะฮะ Reliable CC to set the Kaisa, but when you have a Rakan as well, it's going to be tough for Rout to play the game. ตึงอยู่นะครับเนี่ย The standout player. ดับตึงคู่นะครับ Bar none. Very clear to anyone watching the game. This is the guy that you want to shut down, and now GAM certainly have the tools. อาลีลีซินอีกแล้วเหรอผมแตกเพราะอาลีลีซินมาแบบเยอะมากเลยอะ 3+. Everyone is crying if they didn't select that for their pick'ems. And the Levi Nocturne is one of the greatest games of League of Legends ever played. If you go back to, I think it was like season 6 when he busted out the like super fast clear. Oh no! So that was we were in Wuhan, and it was 20. I want to say 2017. 2017. It was Levi. Correct? Yeah. He was level 6. Everyone else on the map was level 4 or 5. Bot lane wandered in with Galio to help him clear. Big mistake. Wild times. That was a very fun era for GAM. That was the initial rise of GAM. Yeah, a lot of those crazy strategies. And the VCS as a whole was this region that was unbelievably bloodthirsty, that was creative, and had the mechanical skill to pull those off. Yep. I think if they ever make a League of Legends like Hall of Fame history like greatest moments, โหแม่งโหดคู่เลยว่ะคุณดู that game needs to be in there.
ดาวยากจัดอะ I'm constantly impressed by the innovation that มันเดายากมากเลยว่ะ I don't think we're getting quite as much of it. Tristana would have been interesting. Tristana อุ๊ย Kai'Sa แต่ถ้า obviously วิกเตอร์มาเดาไม่ยากละ AD composition was hit pretty heavily coming into Worlds. เกม1ลาวครับ Just between nerfs on both champions as well as Ivern getting taken down. เกม1ลาวคุณดู But now instead we have the Victor, who I'm going to be honest, doesn't fit into this composition at all. บราซิล Says, please come to me. Everyone else on GAM says, let's get in there. So a bit awkward and loud. I think a much more stable, much more balanced composition in terms of what they want to be doing. I think it might be the first victor of Worlds as well, if I'm not mistaken. I might have missed one, but I think this is the first time we've seen him locked in. And he is a little bit lower down the priority list of control mages that most people see. Orianna taken off the table. เกม1บราซิล You go Azir next. Sure. You can play Azir into Ari, maybe Victor. ผมยังเชื่อมั่นในลีซินอาริอยู่ Mid to late game team fighting for the Victor is going to consist วิกเตอร์ of มันไปเลท the target that we're trying to kill มากเกินไปนะ goes forward enough because you do not have the easiest tools to follow up on รุ่นใหญ่จีนเกาหลีแข่งกันวันไหน Kai'Sa. แล้วผมก็คิดว่าเลนล่างสเลเดอร์ Victor is น่าจะโดน really fantastic. วันนี้นะครับ When you're ahead, he often feels sort of like this almost bruisery mage, given how many little movement speed steroids. เล่นบนเซฟได้อยู่แล้วโลโบมันไม่ใช่ธรรมดา Very powerful. It's just so rare. หวังแค่ให้คร็อกอะมันสบายอะ There are 3 melee champions. ป่านี่เล่นดีอยู่นะถ้ามันได้เล่นสบายอะ Where the Victor can pop off. But we're just gonna have to see what it does. ลาวน่าจะชนะครับ You've got great setup. It's not a Lazaya. You know what you're getting. It's Ari in the mid game with charms alongside a Lee Sin. Early to mid game is going to be ลาวน่าจะชนะ explosive. Is it going to be enough? ตัวสูสีมากบอกได้เลยว่าตัวสูสีมากขึ้นอยู่กับฝีมือ ซึ่งฝีมือผมว่า This is แกมดีกว่าแค่ series. 2 เลน Looking to move ahead to a best of 5 ถูกไหม tomorrow. ผมว่าเลนดีกว่าแค่ 2 เลน Best of 3, can't afford to lose a game, but want to come out แต่ถ้า swinging. เอาโดยรวมเนี่ยที่ลาวมันชนะมามันก็ 2-0 นะมันก็บ่งบอกอะไรได้เยอะอยู่ครับ บวกกับเจอทารอนก็สูสีนะถ้ามันไม่ดับพลาดถูกไหม Laos versus GAM. ลาวน่าจะมาเกมแรก You can hear a lot of support, I think, for Loud. If I can understand that crowd chant. เกมแรกลาวมาแน่นอน Is that loud? Yeah, no, that's loud. Yep, definitely. ใครเฟิร์ส They show up at MSI. The Brazilian crowd was going คิดว่าน่าจะเป็นตัวของลีซินเฟิร์สครับ compared to when other regions were playing. Yeah, and I will always respect that level of fandom. We're gonna see for a brief moment. เชื่อมั่นนะครับ On just name some voice lines. ผมไม่ได้ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นนะแต่ว่าขอให้ทุกคนศรัทธา Alright, no one's gonna kill each other. ศรัทธาในผู้ชายคนนี้อีกรอบหนึ่ง Earn exclusive Worlds 2023 like icons and emotes. You can log in and watch the games on lolesports.com. วันนี้ผมดูทั้งคนแล้วก็ดับด้วยดับสูสีครับดับสูสีขึ้นอยู่กับคนเล่นครับ Get rewarded for คนเล่นเลนล่างโอกาสที่จะพังมันเยอะ And now, แกมอะ look back in on the game. Still, no one has killed each other, which is a bit disappointing. Shocking. Cowardly gameplay. แล้วก็มีคอมโบง่ายๆอาริลีซินนอติลุสอารินะครับ Is teams fighting for very little reason. I also agree, so I do not need to comment on anything. I just leave Okay, you to Lembu. go. I'll go take a lap. Lao! You handle this. Let's go! Team fight. ผมชื่อพี่ครับ ถ้าแตกจะรอดู Instead, ของ I guess we LV can talk about 0.3 strategy. ได้ครับ Champions. เสียง scale, เสียงเบาแล้วครับโอเคเพิ่มให้แล้ว matchups. Yawn. Big yawn. So, speaking of the มันเอา strategy, วิกเตอร์มาทำไม curious to see เอา if LV มา Levi ก็ช does นะแล้ว anything. ฝากไปถาม Historically, มัน when หน่อย you look at Nocturne, obviously a champion that เขาอยากเล่นบ้างครับ power วิกเตอร์ farm to 6. But เพิ่มเสียงเกมแล้วครับ there is decent setup, which there is on the bottom side, and he has started on the top side, so he can clear top to bot. There is room for him to get in for early ganks. Champion does a lot of damage. That said, kind of just expecting ในล่างยังกดเหมือนเดิมนะ early game from the side of GAM, สำหรับ whereas Croc is really the one who needs to try and get something done with this early game lead. หูรูดนะครับ Especially going to see a lot of focus out loud around the mid lane. สำหรับ because it does รูด feel นะ like ฮะ one of โห the ดอยู่ more punishable ones คนนี้ on the enemy side. ไม่ค่อยเฟลเลยนะ Of course, you can make plays รูด in ของ any ทาง lane บรา for ซิล Croc, and this is exactly what you want when you draft a Lee Sin is you want to have an abundance of options. So if something goes crazy in the bot lane and someone loses flash, you can then punish that. It's very easy to follow up on. And it's a very good composition in that sense. กดดีนะ And you กด can ดีอยู่ still have some assurances in your scaling with desire. เอาหน่อยเว้ยบราซิล Like Loud's composition for GAM. We already kind of talked about some of the maybe different ideas that the comp can go for, but the very Lafayette early man, start, Lafayette there man areอยู่ a lot เอา of short range champions on Loud, so you can เฮ้ยอย่าพลาดดิพลาดไปสอง EQ on top of people are and just drop tons of damage. Yeah, absolutely. And I think as we get into the later game fights, แต่ต้องระวังขี้ยาให้ดีขี้ยาแม่งแครี่หลายเกมละ against a lot of these melee champions, Aatrox is ahead. He can wreak havoc as a champion who I think is very อ้าว strong. รูดมารูดมากวนนะครับ รูดมากวนมากวนบลูนะ Come in and contest Levi on the objective. Lee Sin coming in as well. เอาหลบเฟี้ยวเงาะนะรีวายนะ แล้วยังไงครับจะไม่แฟดหรอ คุณจะไม่แฟดอย่างนั้นหรือเอาตายเอาทำไมไม่เอาเฮ้ย
plays off. I think if he flashes over the wall, มันตายแล้ว flash follow and confirm the ไอ้รีไวายอะ so very เฮ้ย patience coming in from Levy. Yeah, it would have been a big panic flash if you just go over the wall. ถูกไหมน้องตะกี้อะแฟดทุบ A little bit of แฟด greedy แปะ time to kite back the other way, and he was able to do that without burning other sums from his ball. ชี่ I was worried that's gonna be one of ฉุด those ว่ะ spillover plays where you're like, save me, and everyone commits everything, saving Private Ryan. Then เปรตมันก็มาไม่ทันน้อง losing his flash and stuff like that. But they're able to get out. ตะกี้อะ Sort of who saves the saver sort of เดี๋ยวล้างกดดีครับ Out will back away. Goes down to route. Says as well. Ignite down. So they are giving up some of those summoners to come move in and contest. It does still slow Levi's clear down, but because Lee Sin is in the ตัวที่เปิดอันติวิ่งชัวร์ไม่ใช่ครับคนละคนนะ And, คนนั้นกลับบ้านแล้วครับ out of ไม่ต้องห่วง Loud level 1 or level 3, excuse me. This is exactly ใจเย็น what พี่ we're gonna see when we talk about วันนี้เอาจริงครับ playmaking that they have, burn flashes, get in there. Levi has not been too slowed down with this clear. Did have to leave up that bot side of the jungle, but it was not actually stolen away. So Vin eventually. วันนี้เอาจริงนะวันนี้เอาจริง Just went to the top side for ต้อง now. กูศรัทธา Of course, you do want to hold down a Nocturne if possible. ใจเย็นพี่ได้ครับ Yeah. And I think the other big thing, anytime you have these level 6 champions with globals or semi-globals, one of the big things that casters เล่นบนโดนกดอีกแล้ว our teams talk about is กดเยอะด้วยนะ first couple ults, it's the same 20 story. Twisted โอ้โห Fate, จะ20 เสียแล้วอะ same story with Pantheon, although less แต่ว่าเล่นล่างเหมือน some of the meta, เหมือน but กันไหม those first ults are really impactful ไม่ค่อย because เหมือน the เท่าไหร่ cooldown is so damn long. If you don't get something out of it, อย่าใส่อารมณ์เยอะ เยอะบอสเดี๋ยวพรุ่งนี้จะอดสตรีมเอาข้างบ้าน ได้ครั กับ นไปแยกอยู่นะ โอ้โห amounting to nothing, just makes the champion feel completely worthless. So again, tracking the Nocturne, tracking that level 6, but Loud get lane prio again. This time, knowing that they are safe to do so, walk in, they take the camp. ขอบคุณซุปเปอร์แชทด้วยนะครับจากคุณ พัชนะครับ Replace. We'll have to invade if he wants to get some of that back. The positive 35 side of บาท this นะครับ for ขอบคุณ Gam นะครับ is that Kiaya has known where Croc is this entire เมื่อกี้ time. โฟกัสกับเกมอยู่ Been able to use that to get a เอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ Now it. เปรตเข้ามา Turning his health for routes. อยากเสียเลือดฟรีเหรอ Could be positive, but again, there's just not much of an angle here to get anything done on the bottom side as of yet. ทีมไหนครับ วันนี้เกมแรก Later over and over, ลาวครับ one of the big areas that Loud got some advantages เล่นคนโดน in ก their ดหนัก first อยู่นะ matchup. น่าเป็นห่วงอยู่นะครับ Very off series. Hopefully สไลเดอร์แม่งก็ไม่โดนหนักขนาดนั้นอะ People might not remember from day one. GAM got a Baron. GAM should have won that game, and then they got really โอ้หลบสวย pushing in on the bot side of the map where it got turned around. So hopefully they have learned their lesson and will come with a little bit more reserve play. เทิร์นแอบอินเวดเล็กน้อยนะฮะ And I will say for the VCS as a whole, it was a wild playoff run. I think Goldberg has already mentioned Team Secret, but there were so many games in their playoffs that were decided by big Baron flips, ultimately. อุ้ยตายไปเนี่ย And that's something that's going to count against them is now Robo. โอ้ยเกือบ Flash out ตาย to safety. Excellent play เอา from สวยปะ thus far. ช้าไม่โดนอะ Trying to get out, trying to sidestep, but they're โอ้ชามโดน for the charm. มาดิ Easiest first blood setup ever. Victor ลูกเตะลีซินน่ะ walking ลูกเตะลีซินน่ะ slowly but surely. Yeah, Tino's just dashing at his Ready? face, forcing him to make a play, and eventually the flash comes out trying to predict. แต่ลูกเตะลีซินไปดิ Tino's never threw until it was too late. And using that mobility to hop on top of him, the wave was not in a good spot. The fact that you could dash 3 times and still not be under the enemy turret means that Gaddy might have been a little too far pushed forward. ลาวมา And that's frustrating. Obviously, you just want to get as much of that early CS as possible, as well as, I mean, honestly, hopefully an assist or two just to snowball. เดาถูกด้วย Victor ลีซิน So falling behind early, again, it's a control mage. You know it's fine. It's okay if it falls behind a little bit, but going to make it that much harder for GAM to really do anything meaningful in bigger fights, and certainly going to affect a potential 3v3 topside. Herald รีเฟิร์ส seconds วันเนี้ย counting down until that will be ถูก up. ยันฮีโร่ Right now, เป็น it's ไง pressure that Loud ผม have บอก on แล้วว่าผม Loud อะ should be easy มองเห็น pickings, unless GAM want to try and force the 3v3. อุณหภูมินักแข่งด้วยซ้ำอะ Yeah, we'll ตอน see เนี้ย how they want to do it here. Crashing a wave right now loud means that they can get a little bit of chip damage down this turret, get your first couple plays, then maybe get a reset off and move to the Herald. ในล่างกดอยู่ Where they want to go around the map. I gotta say, อย่าป้อมไปน้อง Kiaya did get that ขอสอง flash เพ to จ the top side, so it's not all true for GAM right now. กดโอทำไมแอคอยู่ครับ One part of the map that is at least winning around ตรงๆเลยแอคอยู่ It's been bouncing around for Kiaya. But now Croc wants to get ยังไงครับ back to จังหวะนี้ but they drop down, so they know ลี where ซิน Levi is and what he's doing exactly. เอ้าแล้วยังไง Sees the Lee Sin in his อุ้ยแย่งได้เอ้าเราไม่มีแฟดแล้วยังไงรีไว Now it's Q2, Q3, big damage, and again, clean and simple. สุดยอดน้อง Just walking into these kills. They're not burning flashes. They're not getting Lee over Sin aggressive. They're not ส wasting. กินมวยไทยด้วย They're just making it happen in the enemy มา jungle. ดิ And I gotta give credit to Robo there. He อยากสมัครสมาชิกทำยังไงครับ มันจะมีให้กดอยู่นะครับด้านบนนะฮะ ขอบคุณ69 บาทนะคุณพัชนะครับ When and where Levi was, that war was not swept out. You can still see it there in that part of the map. มาดิ Very easy to go ahead and now combo that with that Rift Herald. Though Kiaya is trying to do his best to stop it. Now, checking in on the experience, Levi, the one that you need to watch. He has been delayed from approaching level 6 at this stage.
Once he gets that, maybe they have the tools to contest, but there are no camps here for him to take. ขอลิฟต์ This is a spectator Rift Herald. ขอลิฟต์น้อง In the area, สวย clearing out the ไอโล vision. โบ GAM came to watch for a minute. สวยครับ So Loud could show them how it's done, but Yeah, we sadly see there's you, no bro. reason. Nah, one of those plays. It's a difficult situation. If you go bot side, you're 100% conceding it. You think maybe if they ไม่ได้ดูแข่งนะมีคนไทยอยู่ไหม but there's no play มีอยู่ครับ ahead. เนี่ย And for ฝั่ง now, ขวาเยอะนะครับ much cleaner in the ขี้ early ยา game. กะทิ They're leveraging สไลเดอร์ the fact เปร they ต have lanes. They managed to make plays despite อ้าวแล้ว losing โดน top ว่ะ side. But now ยังไง the แฟดออกสวย เอ้ารีไวท์ทำอะไร And ultimately, first สกิล knock on 3 แล้วแฟด all ชนกำแพงทำไม damn good deal for Loud. And it มาดิ looked like actually burned his flash สวย as ลาว well. It looked like he was trying to prediction flash over the wall to get the fear on Nautilus, or was maybe trying to flash to the other side of the Nautilus for the fear to push him further up the lane. Either way, though, the fear was not ลาวมา going off. Nautilus gets the wall, gets the flash out. So Zeosh not First อันติของนอกเทิร์นโคตรสำคัญแล้วใช้แบบนี้นะครับ Like you said, you hear casters talk about it. I'm gonna do exactly that. You want โคตรสำคัญแล้วใช้แบบนี้แล้วยังไงก็เสียมังกรคือถ้ามาคอนเทนต์มังกรยังไงก็ตาย สู้มังกรยังไงก็ตายครับ And now he's gonna have to wait for it to come back up before he can do anything. And often in the past when Nocturne was popular, you would see them rush Lucidity Boots just so they could have it up before their first ult for that nice chunk of ability haste. เชียร์ใครกันแน่ เอ้า No such luxury. เชียร์ทีมเราไงครับ A year, 2 years maybe. He'll have children. They'll be working their way into preschool by the time we see another ult. Maybe even kindergarten. It's going to be quite some time before we see that ultimate up and available. As Board Drinker coming out for Lee Sin. บอสเบาๆนี่เพิ่งเพย์อินรอบชิงไม่ต่อยจอเลยเหรอโอ้โห 3K gold difference at this stage of the game, but มันต้องกู้ศักดิ์ศรีไง GAM can't do anything. มันโดนหมิ่น No, not really. Like มันนอนไม่ค่อยหลับเว้ยเวลามันโดนหมิ่น Kia's เนี่ย lane and get some advantage there, and it is วันนี้ต้องสวมวิญญาณเลยอะ to have your Cassante winning, you know, but he's not going to be as powerful as Route, who's just free farming the bot lane, grabbing turret plates just for existing and having shoved basically and winning lane phase against Slater for the second series in a สวย row. นะไซเดอร์นะครับปึ๊บโดนดึง Going in the hook. Now Tino ส่งจุ๊บ follow up. Dash out to safety. Fancy. Oh, Towns! Taking down Slater, it must be Rain and Blood on the bottom side. Caught next on the menu, but he manages to get down a nice gravity field. พอ Locking up 3. Good damage. อาลิเฮ้ยเอ็งแช่บอกอันเซนอยู่อาลิทำอะไร The max range death laser. He might have a little early on the spell shoot. It might not matter. However, he's trying to use him as a hook out to safety. เตะออกไป Blaze got the War Drinkers available as well. He wants to finish มี it, but ซิง again, เกิล the กลาดแม่ gravity นๆว่าแต่ field. ร็อกกี้ยังมีแข่งอยู่ไหม ขอบคุณครับแม่นๆล็อกกี้ยังแข่งอยู่ไหมไม่รู้เลยครับ He's taking his time. ไม่น่าแข่งแล้วครับ seconds, but สวยอยู่ time he needs. Very They're good. stunned every single time. Robo gonna get some plates back, but nice counterpunch from GAM. Making it work. We were down. อาลีมันแช่บอกออนเซนทำไมวะ If it was going to come through, and if there's a turret dive that you can teleport into and help Yeah, turn that's true. around, that's going to come up big. Getting those 2 kills, he is a very strong scaling champion who might be able to stuff these dives from Loud if they keep coming in. That was a nice turnaround there. Did cost a lot of resources though out of GAM, giving Robo some free time to เส้น catch โค้ง up in ที่ the สวย top ที่สุด side of ค the งเป็นรอยยิ้ม map. ของพี่ Still บอส a อะครับ ได้ครับ net even play at the end of the day. Yeah, but it's little moments like that that we need to see more of. At least punishing some of the more aggressive plays. มาดีครับ Respect to Loud for trying ลาว to snowball their advantage and clean play initially from Tinones, but GAM making sure to อุ๊ย punish, making ยิน sure ดีต้อน that รับ they นะครับ don't get too out of control. If you do not get those คุณ counter พัช kills นะครับ there, I think the entire game just starts to fall apart. We're only 12 minutes in. Plates are ยัง still ไงฮะ on the จังหวะ table, นี้ and รี I วาย feel มี like อัน any ติครับ mistakes you make as ด้อม GAM มองๆอยู่ในป่า Yeah, I think one of the biggest things when Invade Bulugui หรือเปล่า is for the like backbreaker play, the thing that fully เดิน breaks เข้า the มา game ครับ open where you can ลี no ซิน longer บอกว่า contest ของใคร anything ครับ except for ของ when ผม people อยากได้ก็เข้ามา make a big mistake. It would be the ถ้าสู้ 2-2-3-3 เนี่ยทางเราโอเคนะ backbreaker. Yeah. That was แข็งอยู่นะ to get that reference. Yeah, you're อุ้ย real โดน that ส was มัย one of ไม่ those ได้ plays where ว่ะ you don't get those cleanup kills and you just dive the bot lane, get a bunch of kills, and then break turret bot lane completely open. Suddenly, สวมวิญญาณของร่างทองหรือร่างทรง Victor does get 2 kills, keeps them somewhat relevant in this game, though still เฮ้ย on แต่ back. เลนล่างก็กดยับ And อ I ยู่เหมือ think น it's เดิม going นะ to ครับ be important to track to see how GAM set up, if they can set up around these objectives, because that's when Victor's going to feel powerful. If สวยครับ they're wandering into ปล่อยเล objectives นตรง late, กลางได้เงิน they're not going to be able to do a lot. Herald is going to charge here. Some nice money to เอ้า have. มี Ulti บวกอี coming ก out แล้ว of the play just a couple minutes เอ้า ago, Robo. Once นึกว่าภาพ again, เดิม able to make it out to safety. Pull back. Kiaya now going over. เอ้าเราไม่แฟด Follow up. โรโบ Him down. The desk called it out. We see it come to life on the top side. Kiaya finding the solo kill. Yeah, Robo thought he was out. ไม่แฟดเหรอเพื่อน To flash the Q3 to get Why enoughอ่ะ distance, that knockback keeping him in range for Kai to just go over the wall. Also had his flash. That's why you would need to flash the Q3 to get that extra distance. ขี้ยามันตบอีกแล้วว่าเลนบน Robo doing top lane things. Losing lane, winning game. We're chilling.ขี้ยาเลยแม่ง Absorbing pressure as we get เอา to เรื่อง Dragon. นะ Yeah.
Ooh, this is a play we got to take a look back at. Watch Tinones here. This is นี่ส่งจุ๊บ what's sick nasty. ปุ๊บอุ้ยสเต็ปอย่างครึมเลยอาริถ้าไม่แช่บ่อออนเซ็นช็อตเนี้ยผมว่าโคตรสวยเนี่ยมันไปแช่บ่อออนเซ็นน้องดูดิสงสัยชอบร้อน But then you'd be just running into the waiting arms of the Gasante. Chose not to do that. And ยังดีครับช็อตนี้ได้ Levi, they're not able to get it done. แต่เลยล่างยับเลยวะ Coming in, Powell locked up. They've got too much damage, but Rakan got a stopwatch. Is going to be enough. เลยล่างยับอยู่เลยล่างยับอยู่ Well played by Powell to survive. Forced to burn an important cooldown. วันนี้ทายใครทีมเราครับ Like that said, the tower. Are they gonna have เอาเคย่าลงไปล่างเพื่อต้องเซฟเทอร์เรตนะครับโลโบฟรีโลโบที่โดนโซโลคิวมาตะกี้เงินคืนละจะเล่นอย่างนี้ Look at the CSD at 14 suddenly. อ้าว Hey, อยู่ๆได้ pretty เฟอร์เทอร์เรต hard นะครับ guys. เส้นโค้งที่สวยที่สุดคงจะเป็น Look เส้น at โค้ง the เขา stats. บน Don't หัว look บอ at ส the ครับ context. Robo went mostly even. มาโคสู้ไม่ได้นะครับ Otherwise, เวียดนาม also had that great pick. เงินนำ200 Look, man. MasterCard lane economy snapshot. Bam. This is the moment where we took the picture. Tiny lane gap. Therefore, 220 gold. This is bam. The beauty of a snapshot. That's all we care about. Yep. It's like the post-game screen where AD carry is 9. ผมตามชื่อคุณตลอด ตามเชียร์คุณตลอดเลยครับนี่ใช่พี่ตุ้มทีสีหรือเปล่าครับผมชอบพี่มากครับ โอ้โหคนละคนครับน้อง No, just bit of a rough game for Robo, but the โล rest โบ of the เกิด lineup เลยนะครับ looking incredible. เคย่า Outside ไอ้ขี้ยา very much going in their favor. พยายามจะเซฟเกมแต่ว่าทำอย่างเงี้ยยิ่งทำให้เกมเละกว่าเดิมนะครับ They know it. เพราะว่าเขากด A ถอกไปใช่ป่ะแต่ว่า A ถอกได้ป้อมได้เฟิร์สเทอร์เรตอย่างเงี้ยรวยกว่านะครับรวยกว่าที่โดนโซโล่อีกนะ Croc invades, then they spill over down to the ผมไม่รู้จักคุณเท่าไหร่นะ แต่ดูวิเคราะห์เจาะลึกได้ค่อนข้างเซียน No, it is actually Robo who ดูเป็นนะ because คุณ there's นะ so much pressure down the bot side that GAM has สม to แล้วที่เป็น respond ด็อกเตอร์ to. Robo is actually able to just take top turret for free. Yeah. วันนี้ทายถูกกี่คู่น่าจะทุกคู่ครับ Tinone's going to be able to grab this tower. Top turret down, obviously from the side of Loud, but วันนี้ไม่ได้มาเล่น fish for the dive here onto Robo. Again, trying to punish one of the weaker sides of the map. Nocturnal coming in, Ignite. Robo ไม่เป็นไรเพื่อน Early Ignite just to โอ make เค sure สวย they're ceiling, but out he goes. ๆซื้ออันติสวย แล้วตรงกลางยังไง Out to save เอาให้ได้ตัวเนี้ย wave there, รูท really either to play around the tower, so they're going to try to push for more, but now Kazante, can he hold on? Slater อะไร in the area, ทำสักอย่าง over aggressive, a kickback. เฮ้ย Oh, he's going, trying to finish the job. Croc, no. Oh, his mind was telling him no, but his body was saying yes, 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 and all of Loud saying no, no, no. That play did not work out. Little Lee syndrome costing him here as Tinones. Finally dashing out to safety charm. He's got a bit more movement to come through. But อย่างนี้เรียกโยนหรือเปล่า top side will finally break the tower. Yo, your reference game is sick today. Been trapped in a hotel room for 3 days, sick. Let me out. He's been cooking for 3 days, finally has some bars to drop. That was the play again, saving GAM's time because they just invested so many resources into the top side that failed. Then แล้วทำไมมันไม่เตะกลับมาตั้งแต่แรกล่ะ three members on the top side. Kiai is trying to stop this wave from getting in. He's trying to protect Oh. this mid turret. Let's go ahead and kill him for it. And they almost get it. They almost land this, but after the damage, nicely timed flash out of Slater. I'll give him that. Sometimes you flash slightly too early and the Lee Sin Q follows you post flash, but he was able to get away from the damage มันไม่ after เตะ the Q2 connects. หรือเตะ The people from the top เค side, ซั because น that เต้ focus ก็ได้ on อยู่นะ are ตะกี้ able อะ to get down and show up and actually help out around the mid lane. And they get a ton of kills back. They're able to close that goal เวลาใจเย็น gap almost to รีเซ็ต just ได้ around เกมยังไม่จบ 600 here. TP coming in from Kadi. GAM looking รีเซ็ตได้ครับรีเซ็ตได้ for that positive play. Again, the gold, very small difference at this stage of the game. Robo stepping forward. Infernal Chain's going to be avoided. Yeah, strong. Just going to step in, pull the Lee Sin back. They're ลี gonna ซิน try to สวย one นะ shot jungler as quickly as possible. Croc had a ไปออกน้อง fantastic ขออนุ early ญาตเลิ game. กเรียกพี่นะไอ้บอ But ส now he's just โอ้ยใจเย็น getting ครับ knocked down. Pallet flash out to safety. He's safe for now. Robo getting pulled back. Tinone's waiting over the wall. They can't quite find the angle. Nocturne going in. Feathers are going to fly. Levi needs to be flawless with spell shield timing, but he does not even get the opportunity. Levi อุ้ยเอทอกทุบไปสอง coming through. Robo getting pulled over the wall by Kiaya in the fights. GAM is monstering Loud. They have finally grabbed a gold lead back at that Rift Herald fight. GAM take the lead in the game. They have pressure on the tail end of that. Starting their scaling online. Caddy up to เสียลิฟ 4-1-1. But the start of this play, the fact that he's zoning the bot side from being able to collapse. So it's a 4v3 and Kiai says, great, I'm charging in there. He gets the double flip back. โอ้โห on Q. ช็อตนี้แม่งเล่นสวยว่ะ Rock to be the first target ขี้ยาอีกแล้วอะ the bot lane of Loud has ไอ้ขี้ยานี่มันแบกเกินนะเว้ย Caddy just continues หลังๆอะ on the back side of the fight. Robo has some heroics here. He starts แต่ช็อตนี้ถ้าไม่ได้ A-Talk that you see an Aatrox do หยาบเลยนะครับ shoots A-Talk right back up เก็บไป there. สอง But just too little too late. Kiai is still able to find the shutdown afterwards. And again, like you said, Levi on the other side of the fight, finishing off that back line. Yeah, and if you looked at the damage during that fight, about 3.6k Kadi over the course of the fight, Kiai at 2.6. Just
crazy. Goal difference over time, obviously telling us the story of this game. โหแกมกลับมานำนะครับ Right, I'm gonna be honest. เลดเกมตัวแกมโหดด้วย To just apologize to Croc. I said I was skeptical about his Lee Sin, and it was so good. ได้ไป10เพจไม่มีผลเลยอะไปโยนตรงกลางอะลึกไปครับลีซิน And I think that into that fight we just saw was the backbreaker play. ลึกไปลีซินช็อตนั้นช็อตเดียวเลยไม่งั้นเกมไม่ได้ไหลขนาดนี้นะ ท็อปฟอร์มเหมือนเดิมแต่ยังครับยังได้อยู่ ขอบคุณนะครับ40 บาทนะครับคียันเต้ตัวมันโหดตัวมันโหดครับตัวมันโหดมันพอมันเกิดไอเทมเยอะกว่าคนอื่นอ่ะมันเอาไปตัวหนึ่งชิวๆเลย And then they tried to just get a little too fancy in the mid lane, gave away a bunch of kills, and then GAM came right back into it. And that's the thing about these VCS teams. เลดเกมแม่งมีวิกเตอร์เลยนะทางแกมอ่ะตัวแครี่หนักเลยอ่ะอันนี้เลดเกมไม่โหดหรอมันเป็นตัวจับอะครับมันไม่ใช่ตัวแบบว่าโซโล่แครี่อ่ะเป็นตัวจับจับให้เพื่อนได้ตีให้เพื่อนได้เล่นให้คอมโบอะไรเงี้ย burden of mechanical execution on you to actually convert on those plays. And should you come up short, they will punish you. And that's how they got back in this game. They contested on the bot side, they kept it close. Mid lane, they finally flipped it around. Then here's the Rip Hero fight, third fight in a row that สูสีอยู่ครับ able to come out on ใจเย็นนะครับ And Loud's comp is เกมมันยังไม่ไปไหนนะครับสูสีอยู่ครับ not landing the kickbacks from Croc. If you're getting split in these fights and not assassinating someone out the gate, you're going to do less damage than GAM's composition, just fighting front to back, kind of, and with their backline flying in. Yeah, and it's going to be tricky, because ultimately, where are you using that Lee Sin kick? You know, who are you kicking? Where are you going to find that angle and that opportunity? It's difficult to find a meaningful impact. And Croc, once again, caught out here. รอดไหม Herald has been utilized. Ignite now รอดอยู่ barely able to heal up. สวยอยู่นะครับลีซิน Won't be able to find a target. Looks like he dropped out of vision just in time. Palace stepping forward, just maybe hoping to catch Croc out. Of course, Lee Sin กดยกเลิกเมมเบอร์ตรงไหนเหรอครับ coming into World, so was able to heal up pretty ใจเย็นนะครับ quickly. เกมยังไม่จบนะสูสีอยู่นะครับ Lane tower broken open, and this is where the game starts to get a lot easier for GAM. เกือบโดนชาม I think this is what Loud have to do to try to find a way back in. Yeah, I like Loud stepping forward here with the amount of resources that were kind of used to find the kill onto Croc. Multiple ultimates down, 4 of them, and not finding that kill gives Loud space to finally step back forward, get involved, start clearing out this vision. But the way that they're going to win this game is most likely through แทงบ้าอะไรดาเมจมี2ครั้งavenues that are not ตัวโหด warded ครับ out ตัว by โห the ด enemy team to find those backline targets like you're saying. You're probably trying to kick the Kaisa or the Victor if you can ever find them without the rest of the team around them. Go for them. If it's straight team fighting, if you're just meeting it up at objectives, it's probably going to be GAM favorite. เกมสูสีอยู่นะใจเย็นนะครับ Certainly is. And I think this puts even more pressure onto the players featured today in our featured matchup presented by Mercedes-Benz, Route and Slater. You know, for Slater, I think his life is easy now because in the laning phase, Route absolutely was getting the better of him. If that had continued, you would expect the Zaya อาจจะต้องรออาริจริงๆว่ะช็อตเดียวอีกทีมไม่มีเคนนะฮะวิกเตอร์ตัวสำคัญคีย์หลักแต่ว่ามีสต็อปวอชแก้เกมได้ดีวิกเตอร์ซื้อสต็อปวอชไปถ้าไม่ซื้อนี่ผมว่ามีสิทธิ์ที่จะโดนสูงเลยแหละแต่พอซื้อมาแม่งแกมดูไฟได้เปรียบมากๆครับตอนนี้นะทำไมหน้าพี่ซีดจัง Robo is sort of the tankiest, but it's more through like drain tanking than resist or anything like that. But was behind in the game and so did not go for the lethality build, which I think I personally like a lot. If you're ahead or there's not that many tank champions, go in there, blow people up. เกมนำไปโยนนะครับ I think it would have made a lot of sense. ทีมบราซิล More DPS oriented here this time around. More front to back, kind of working with the Victor identity. มีเทเลพอร์ตด้านหลังครับราคาเปิดแน่นอนช็อตนี้นะครับไม่เห็นด้วย GAM looking to further press their advantage. A second TP now coming in. Nocturne to sow a little bit of chaos for โดดสวยนะรูทนะฮะแต่ว่าวิกเตอร์แฟดเข้ามายังไงครับ The entire team forced to disengage. It is Robo versus the world. Robo's doing all right. ยังไงครับช็อตนี้ปึ๊บเอ้าเคสันเต้บล็อกทันหรือเปล่าโอ้โหลีซินเข้าไปเฉยนะฮะโอ้แกมมาสวยว่ะตัดสินใจแฟดเบิร์ดให้ซาย่าออกไฟไปเลยไม่มีดาเมจในการเล่นเลยนะครับโอ้แกมมาเล่นสวยว่าช็อตนี้
multiple teleports, the อันตินอกเธอเรียกอันติซาย่าลงเสร็จปุ๊บวิกเตอร์แฟดอันติแต่จริงๆรีซิตไม่น่าเข้าไปต่อตะกี้เอท็อกก็เกือบสวยรีคิวไม่โดน Here, Kati is going to get kicked right as Tinons dashes in with his เนี่ย Everfrost. จังหวะนี้รีคิวไม่โดนไม่งั้นสวยจัดเลย They were not able to actually just land that combination of the Lee Sin Ari together to get that kill, to get the reset, to then charge through the rest of the fight and พอ potentially คิวโดนไอ้จังหวะเนี้ยไม่น่าเข้าเท่าไหร่ entire time. If you get that first kill on Kati, you can probably reset most through the fight and actually maybe win it, or at the very least do enough damage to stop the Baron going down. That does not happen. GAM is now completely in control of this game. And it's wild to see how quickly this game has turned around. And how well GAM are now playing with lead, because again, the ผมโด early น game คำว่าเอาจริงของพี่หลอกมา this 8 ครั้ง knock แล้ว could นะ look ครับ pretty useless. 8 ครั้งเลยเหรอ Very relevant in these fights. Especially when Loud have to burn so many cooldowns just to get away from the initial engage. ยังไงครับ It's kind of a field day for Levi ขอ once โทษด้วย he ครับ sees these immobile carries. ยังไม่จบครับคุณวิตามิน And just run in. Blue Trinket going to spot out the dragon happening. Not a lot to be done here, but again, Loud were able to grab a dragon early in the game, so it is not sole point. Kiaya stepping up pretty fearlessly. เคย่ามันอยากเล่นนะ Coming through here, but GAM trying to bully โอ้ their way back into แต่ mid ตอนนี้ lane. ทีมไฟสู้ยากมากเลยว่ะ Off on the flank is Pallet. แล้วแฟรงก์เฟิร์ตครับเปรตอยู่ด้านหลัง คนดู GAM ชนะเพราะอะไร Fish for the fight here. Tinon's walking out. เฮ้ยดึงยืนติดกันแล้วเฮ้ย Didn't see him. Clean play around the vision and instantly just goes down. เองไม่เห็นเหรอ Slater there is now the fight's going to continue. A bit of a slow siege. เอาละโอ้โหลีซินกับนอติลุสอันติขัดกัน Loud cannot find the angle in these fights. Route still standing, but everyone else is falling down. Robo trying to buy space for the AD carry. But Route's just not allowed to play the ลีซินเตะสวยนอติลุสอันติพอดีเด้งไม่เตะ Be damned, he does not matter. GAM breaking through, very likely to take at least an inhibitor. Will not be able to push for the win. It's just too early in the game. Yeah, 15 seconds on death timer's not going to be able to get through both Nexus turrets afterwards. We'll see if โอ้ they โหลีซินอุตส่าห์เตะสวยตะกี้นะฮะ for now after Route has healed up there. And Palo was in the flank wanting to go, but his ult was just seconds away from being up. แต่อาริยะ Took too long, so he ยืนติด abandons the รา position. คันเลยอะ Tinons was just totally focused on mid lane, not even looking where his champion was going. Can we see the vision here? He's just walking right at him. Yeah, he's just not looking. You said he just didn't see him. I thought there was a vision. ตายแบบนี้เหรอ No, I mean like literally hisอาริ camera was. เนี่ยดูดิจังหวะนี้ครับลีซินครับ This is what's frustrating if you're โคตรสวยเลยนะครับปุ๊บเตะไปโอ้จริงๆอาจจะได้วิกเตอร์นะครับไม่มีสตอร์บอทด้วยไม่มีแฟดด้วยนะครับ But the hands weren't good. The brain has ขัดขากันเองไปหมดนะฮะ entire game. จังหวะนี้ไม่ดีเลย But just these little mistakes everywhere, plaguing this game for Loud. This is not how you wanted to start the series. Yeah, you can almost feel there's like this slight moment of hesitation out of Pallet being like, am I getting trolled? Am I trolling? Or is he baiting me? Yeah, like is this a trick? Is there someone behind him? But no, as soon as that ultimate came up, Pallet was able to go flying in there. He's had a very good game, 0, 1, and 10. Had a rough lane phase, him and Slater. No doubt about it. There is something that they will need to keep an eye on going forward in this series. ยืน But ติด at the กับ very รา least, คันเลย once ตะกี้ they're out of lane phase, the two have โอ้โห looked monumentally better than the first time Loud and GAM squared off on day 1. โอ้โหแล้วได้ซอนย่าแล้วด้วยอ่ะวิกเตอร์นะครับโอกาสพลิกแทบไม่มีอ่ะ The GAM last กล้าเท time เลอ these ร์เดียว two ได้ teams ยัง played, they threw a big gold lead. It's feeling like the Peak game yard, victory lap. Slow shot and lead. steady, most certainly. Still need to play it well, but they have all the tools they need to end this game in วิ their กเตอ favor. ร์ได้ซอนย่าได้หน้ากากได้โมเรโลนะครับ That's the Yak main mak. thing about this is their tools were at the sharpest in the early game. They were doing it pretty well, and then a couple just mechanical misplays over and over again leads to the point now where you're 7,000 gold down. They're starting to stack dragons on you. They got their first Baron. Now you're เบาๆหน่อยครับผมจะนอน yeah. จากน้อง You're กระ like, ตั้ว this is the ป2ทับ finest 7ได้ครับ Japanese steel blade. The greatest katana ever made. You're like, so I hit him with the side of it, and you're like, no! The blunt no! side. The bludgeoning damage. I just hit him right on the เลด horizontal ยากครับ side เลด where ยาก it's thickest. วิ You're ก like, เตอร์ no, แม่ง that's ชนะ not how a How sword you ซา win ย่า Please stop. No. คือต้องหวังพึ่งเอท็อกที่แบบว่ามาโชว์ด้านหลังได้อะ Anathema's chains. ซึ่งเอาจริงก็ยากอะ I'm such a fan วิ of กเตอ this ร์มัน item. It's มัน just เลด so เกมโหดเกิน frustrating อะ when you identify the route is the น่าจะถูกกันอยู่แล้ว only ไม่เห็นได้ไง damage on the เอ side อ of จริง Loud, as well as their best player. Yeah, get this thing that makes it really annoying should your fear go off. And I love Also, double abyssal because your victor is fed is the greatest like high five teamwork moment I've ever seen. Is it excessive? Arguably. I was going to say yes. Yes. Do you need two of the same aura for champions who don't really มัน deal จะชนะ magic ไง damage? ว่าบอสคิว No. ไปอยู่กับลีต้น Is เกม that มาโค victor GAM เหนื going อกว่า to โดน burn เทรด through มันยัง everyone ห on นี an มา enemy ก team despite building a kind of weird tanky hybrid build? Yeah.
I feel like ต้นเกมอุตส่าห์โดนเพจไปเยอะนะครับ It took so GAM long. This item has been stupid for so. I just want to say, as a อุ้ย longtime อย่างนั้นเลยเหรอ enjoyer, it does not matter what I ไม่ค่อย think. ดีนะ Fight now breaking out. Route just forced to retreat here. GAM bullying in, but again, Loud holding the line pretty well. Have enough major cooldowns โอ been เคครับ burned that they can สายาไม่ตายก็ถือว่าได้เยอะอยู่ครับ พี่บอสว่าไอ้คานมันจะเลิกเดียวได้ยังครับ Yeah, lost the ghost. คาน lost the ultimate, ใครอะ and น้อง our number of cooldowns peeling back. It was nicely ใครคือ deployed, คาน but you get nothing for it. The enemy team, without Baron, is still grouping up and taking turrets in front of your face by threatening these kinds of engages. Of course, they did burn their own ultimates. You know, Pallet has to wait for his to come up and whatnot, but they're still buying space on the map. They're getting wars down. They're ทีม grabbing ไฟท์แกมดีมากท็อปเล่นดีแต่ท็อป now มันเล่นดี Baron จริง spawning in 20 เอ้า seconds. You can see them going for the เอ้า reset a little เกือบ slow, ได้ but they get back on the map in เสี time. ยดายนะเสียดายนะช็อตตะ In กี้ the meantime, Loud is having to chew through so much of this vision that was already placed down. Loud not even able to walk up confidently to clear mid out. ขนาดตั้งใจทายเลยนะ Testing this wave, so won't even have enough mid prio to come เฮ้ย and สวย test that vision. This should cost Kiaya his life. but เอา Loud เอา just ทำอะไรครับ aren't อย่างนี้ confident enough to pull the trigger here. So Kiaya is เอาตายฟรีไม่ได้โรโบ play. อุ๊ย Robo now forced away. Pallet going over the ได้ wall. ตี spinning วิกเตอร์ it มา around, ครับ re-engage. Robo chunked out with no TP available. Scam's pick for the litter, kind of. Take whatever objective they want. For now, it will be the Infernal. It does mean conceding some of their Baron vision, but they seem unaffected or unfazed by that problem. Yeah, they have a lot of tools to get in quickly. Should the enemy team try to start that Baron in a trade situation, สวยอยู่ครับ obviously Levi on ได้เยอะนิดนึง same thing for Slater on Kaisa, so you just have Pallet โอ้แต่เลดยังไงก็ยากว่ะ zoning a วิ little ก bit เตอร์ to แม่ง find แบบ so โอ้โห the enemy team, or the rest of the team burns down the Baron. Then บิน collapses. They ขี้ do ยา a ไง nice ขี้ little ยามันโหดจริงว่ะ use of their potentially global abilities if they need to use them. มันเล่นอย่างกับเกาหลีเลยอ่ะ Rock พี่บอส stepping ด่า up. ไอ้การ There ไอ้เบียว is ให้ some หน่อยจ้ะ vision in the พี่ pit. บอสด่าไอ้การไอ้เบียวให้หน่อยครับไอ้การไอ้เบียว Slater has cleanse. Kadi has his Anyas. It is very tough to start a fight and immediately. รีวายมาเล่นไปยิ้มไป You cannot just come up and sucker punch GAM. It is going to take some เงิน time. ตาม You're gonna have to win the 7,000 extended สามมัง engage. กรนะครับ And that's a situation where GAM are pretty heavily favored at this point. This kind of lead. Pallet once again on flanking duty. ก็คือตอนนี้ Good job trying แม่ง to ตีไม่เข้าด้วยดิ through เค the สเต้ vision แม่ง of ถึกมาก Loud. Getting it spot out. แฝงเฟิร์ดอีกละ Goes a little bit further forward. And this is the difficulty for Loud is that GAM is not just going to start the Baron and get super low and let you jump on top of them and murder them all. They're going to hover around that area, try and get you to face check them, look for opportunities for Pallet to ตำนาน catch you ว่า off ส่วนที่ on แล้ the วรวยนี่ side จริง while ไหม the ค rest รับ of the team ขอ has สถิติ pressed หน่อย forward into that อ๋อ vision to make สถิติ sure เหรอสถิติ they ตอน have นี้ not ติดลบอยู่ครับ started Baron because they do have a very, very fast Baron team here for GAM. If you do give them a lone จังหวะนี้ยังไงครับ through it. เอาบีไฟใหญ่หัวใจว้าวุ่น GAM pulled the trigger. They try to find the angle. Levi on top of ยังไง the line. Everybody running the โอ้โห attack. ขี้ยา Beautiful pullback coming in แม่ง from เล่นโคตร Kiaya. สวย Now left on is Lonesome Pal gonna เอาแล้ว get จังหวะนี้ยังไงครับ Find a bit more space for his backline, but โอ้ he's วิก already เตอร์ down. Slater ทำดาเมจกระจุยกระจายนะฮะ does not care, baby. Get the Kasante copy. เอารีไว Desperately holding on, trying to fire back. Kiaya. รีไวมั่วทรงนิดนึง Route blast come แต่ through. ก็น่าจะเสียบอลลอนอยู่ดี GAM นะ still have priority access to the Baron. Ultimately, ไม่มี taken ไม่มี down ป่า number one, heavily in favor of แต่ว่า GAM. ก็ไม่สามารถที่จะไปแย่งได้อยู่ดี Nice play out of Cam there, and Kati Damage. continues to come up big. Victor The มันคุม doubting in the draft, ครูแชม showing เปี้ยน that มีกี่ he ตัวหร knows อครับ exactly ทำไมมี what แต่ he's ตัว doing. เดิม แต่เบอร์นี้มีแต่ตัวเดิมๆจริง Champion blow people up. It was Nah. his damage that Robo was like, okay, I got my gourd drink. I'm ready to try and heal through this. Oh my god, my health bar. Started off by บอส of course. บอกให้วุ้นตั้งใจทำงานเฮ้ยวุ้นตั้งใจทำงานบ้างเหอะ A nice Q3 out of Kiaya, yet again flipping Robo back and then annihilated. Kati and Slater comboing together there, and then it's just easy chase down for the rest of the team. Yeah. โอ้โห And Louder just spending ขี้ยาเป็น some time 1 ต่อ running. And Zaya runs pretty 1 ต่อ good. 4 เลยอะ Setup here. You see the คือแป้งเล่น pullback. แบบ They are able to get one at least. ไอ้นี่เกินว่ะ Game a little bit เก่าเกม here, เกิน but อ่ะ GAM are so dominant now in these fights. Yeah, resetting on the map, got all their items completed. Grab mid lane inhibitor, group up on these side lanes, feels pretty เงิน cut ตาม and paste for the end of this 9,000 game now, 8,000 unless there is a massive stumble around Nexus turrets. Red Bull Baron power play coming through. Feels more like Red Bull 20 minutes power play. I don't know. That one wasn't great. I'm sorry. โพน่าจะแตกครับ Alright, เกม we'll นี้ workshop it in the break. We'll come back. Everyone, ซาย่า you heard ได้ that? จี You อ่ะ heard that? That It's was gonna be a working banger. มันไม่มีโอกาสหลุดแบบ 45 minutes from now. Figured out. รอบที่แล้วแล้วอะ All right. พี่บอสบอก They พี่บอสมัน cannot ตั้งใจ commit to the ทายหน่อย recon because they don't พี่บอสบอกพี่บอสให้ตั้งใจทายหน่อย risk it, which is เฮ้ยวันนี้ตั้งใจเลยนะ to be as a support. ต้นเกมเพจมาอย่างยับนะเงินนำแบบ 3,000 ไปคืนช็อตเดียวหมดเลยอะที่ทำมา We'll see probably one more desperation play.
more pullback. Sante again. โอเคซันเต้เอ้ย Get hit by the pullback. That's big. That could เอ้า be a solid start to the fight again. Burning through เอ้าโอเคซันเต้โยน Massive shutdown for Loud. They need to pull the trigger. They have to fight. They're not going to get a better opportunity. ยังไงฮะอาลิ Can't afford to fumble. Nice punch. เอ้า Maybe this is their โอ้โห opportunity แต่ to วิกเตอร์ make มัน the เอาอยู่ damage. ว่ะ Massive though. Burning through the entire team. Levi finally going to re-engage, and Slater, it's his time to shine. His สวัสดีครับ time รัก to พี่ take มาก over. A ๆขอบ single คุณครับ pick, not enough. GAM now breaking their way into the การ base, โซโล bullying มันจะเบียว towards the อะไร Nexus. I don't know คืออะไร why อะ they น้อง risk it here. Instead, happy to just have 2 inhibitors and walk การอะไร away. คือการวะ For a moment there, it looked so good for Loud. They were melting through the front โอ้โห line of วิกเต GAM, อ who ร์ were getting a little overzealous to pull back onto Kiaya, กะทิก็ but กะทิ they ก็ were ดูอยู่นะ able to land damage onto the คุม actual ไฟต์อย่างตึง areas อะ of composition. วิกเตอร์อะ Too far forward, they blow them up. นี่ขนาดไม่มีเคซันเต้นะครับ Nice ได้ในป้อมแบบมึนๆน่ะ by Robo. ตายในป้อมอะครับ Not โดน able to ดึง get กลับ out มาแล้วก็รูทต่อ of the box, Boop. the furthest distance possible. That gets Kiaya back in there. They blow him up and they go, okay, this is แต่ the วิกเตอร์ time. เขา This is actually แรง the right แล้ว play. ก็ There's not many times you're gonna ไค kill สะ Sante สามารถกระจายดาเมจได้ตลอดนะครับ for กล้าเล่น right here. กล้าเล่นมากขึ้นนะ Zeus misclicks onto Pallet instead of Slater. I'm pretty sure there he อาจ was จะเป็น trying เพราะว่า to มี target GA the ด้วยครับ Kaisa, ends up dropping his เลย ultimate แบบว่า onto กล้าเล่น Pallet, แบบนี้ and ฮะ that ยิง enables Slater to just charge forward totally unperturbed. ที่ And มี also, แต่ like ตั you ว said, เดิ Kaku ม was ๆก็ just คอยเก็บ dropping แผน damage ใช่ไหม as ครับ he does what he's trying ไม่ to มี do. เก็บแผนแล้วครับการแข่งระดับนี้ Loud are able to snowball their lead, and เขาเอาจริงกันแล้วครับผมแต่ว่าที่เขาเลือกตัวเดิมๆมัน massive threat, but when you have to มัน fight เก่งสุด into ครับ the เก่งสุด victor, ใน the แพท game is so much harder. And in goes the nocturne. Zaya already feared. Wait, เอ้า in goes Slater. Just โอ้ gonna โห look to take it. สเลเดอร์พุ่งมายิงครับ Kick is BGA too late. เรียบร้อยฮะ Slaughter เลดเกม Loud as GAM tear their way through the team comp. โอ้โห Once ต้องยอมเขาว่ะ again, เกมนี้ making นะครับ it look effortless. It's a triple. Probably could give him a penta, but they're not even worried about it. เกมนี้ต้องยอมเขาว่ะ I set on the คน win. ดู They don't have a creep wave, but they have more than enough time to wait for it. I don't think they need it either. เล่นบอทหน้าเบื่อ Kiaya should be มัน taking it มัน up ตัว for the rest ซ้ำ of ๆ the นิดนึง team อะ to คุณดู just นะ brute force this down. You saw the power of the Anathema's chain there, keeping Route locked up for almost like 3 seconds there. Didn't even get his ultimate off. โอ้ย Well เกมแรก played แตก there. Arm Yeah, goes taking the victory in. lap. Tino's out. Tino's down. Cam finding a win. Yep. Reduced tenacity. Infinite fear duration. Powerful turnaround after a lackluster early game from GAM. Once they got control, they never gave it up. And this is not the same team we saw play against Loud earlier in the tournament. Looking revitalized. And this time when they found a lead, they did ไอ้บอ not สมี hesitate เขา to อีก close แล้ว it เหรอ out clean. 55 ไม่ได้ดูภาคเวิร์ไทยนานแล้ว Good series though because ขอบคุณครับคุณเจ้านายอุ้ย500เลยเหรอ had their moments. They had ขอบ a คุณ great ครับ game. They had the plays. They were being proactive to win ไอ้ the game. โอ้โห Just came เริ่ม up ฉุนละ to see what adaptations they make heading into game 2. If they want to double down on that, ใจเย็น to นะ say, hey, we play better, or you say, let's take a little bit more scaling, a little bit easier execution. Should we not completely dominate the early game? There's a lot of choices here to make for เกม Loud. แรก Yeah. I would say frustrating game for Loud. แกมแม่งคัมแบ็กแล้วแบบว่า ผมต้องเปลี่ยนเควสเป็นทายผิดบทได้เงิน Yes, there were some ทายผิดบท comedic decisions as well. Croc that engaged into the tower. คือ Jones getting คือ caught เกม out of เกม vision. แรกครับ Those are great highlight moments to clip out. เกมแรกผมคิดว่าลาวอ่ะมันจะเอาเพจแบบนี้แหละ แต่ไม่คิดว่ามันจะ Just แพ้ a แบบ lot เนี้ย of bad button pressing and one มัน or แพ้ two แบบมันไปโยนกันเองกันตรงกลางอ่ะ A nearly flawless early game. I'm gonna be completely honest. They ถ้า went ทายถูก topside. มั They น made ยา a ก play เกินไป happen ผม despite ให้เคว having ส to ที่ lose ให a ม่ lane. ก็ They ได้ were ถ้าพี่ทาย dominating ผิดทุก bot คู่ side. เอาไปเลย Six was finding early kills. 5-0 Everything ใช่ทุกคู่ wanted เลย to happen on 5-0 paper happened for Loud, but it was not enough. ทำลาย I'm ส kind ถิ of ติอีกทุกเกม flabbergasted เหรอ after ไอ้ an บอ early ส game like that. I think Mark's in a similar boat. I guess let's see what Trevor and the best have to say. เป็นทุกเกมเลยอ่ะ Mark does not look flabbergasted. We had a lot of fun watching that one. And I'm going to say something that's a little bit ไอ้บอ unfair, สทำหมด but ตัว it เจอกัน captures แค how นา my ดา โอ้โหทำหมดตัวโอ้โหแล้วคนนี้ตังค์เยอะด้วย OS 10 an all-out skirmish OS 10 นี่คนเยอะด้วย against the VCS's number 1 team from a region that is พี่ตั้ง more ใจทาย experienced ผิ with ด that เพื่อ playstyle เป็นคอน than เทนต์ maybe ใช่ไหมค anyone รับ else ผมติด in ตาม the มา world. นาน It's ถ้า a พี่เอาจริง little ผม bit ว่าไม่มี unfair. ใคร I ไหว know that, but that's how it felt watching the game. Do you want to Loud elaborate? started so well. ไม่ได้ตั้งใจทายผิดน้อง Yes. คือพี่วิเคราะห์จากรูปเกมนะครับ Immediately, any gut reactions, I think, outside of รูป maybe เก the ม Victor คือ loss, ลาวมันก็มาดีนะ Obviously, I think that Victor should คุณดูดิ have and it มันได้เพจ it worked ได้ out ป้อม fine in ได้ this เฟิร์ส game. Not because I think the Victor did anything specifically. เงินน Loud ำ kind of มันไปโยนตรงกลาง But I actually think that Loud got away pretty good. You already had the Sai into the Kaiser, cool. You get push. You have Nautilus into Rakan, cool. You win the laning phase. วันนี้ because ถ้า Loud ทาย was ผิดหมด punched สนใจ first. เขา And เป็น then บุญ Loud เลิศ was ทอง supposed to คำไหม guess โอ้ what? โห Early game jungler บุญเลิศทอง had คำ really good priority around the mid lane on the Victor too because Victor's very เกม mobile. ยัง Doesn't ไม่จบ really อย่า allow เพิ่งนับ much ศพ to ทหาร happen. แต่นี้ก็ And นับ top เลย lane, เกิน as we เออ predicted, เคว
สเควสพังอีกแล้วคุณดูเควสทายถูกบทของผมมันพังทุกวันเลยอะเควสทายถูกบทของผมมันพังทุกวันเลย Yeah, and I เฮ้ย do ขอบคุณ think นะครับ GAM's 50 บาท drafting นะครับ was very smart around topside, banning the Renekton and Olaf and
basically pushing him towards with a counter pick towards the Aatrox. Because at that point I was like, what else does he pick or willing to pick? So I thought it was really good drafting from GAM side, and he กลับไท just ยก็ got ระวัง punished. ตัวไว้แตก I ไป mean, listen, let's start at 148 the ล้าน beginning, and part of the reason why I was very happy with Loud until my angry outburst. I think 148 their ล้าน goal or their strategy of invading Levi, getting into that nocturne jungle, CEO getting บอก into ถ้า space ไทยถูก over บท and จะ over. อัดฉีดเน้นๆเลย It seemed to เน้นๆหรอ garner a lot of control for Loud, and I was quite เนี่ย excited คือมัน about กดเลน this ยับแล้วนะคุณดู into this game. You can see it here. This is มันได้เพจได้อะไรทุกอย่างกลางเกมมีแต่ตัวแบบดุเดือดเนี่ยช็อตจริงๆช็อตเนี้ยตายนะครับถ้าเอาจริงๆลีซินมันแฟดตามไหวนะครับซาย่ามาก่อนน่าเล่นนะจริงๆแล้วครับลีซินแฟดแปะก็ได้แฟดให้มันไปชิดตัว This also then allows them after everything's come through. Levi's gone up to the top side. Well, guess what? Bush put. We have Slade on a reset. We can go for it again. So they just get their leads in ahead, and the early game looks phenomenal for Loud in the beginning. Yeah, ไอ้บอสต้องมีนกเอี้ยงบนเขา oh, แล้ว I remember this moment. ต้องมีนกเอี้ยงบนเขา I remember you มีแต่คนซ้ำเติม specifically ว่ะ saying, "Oh no, Levi has no flash. Oh no, he's gonna die." He didn't drag the red into the bush, but I was like, oh my god, that was a bit of a shock. So โอ้มาดีนะต้นเกมนะแบบ overall, ดี great โคตรๆแล้ว play by Robo. วาดแนวเพิ่มด้วย Great ครับ overall Wow. strategy to be able to punch down towards Levi and make him really like far behind in the game. ไอ้บอสอยากดูแค่ต้นเกม คือผมไม่ได้ดูแค่ต้นเกมผมดูหลายๆอย่างแล้วคืออันนี้โค้ดโง่หรือโค้ดบ้าที่ยาเล่นเกซันเต้ได้ดีก็ขยันปล่อย They should have been able to, and because of this next replay, this is where my anger comes from. And since you asked me to คนเราผิดพลาดกันได้แต่ทายถูกสักคู่เถอะสงสารคนตาม survive the mid lane dive. They secure themselves 3 kills. คือต้นเกมมันมาดีแล้วนะคุณดูนะเนี่ยไอช็อตเนี้ย One of many ลีซินมันไม่เตะมาดีๆวะ overchase. They did too much. What do you ปึ๊บ think, Gopal? No, I'm completely with you as well, but obviously a bit of a Kazante ไม่ก็แฟดมาทางซ้ายอ่ะ this champion up. ถ้าแฟดมาทางซ้ายไม่มีใครตายเลยนะสวยนะฮะ damage off follow up yet from the team to come through with it, and then they continue on the engage. The hook from Sales on the tower. เพิ่งสมัครมาตะกี้หมดศรัทธาไม่พอ Gifting this double kill over to Levi is really what sends him back into the game. You spend your entire early game ตา2 LLL มาโยนอีกไหมผมว่าตอนนี้มันขึ้นอยู่กับจิตใจผู้เล่นแล้วนะ Levi come back into the game and we can play at even footing again. Yeah, I like ballsy plays like that. ผมว่าขึ้นอยู่กับจิตใจผู้เล่นนะครับ And are aware of like, oh, they don't have flashes. This makes a lot of sense because we just saw them top side, so we have a timer here, right? But they recognize that they still had flash, thought they can outplay anyways, and then that's when, as Draco's mentioned on the cast, it started to turn on them. And plays after plays, GAM is starting to win out these fights. And on the bottom lane, I remember Loud's trying to start off that initiation. พี่ต้อง onto, ใช้ใจอย่าใช้เหตุผล the Kai'Sa. ผมดูทุกอย่างแล้วครับเกมนี้นะ ดูจากการวิเคราะห์แชมป์วิเคราะห์ผู้เล่นผมเชื่อพี่ครับเชื่อก็พายแล้วไอ้พายบอส เชื่อก็ I get it. Kiaya is playing Kazante, okay? We've seen what the champion does, but we also have to mention อุ๊ย when he's up. ปลอบใจครับ Absolutely phenomenal on this champion. He is absolutely carrying them in these team fights, and he's doing so much work. This champion ผม absolutely ห่วงความปลอดภัยพี่ against him, and he's one of the reasons why they win these fights. อยาก But จะ even เห็น also นะค the รับ point แต่ that สมั we ยก่อน got มี here เกที was ลอย because ไอ้นั่น Loud ผมโหด decided กว่า to เยอะเสีย 1v1 ดายอายุ against the สั้นไปหน่อย Nocturne. โอ้โหเสียดายยุสันเขายังอยู่ครับน้อง So I think ยังไม่ตายนะครับ really fumbled the ball in this one where it could have been a way more even game. And พี่บอส respect ถาม to ไอ้การหน่ Kiaya อย just ค่ะ in ว่าจะเลิก general, เบียวได้ right? หรือ Like, ยัง ไอการเลิกเบี่ยวได้หรือยังเนี่ยมีคนถามมาหลายคนแล้วไอการ on any champion at this point. He's just been performing this tournament. 12K. He was just so ถ้าไทยแอลแพ้ instrumental เกมแรกเกม this 2โยน game. เลยครับ The ออโต้โย solo น kill ออโต้โยนเลยเหรอ that he had in the lane was 1 point. The 2-man knockup that he had actually had รูป multiple. เกมคือ LLL มัน A lot of it was มันไม่ assisted ธรรม by ดานะคุณดู Nocturne, นะ but in general, I think Kiaya was ถ้ามัน able ไม่ to โยนตรง find กลางนี่ moments, มันชนะนะครับเกม that นี้ were จ able ริง to turn fights for his squad. แต่ So เขาโย he was น big- แบบว่า he's หนักเลยอ่ะ blessed with the fact that Croc made the initial mistake and that Loud continued to make those mistakes to get him back into the game. ขึ้นอยู่กับว่า While he was ไอ้บอส back ทาย in, ทีมไหน he was โอ้ always โห there มัน to ง่ายขนาดนั้นเลยเหร So อ let's give a เวิล lot ด์ of credit to GAM. I obviously have been pretty negative on Loud. I was hoping for a little ขอบ bit คุณ more. 400 บาทอีกรอบนะครับคุณวิตามินนะฮะ GAM on the flip side, I มี think ห่วง on ความ other ปลอดภัย stretches, ด้วย they นะ did play them well mechanically much better. I เริ่ม think ห Slade นาว in ๆแล้ว particular, รู้สึกว่าแบบ I came in ตอนนี้ with low expectations. ด้านหลังมีอะไรไม่รู้เต็มไปหมด ตอนแรก LL จะชนะแล้วพอพี่ไปแทง LL เลยแพ้ and then you pick your timing to when you use that killer instinct. It does คือ make sense. ตอนนี้ผมรู้สึกว่าด้านหลังเหมือนมีคนจะฆ่าผมตลอดเวลาเลยวะ Much better he looked today coming up against Root in comparison to the last time. I also think it just shows that, you know, Slade doesn't have to need to be the carry. ทายแม่แบบนี้ไม่คิดกลับไทยเลยใช่ไหมครับไม่กลับแล้วครับ If you go even against them, we have the rest of กลับ the ไปน่าจะ map very well, so there's no pressure on Slade whatsoever. มีหลายคนรออยู่อะ Closing goals before ถ้าบอกว่าถึงวันไหนอะ แข่งสวนแล้วนะครับ3แมตช์ล่าสุดที่ทำผมเจ็บ get ready for game number 2. Final thoughts as we ยังเชื่อใจพี่อีกได้ไหมล่ะน้อง impressive for being 2-0'd. I don't think they changed too much from the draft. I really like the Xayah first pick, and I think the early game was really beneficial for them. So they keep doing that. It's how you structure mid game
that needs to change for this team. We'll see if they can fix it or if they are eliminated right ดีนะ here. ตัดสินใจมาแคนาดานะครับ The action. You can check out all the VODs and อยู่ highlights ไทยพี่น่าจะ over at youtube.com/gaming. We'll be right back with game น่าจะไม่ครบ number 2, 3-2 Do or die for LLL. ตอนนี้รู้สึกว่าแบบน่าจะความรู้สึกตอนเนี้ยมีคนกำลังพูดถึงผมอยู่อะเยอะเลยอะ พี่บอสว่าชาตินี้ไอ้การมาเลือกเดียวไหมครับ น่าจะยังไม่เลิกนะครับไอการ ใครกำลังพูดถึงผมอยู่อะในชีวิตจริงนะครับ พิมพ์จุดมาได้ไหมคุณพิมพ์จุดมาได้ไหม ต้นเกมปากแจ๋วกลางเกมแต๋วแตกทรงนี้ตลอดไอ้บอสอย่าให้เห็นมาเดินตลาดรถไฟศรีนครินทร์นะ รอบชิงอย่าทายนะ ขอร้องละโอ้เยอะอยู่นะครับกับทายยากเลยอย่างงี้เหงื่อตกเลยโอ้โห เมื่อวานไปเดินกินอาหารเห็นบอสนั่งกินบอนชอนอยู่ ตอนแรกคิดว่าไม่ใช่มองไปมองมาใช่ โอ้บอลชอนไม่ใช่ครับโอ้โหโอ้โหวันนี้บอกไม่ได้เลยนะบินไฟไหนอะผมตัดสินใจถูกละที่มาก่อนที่เวิลด์มันจะมานะครับปิดเพลงแล้วครับปิดแล้วครับปิดแล้วครับตะกี้ไม่เป็นไรครับนิดเดียวปะมันไม่ใช่เพลงตอนรอ ไอ้บอสที่ขออย่าทายทีหนึ่งนะ ดูสภาพเองจิ้มทีมไหนโยนทีมนั้นนี้ ปิดแล้วครับปิดแล้วครับขอบคุณมากครับทุกคนโอ้โหจุดเยอะเลยเหรอจุดเยอะเลยเหรอปิดแล้วครับปิดแล้วครับถ้ากลับไทยขอไปต้อนรับแบบอบอุ่นโอ้โหบอกไฟบินไม่ได้นะขอถูกสักเกมได้ครับยังศรัทธาผมอยู่ไหมล่ะคือผมวิเคราะห์ต้นเกมวิเคราะห์กลางเกมมาแบบว่าคือปลอดภัยนะครับระวังอายุสั้น ปลอดภัยนะครับได้ครับคือผมวิเคราะห์ทุกอย่างแล้วอะเงินนำมังกรลิฟต์ได้ทุกอย่างเหลือแค่อย่างเดียวอะคือนิ่งๆหน่อยอะโหจุดมาเยอะเลยอะน่ากลัวนะครับน่ากลัวอยู่นะครับจุดมาเยอะเลยอะมันเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้แล้วว่าคือต้นเกมผมก็คิดว่าตลอดแต่บอสแค่นี้ต้องชำระไทยตามเสียไปจะแสนแล้วเจอกัน จอห์นวิกเหรอสงสัยต้องเรียนมวยไทยพี่ลืมใส่ชั้นเพลเยอร์ไปในสมการผมใส่แล้วผมคิดทุกอย่างแล้วครับผมคิดทุกอย่างแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเพลเยอร์ดราฟนะครับหรือว่าการคุมเกมมันไปช็อตกลางอะค่าบอดี้การ์ดครับขอบคุณครับค่าบริการคือมันไปโยนกันตรงกลางแบบหนักเลยอะแล้วมันแจกกัน3ตัวด้านบนโดนโซโล่อีก1เงินก็รวมกันหลายพันอยู่นะฮะขอแก้ตัวได้ไหมล่ะบอสได้กลับไทยนะเริ่มคิดถึงอยากเจอหน้าแล้ว
โอเคต่อไปนะครับเรายังแบบว่าไม่หมดแรงนะครับคือต่อไปเนี่ยเราต้องมองนะครับสถานการณ์ตอนนี้แกมใจมาไม่เคยดู LOL ปีไหนสนุกเท่าปีนี้อย่าเลิกสตรีมไปก่อนนะครับเป็นกำลังใจให้ผมชอบดูคนโดนซ้ำโอ้โหชอบคนดูโดนซ้ำพี่บอสฝากบอกไอตะวันหน่อยว่าเวลาทะเลาะกับแฟนอย่าหนีออกจากบ้านคนตามหากันให้วุ่นไอตะวันเวลาทะเลาะกับแฟนอย่าหนีออกจากบ้านมันลำบากคนอื่นมันรู้ไหมตะวันแชทคนไหนหมดศรัทธากับไอบอสแล้วแก๊งไอบอสยินดีต้อนรับเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันโอ้โหไม่มีใครศรัทธากันแล้วหรอมันไม่ลงเหลือความศรัทธาแล้วหรอแก๊งในโตรอนโตกำลังตามหาไอบอสที่ภาคไม่ใช่ FC นะตามตื้อโอ้โหตามตื้อชาวโตรันโตไทยนี้ระวังได้เรียนมวยไทยฟรีโอ้โหเรียนมวยไทยฟรีเรียนมวยไทยฟรีเลยเหรอคือแบบว่าเดินอยู่ได้คุณรอยเจอกันครับที่ปังลูกผมเชื่อคุณโดนเป็นเศษโอ้โห memes aside, shout out to Cat Class, obviously fantastic caster. Maokai, Jax, popular action. So more of the same here. Loud have said. วิเคราะห์ต่อนะผมก็จะตามรูปเกม They take the Cassante. ตามรูปเกม But I don't think it's ไม่ยอมแพ้นะครับ diff in the top side. I think it was an execution diffy. Yeah, because what if he plays Rumble again or something? Now, of course, Rumble's AP and it changes your comps and all that stuff. But it does feel like not what won the game necessarily. Though I would say it was Loud's own plays that. โอเคแบนเคซันเต้ไป So in that sense, you just remove แบนแจ็คแบนเลนบนเยอะนะครับ Otherwise, it seems like they are. เพื่อพลิกราคัน Run. อันนี้คือไม้ตายละ Mostly the same. This นี่ time ดูดน้ instead maybe opting to ำให้มันชื่นคอหน่อยเว้ย on part of the Zyra อุ้ยน้ำเหลืองด้วย I like that. I think there's also something that goes understated in the world of League of Legends is the mental jujitsu you must master as a coach to get your players into the right headspace. ใจเย็นนะครับผู้ดู Sometimes นะ you just have to say, yeah, guys, it was the Cassante. Just ban the Cassante. Yeah, guys, you definitely just int the game away. That champ was a problem. ไอบอสฝากบอกไอเติ้ลหน่อยมา1v1 กับไอชายชนะได้50ครูว่าแต่เดี๋ยวนี้น่ารัก I ไม่ will มี also ติ say ดกิฟ Nautilus มี death, ติดกิฟต์ that fun went way up. Level 2ครับ 7 deaths, I believe it was. 4 saves at the end of that. And understandably, ซาย่าเร็วเหรอ Yeah, I think the struggle ตัด right now that I'm ตัด having พลิกได้สวยครับ with สำหรับแกมนะ I've secured their con for yourself, but it does เอาซาย่าไปไม่ให้คู่กับราคันนะฮะ pretty high impact champion, and I think in general, ตัดพลิกสวย I prefer the Xayah than the Xayah. แต่ราคันเล่นคู่กับหลายตัวได้อยู่ครับ To make the game about bottling, which I think both sides have been pretty content to do. That said, route with a more mobile champion, a champion that can protect itself. I would argue this is better than ตามรูป Xayah เก in ม a ระ lot วั of งเจอรูป situations ที่หน้า with ไอ that บอ extra สมั่วหลาย mobility, เกมแล้วกลุ่ม with หม the ดกับเมืองไป invisibility เยอะ and the cleanse. Maybe he can take over this game. เจอ yeah, I รูป think หน้า Xayah also slightly better lane phase, but if Rout's read is I win both ถ้าพี่ sides ไท of ย this ผิดกลับ matchup, I ไทย think เดี๋ยว I'm ผมร better อ than ต้อน this รับ guy ที่สนาม in บิน lane. นะครับไปกัน And I 10 ค feel น like the Kaisa, 10 like คนเลยเหรอ you said, covering for some of Slater's late น่าจะ game เกิน100 play, แล้วตอนนี้ it was what ไม่น่าใช่ Slater 10 also popped off on in his series yesterday. จาวันโฟ Maybe เหรอ it's ครับ a takeaway as well, saying, okay, this was annoying. So this time around, you know, they have just straight up stolen the bot lane of GAM from last game, saying we're going to pilot this better. The only difference is Pallet going to be on the Rel most likely, though of course it could flex still technically. พลิกซินด้ามาก่อนเลยอ่ะ Yeah, I แบบ think ไม่ not กลัวเลยอ่ะ necessarily- I mean, obviously Levi is a fantastic jungler. He can play anything. ซิน but ด้า that พลิก was นี้จ not ริง ๆ obvious. ไม่ค่อยปะ But I would ไม่ like ค่อย to see เถื่อน some more หรือเถื่อนวะ selfish ใครอยาก is รวยอยากมี generally เงิน how ใช้ what ทั I กมา want to หา see ผม from กู Levi ขอ as ตั้ง a รางวัล player. ค่า Maybe หัว that's ไอบอส fandom เป็นดู bias ค่า because I remember 100,000 him บา in ท his heyday of playmaking, but I like what Loud put together now. I think เป็นหรือ Jarvan ตายเลยเหรอ Instant Edition was obviously banned พี่ in บ the อสบอก previous ไอลอย pick เลิก ban เจิมหน่อย phase, เดี๋ยวมึงจะลอยแทน by Loud to stop game. วันนี้นักเลงมาเยอะเลยนะครับ Why they went for the Nocturne, but when you have a Xayah on the enemy team, it's วันนี้ nice. นักเลงมาเยอะนะ Maybe this is one of those plans champions that doesn't see more play in the Swiss stage. I'm not sure, but this champ has looked damn good. It's also a champion that can get outplayed if you're on top of your stuff. So I like the Syndra takeaway. นักเลงมาเยอะอยู่ครับ Play into because you can knock him out of his EQ combination. It will come up very quickly again once you have 2 items, but this is usually pretty late into the game. ยังมีใครอยู่ฝั่งผมอยู่ไหม Buffer it on the Jarvan and outplay. ยังเชื่อมั่นในตัวผมอยู่อ่ะ If you're cracked, I don't actually think you can do it intentionally. No, Maybe you can. the Syndra I has to can't. eat early because Yeah. if you are in your Q animation, it's not the hardest read. Once the drag has begun, she can interrupt it on reaction if you're far enough away. So should be fine. But that's something that Kadi is probably going to be able แบ to น do. โอ He looked รินะฮะ fantastic on the Victor. It seemed on ตอบ point โจทย์ that game. โอรินี One โค of the question marks of the draft, and he came up big. Yeah, that was the pick we were most skeptical about. So I think we're going to give him the benefit of the doubt this time around. Nico and Orianna banned away, trying to limit save the full mage option. Orianna, one of the Kaisa topics of the Chaya, draft overall. Kaisa Clearly not Chaya, powerful enough to be Kaisa blinded Chaya, in all Chaya. situations, but definitely
still a high tier. มีคนเชื่อมั่นเสมอ Yeah, I think some of the weaknesses of โอเค Orion ครับ still exist, which is ยังมีคนเชื่อมั่นใช่ไหม gauge tools ได้ for only defense. I have a ball on my head. โอ้โหรีวายเล่นตัวนี้ชนะจาวันโฟบ่อยอยู่ So นะครับ no surprise as well. Individually, like we said with the J4, you can ขอบคุณ100 บาทนะครับพี่บอลได้ทำพิกเอไว้หรือเปล่าขอแชร์คำตอบกันหน่อย Syndrome. So cool to see him back on that. Here we get LLL the หรือลอย Wukong, ๆ also ออดวัด most เล่น played อย่าง for นี้กลับ Levi. แค So นา they're ดา going เห back อะ to a lot of comfort picks here. Actually, all these are their most played through summer split for GAM thus far. GAM maybe just trying to close it out clean. Playful for comfort, playful for execution. A lot of the game was just about Olaf individual skill. โอลาฟไหน But the Olaf, it was banned previously. This time around, Robo's going to เลือก get มาเจอ shot. ใครโอลาฟ You can do the Jarvan Thunderdome combo where you lock someone in ค with ราว the นี้ขอ Olaf. แม่นๆไอ้บอสกรูใส่แสนหนึ่ Or งเอา lock ยอด him เสีย out คืน and ถ้าผิด Lock รับ him รอง out, หนักแน่ paying จาก extra กำนันนก teammate. Yeah, Olaf's natural counter is a wall. ดันนกก็มา Can't do it. Hasn't been able to do it as long as he's been a champion. คิดว่าจากฮีโร่ฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบ ผมคิดว่าฝั่งซ้ายเล่นยากว่ะ Ghost man. ฝั่ง They're บราซิล putting อะ a lot of walls together to have an Olaf on their team. That's the only thing I will say. So again, we're in a โอ้ situation ฝั่ง where ขวากินครับ put แก a ม high burden of execution on themselves, and I respect it. But I am concerned. They've opted into all ไอ้ this บอสไอ้ blind. โง่ We ไอ้บอ don't สไอ้โง่ actually ไอ้ know บอ what ส KI ไอ้ is โง่ playing ไอ้บอส yet. ไอ้ Of โง่ course, ไอ้ this บ is อ a ส pretty ไอ้โง่ไอ้บอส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  frustrating proposition to ไอ้ play โง่ against because it takes like range like a Gnar. ฝั่งขวากินครับ Go for that. Yeah, ซินด้ากินทาริยา วูคองกินจาวันโฟ กันแต่ใครทราบกับทายาททำไมคนที่ไม่เลือกก่อนไม่แบนไปครับ เลือกก่อนไม่แบนไปครับ มันแบนไม่พอครับ ตัวมันสำคัญเกินครับแต่ละตัวนะ มันโหดกว่าไอเอดีนะฮะ อย่างแบบเมาไคเคซันเต้แจ็คมันเป็นแบบแชมเปี้ยนถนัดของอีกฝ่ายอ่ะมันเลยต้องแบนส่วนอีกฝ่ายส่วนแกมก็แบนตัวเล่นง่ายๆที่แบบว่าทำให้แกมเล่นยากอ่ะเขาก็แบนไปเขาไม่อยากเจอซึ่ง AD มันเจอได้อยู่แล้วไงมันก็แค่ฟาร์มผัดกันอะ Feel like they have a bit more of a stable composition. แกมครับเกมนี้ตัวเล่นง่ายกว่าแล้วก็กำลังใจมาเล่นบนโอลาฟแม่งแปลกมากกล้าหยิบมานะครับแกมครับใครเลดได้เปรียบฝั่งขวาได้เปรียบครับไม่ว่าจะเป็นต้นเกมหรือกลางเกมแล้วก็เลดเกมคือขึ้นอยู่กับแค่ว่าโอลาฟแบกได้หรือเปล่าโอลาฟแบกได้แกมจะแพ้เพราะว่ามันตบทั้งเร็วทั้งซาย่าทั้งซินด้าคือโอลาฟแบบมันตบหลายตัวแต่ทีเนี้ย ถ้าตอนนี้บอสถูกจะสักไลน์ที่ X Mall โอ้โหได้ครับมันขึ้นอยู่กับโอลาฟตัวเดียวเลยครับถ้าโอลาฟเกิดแกมแตกแน่นอนแต่ถ้าโอลาฟไม่เกิดไม่มีทางชนะเพราะว่าจะโดนซินด้ายัดบอลใส่อันติแล้วก็วิ่งเข้ามาแบบตายฟรีแต่ถ้าโอลาฟ3-0เมื่อไหร่แกมแตกเลย Tricky. I think it's tough when we come to a game like this. เกมนี้แกมดีกว่าทั้งความมั่นใจนะครับแล้วก็สไลเดอร์ไม่ถึงจะแพ้เลนมากก็ตามนะครับแต่ว่ายังชนะเกมแล้วก็ทำเซียได้ดีอยู่สไลเดอร์วันนี้แกมมาละ ดูทรงเกม3มาแน่ To be fair, both these teams have had moments that are brilliant, moments that come up short. ที่พูดมาคิดบทนานไหมไม่วิเคราะห์จริงๆน้องขอให้น้องศรัทธาในตัวพี่ Very interesting game to see how it's going to go. And while this game is full of unknowns, one thing that's not unknown is what you will get if you connect your เกม League นี้ of ถ้า Legends แกไม่มา account เจอ with กันหน้า Prime บ้านที่ Gaming. แคนาดาแน่นอน You're จับ gonna มื get อ an ขวาจน exclusive นันน emote, กบอส this จะเอากี่รู experimentation. ว้าวเจ้ากี่ลูก So แกมมาแน่นอนน้อง Heimerdinger fans, guaranteed rise up. input, guaranteed ไอ้ output. บอส Unlike อย่า League เจิม of เจมจี Legends. นะไม่อยากหมด Solo ศรัท queue, ธาไป you มากกว่า already นี้ guaranteed to get LP. No, not so much. If มี you're แต่คนหมิ่นนะครับ account, เกมนี้ผมจะลบคำสบประมาททั้งหมด When I play with Solo Legends, queue. ไม่ต้องห่วง guaranteed to a rage flash. Ooh, when That's they get important. tilted. No, it's not. I'm Don't do that that. toxic. No, don't. Obey the summoner. เฮ้ยโลโบ Is that still a thing? I เองทำอะไรที่เนี่ย count in a while to see what the process is. What do you mean? You have one account. Surely you wouldn't smurf. Surely That's no one unethical. แกมมาแน่นอน No, we all have one account. And that's how it works. Robo on the top side, ready to contest a top side red buff start that is not happening. ถ้าคุณไม่เชื่อผม I thought it was might be ไม่เป็นไร steal it แต่ away. ผม They จะพิสูจน์ตัวเอง down where they have a ด้วยเกมนี้ครับ one up there. It does take some time. Doesn't have teleport, but you can do some cheeky stuff with those. เอาหัวลงได้ละ เอาลืมครับขออภัยนักเลงเยอะว่ะวันนี้ to heal up as well. Like you can do some of that stuff, but not wanting to go full send on that cheese. Instead, just shows back up in the lane. วันนี้นักเลงเยอะว่ะ Right away. An awkward early lane.
ผมศรัทธาในตัวคุณครับอย่าทำความเชื่อใจผมพังได้ครับในเกมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมเลดเกมฝั่งแกมชนะหมดบวกกับความมั่นใจเลนนิ่งเฟสเลนบนแกมมาดี Still not too bad. If you can land the axes, you can chase them down. You proc the bone plating to make sure that you have the ability in the future to actually go ahead and do that. So I do like playing the matchup aggressively. เราจะชนะได้อย่างเดียวอย่างที่ผมบอกไปคือโอลัฟเกิดมาก Bonuses for getting low. So your mind controlling him into hitting you. You're rewarded for ถ้าแกไม่มาโอ้โห This is my favorite kind of champions. เอาตามอุ้ยแตกไปแล้วอ้าวแล้ววินวอล์กไปแล้ว จนกว่าพี่บอสจะทายถูก Early jungle pathing, red buff advantage, quick flash out from Levi. เฮ้ย And again, แปลกๆว่ะโดนอินเวดเลสว่ะ early levels. Doing Hey. good. Leveraging his champion's early strengths well. Keep it going, Croc. Don't lose track. Don't get lost in the sauce. เฮ้ย And that's exactly what you want to see. We talked about the pressure that's going to be on the top Invade. of the map and how it's going to be going to Robo, but you can also use that pressure to go อินเวดเลสแบบนี้ง่ายๆเลยเหรอ exceptionally good คือ champion. เดิน Burn Levi's flash. Not like Wukong is a super proactive pre-six. เดินมาแล้วก็หยิบไปเลย Putting him on the back foot, putting him แบบนี้เหรอ taking that red buff away. Tinones, I think, had the inside track there before Kati got this shove now. So ลาคันวิ่งเข้ากลางจาวันโฟ This is some clean League of Legends. You get bot prile, you got jungle advantage, you're โอ้ gonna โห flash, you get ช็อต the อย่างนี้ slow first. Now trying to go for the knockup, gonna fish for the knockback. But Caddy just knowing gets flash to safety, instantly EQ in the flick back. Oh my God, Loud! That was clean as hell. The patience out of the Loud members to just run them down. Croc landing the W slow. I love it. Flash W on top and hold your EQ for the actual stun so he can't flash your CC. That was really, really well done. They did the same thing in the Ari game where they just walk at you menacingly and it's like burn your disengage ability or die. And in this case, he burned his disengage ability and died. Fantastic from Loud. Did cost some resources, but something you're absolutely happy to do. Put this Syndra on the back foot. It's one of those areas where if you can break the Talia out and she's roaming all over the map, influencing these other lanes, that's exactly what you want to do. You don't want to get trapped in this lane phase versus the Syndra. And now, eventually, มันยืนอะไรแหลมขนาดนั้นวะน้อง really, really great play out of Croc and Sales. The combination there looked incredible. Yep, and again, credit to Loud. A lot of these early games so clean. Leveraging whatever pressure point they have. In this game, it was top lane, and last game, it was bot lane to invade, to put pressure on Levi, who has been playing a lot of these level 6 junglers to slow him down, transition that pressure into the mid lane, and in this case, 2 games in a row, essentially do the ใจเย็นครับ exact เกมเพิ่งเริ่มคนดู but flipped, coming คุณต้องใจเย็นๆกันนะครับ bottom side, finding that kill in the mid lane, setting themselves up for early success. The name of the game now, เกมเพิ่งเริ่มอย่าเพิ่งนับศพทหาร minds, I'm sure, is can they transition it into something more? And this is something as a fan that can be extra frustrating when you see the high points and end up in เกม winning เพิ่งเริ่มครับ positions to then later fall out of them. It's not just we weren't good enough or we got rolled the whole time. It's this like bitter regret of we could have won that game. เล่นการน่าจะโดนอีกรอบหนึ่งนะครับจาวันโฟเลเวล And on the verge of ครอบเสร็จแล้วยก promotion match into the main stage at the advancement match tomorrow. It feels like a promotion. You did a good job. You get a promotion. Yeah. The myth. เล่นบนได้อยู่คียา That's going to be an interesting fill topic. We're going to save that one. You don't want to for touch later. that one? You don't like that hot potato? โหแล้วโลโบมันเกิดด้วยเกมนี้ อยากเรียนคุณท่านบอสโปรดอย่าเจิม JDG นะครับ Tinones โอ้แล้วโลโบมันเกิดด้วยเหรอ pushing him in. เกมที่แล้วโดนกดยับ Making his way down mid is Robo. Gonna heal up and wander back ทำ top. ทรง Looks เรียก like ศรั a ทธา frozen ระวัง wave. เรียกแล้วได้บาทา Ki will start to push in soon, but an early boots too is no surprise. Force Ki to most likely do the same. And all is quiet across the map. อย่าเพิ่งช็อกโอ้ย 6 coming in from Tinones though. ได้ครับ This is the part of the อย่า game เพิ่งช็อก where you will ขอบคุณ hope สำหรับ to 69 start บาทด้วยครับ jumping on top of Kiaya or at least comboing with Jarvan in some capacity to make a play. โหดูมันยืนดิมันจะไม่ตายยังไงอะมันยืนอย่างนั้นอะ Heads up play. If you EQ in first, แต่ว่าแฟดนิ่งแล้วนะครับช็อตนี้นะ so you just flash รอ W, it's an ราคายกก่อน That gives ทำอะไรไม่ได้ครับยังไงก็ตายช็อตนี้ to land up for the ignite. And finally, Katia จาวันโฟนิ่งนะแฟดตีก่อนถ้าแฟดก็จะโดนแทงตาม well done. Love seeing that out of the team. Heads ทำ up ดีแล้วครับ play, ทำดีแล้ว knowing what the enemy's options are and covering. Yeah, and there was really no right choice for Kati there. I think maybe even the flash you could debate he didn't need to burn just to kind of accept his fate. Because the second the Rakan W's in, you're essentially saying, all right, use your ability now, or Jarvan will EQ after. So as long as you have 2 forms of CC there, there is อ้าวแล้ว actually ยังไง no counterplay เฮ้ย for จาวัน Kati. โฟอยู่ There's nothing that can be done as long as ระวังตุย Loud น้อง accidentally ถอยมา steals their abilities. Or horribly miss them. Yeah. Or horribly miss อุ้ย them. สวยนะสวยหรือเปล่า One ability ต้อง goes แฟด wide, but the Flag and Drag will not. โอ้ Power ย still standing. จาวันโฟ Cinder มัน Fire เล่นดี back. เกมนี้จัดๆเลยว่ะ The feathers is Tinones spotted out by Levi.
Early Talia damage. เกมนี้มันมาเล่นดีจัดอะ A burst kill there. Yeah, it's still nice by Levi to kind of spot him out, make sure that there's no wall coming in to show up in the bot side, turn that in from a 3v2 to a 4v2. โอ้รับยังไงฮะโหต้องขวานให้โดนนะขวานโดนแล้วมันใส่เต็มอะ Keeping up with Robo. Robo's still getting all the CS, of course, but having pressure in this matchup. รอมาไทยคงไม่ไหว Well, gonna get the counter pick, but เฮ้ย the big thing ค่า right now is Kiai ค่าตั๋วมัน wants to shove ไอ้นี่อยู่ this นะ wave in. He has not had a chance to back yet. This is big. Immediate ult สู้ coming in, ไม่ forcing ไหว the ว่ะ flash out. Traded for Ghost. Heads up play from Robo, knowing he has the เอาเมาส์ออกหน่อย despite being โอ in a เค health discrepancy. Olaf still an absolute terror. And Kiaya not backing sooner, costing him pretty dearly in that exchange. Yeah, I just wanted to get that. เกมมันเพิ่งเริ่ม Out for a little bit, ใจ gets เย็น punished, and this is one of those compositions where for Loud, tracking enemy flashes is absolutely massive. Knowing if you can just hop on in there and blow all your cooldowns, blow somebody up, and now that Kiaya has no flash, this puts him on a 5-minute window. ได้ where เพจ he อีก can แล้ว go เลนล่าง anytime. Tinones dips out of vision to the top side of the top mid. เอกบีประสบการณ์แล้วด้วยสไลเดอร์ Your E is gonna get burned early. You have no เดี๋ยว other โดนโซโล่คิวอีก Something that has to be respected, and something that I'm curious to see if Loud are going to be able to capitalize on. Tinones once again, he has mid prio. ได้อยู่ครับ Recently recalled, so can just start เงิน to ไม่ห่าง roll มากเลยครับ from top side of the map, and look at that. Not even a minute later, they're ready to punish. And เรียบ Kiaya, ร้ he อย wants to go place a ขี้ little ยา bit of rocks are already laid down. There's nowhere for him to go. ขี้ยาต้องหนี But that takes him away, สวยยังไม่ตาย and he can just hop over the โอ wall. เคโดดสวย So, ขี้ยาเล่นดี philosophy correct. Execution / damage output not. เอ้าแล้วยังไงครับจังหวะนี้ Is now going to be in trouble here. รูด Sidestep โอ้ comes ย together มีเข็น quite หนีไป easily. นะครับ That's รูด Captain Jack there, just to make it out. Not quite a Captain Jack. I think I มิด saw แกมเป็นคนไทยเหรอคนไทยครับ Alright, กะทิ alright. Calm down. No one even knows who that is. กะ So I ทิ can make that เปรต reference free. I could just say anything's a Captain ขี้ Jack. ยา 80% of our viewers สไลเดอร์ That would what pass by means. most people's Captain Jack. Levi. Technically, it was very, very clean, of course. Just nitpicking a little bit, and it's cool because there was a thread on Reddit actually talking about how. จังหวะนี้มันได้แน่ That because there's a dive coming in. Ooh, flag and drag with the มัน flash ได้แน่ twist ถ้า in. แม่ไม่ว่า Now in trouble. There's nowhere for him to go. He โอ้แต่ได้ outside ได้ jumps หนึ่งตัว in, dies. ถือว่าโอเค We ครับ get one back in return. Questionable, a little bit of a fumble there. But ultimately, while Jarvan does give up his ถึง life, ทุกคนจะเลิกศรัทธาในตัวพี่ Yeah, ผมไม่เคยเลิกศรัทธา he's got ศรัทธา three เพราะไม่เคย times ศรัทธา the โอ้ power for Mr. Broloff, who will grab 2 ใจเย็นครับ points. โอ้รับเกิน Absolutely ว่ะ still worth คน it. ดู You're able to get the kill, and then the assist gold over, so it's a little bit more than just a 1-for-1 trade. Plus denying all the minions, plus getting the turret plating. โอ้รับเกินว่ะ Still worth it. Could have been a little bit more optimal if ผม Robo เชื่อ I พี่ think นะ take ครับ tower พี่บอส first. เงินก้อนสุดท้าย Jarvan's ของผม EQ แล้ว flash ถ้าผิดผล being ไว้เจอกัน committed ที่ there แคนา means ดา that he นะ has ไอ้ no บอ way ส out. The knockup was clean. They get the kill, and like we said, absolutely still worth it. Yeah, Gnar put behind in this matchup. มีแต่คนจะมาหา Gonna เว้ย feel pretty bad. Most certainly. We'll see what the early itemization is for Olaf. How aggressive, how lane focused. น่า is จะ he? ไม่ได้มาดี Looks like we're just gonna go Hydra. The nice thing about trading Flash for Ghost as well, if you're playing the Olaf side of this matchup, is once that's going to be a faster. โอลาฟเกิดซะด้วยแล้วโอลาฟเล่นอย่างง่าย Your flash to ชนะลิง flash later on, it becomes very ชนะ difficult นา for the Narc to ชนะซินด้า survive, especially if they're able to break the turret, so it becomes an even longer. ซา wait ย่า for ก็ these โดน items to ไอ้นั่น work. ก็โดน Robo เร็ว can effectively chase you down if you have those summoners ถ้า mismatched. ไม่เกิดไม่น่ากลัวหรอก So แต่มัน this is เกิดอะดิ the game plan once again for Loud going extremely well. Yeah, and this is part of the reason we saw the เอา Olaf เขาออกหน่อย banned ได้ไหม away. ครับสงสาร And ส one ง of สาร these น้อง niche เขาโดน picks เอา that มาเทียบกับคน disrupt แบบ the นี้ flow of the ผม game คิดว่าคนแบบนี้ so well. Robo playing it well thus far, getting the support from his team to punish, and Gaia still finding decent trades, but เจ็บอยู่นะ it's hard. เจ็บอยู่นะ Kill โอลาฟ the all-in. He's going to heal up so quickly. He's got the Dorans, plus the Vamp Scepter, plus natural Olaf kit, so Kiaya has to be ready to go จัด all in, มิท ready ติ้ง to หน่อยไหม Robo โอ้โห just walks up, เรียบร้อย CC immune, immediately just เอา flashes เอา on เอา top of เอา it. เฟลนะ Shield on the มี outside. ปัด มีปัดเป่าขี้ยา ขี้ยาเก็บสอง Oh, he's dancing on it. This should not be allowed. What is this Narc? ปามุมแมลง He's just killing two grown-ass men on มา the ดิ outside of the map. Look at that. Come on. You're not trapped in here. I butchered the quote already. I'm not trapped in here with you. You're trapped in here with me. Kiaya surviving the มาดิ instant Gnar ult ขี้ยาเก็บสอง J4 ult came through. Robo ใครไหวอะน้อง like that as well. นาทีเนี้ย He got CC immune. He got stunned up on the Jarvan ขอ wall there. ขอศรัทธาหน่อยครับ Allowed Kiaya to ขอศรัทธาในตัวพี่คืนมาหน่อยนะ This man was assembled alternatively. He was built different. Shuts the play down, and what was a strong ไอ้ขี้ยามันแบก2 เกมเลยปะเนี่ย for Loud is now a lot harder, and Olaf is still strong. พี่บอสของจริงมาละพี่มาละ Triforce buying more and more components. The trades are going to be easier. So this is the first dive that อย่าหมิ่นจานผมขอร้อง And this, you know, while it เริ่ม does มีคนดูเกมเป็นขึ้นมาละ pretty วัน well นี้ชาวเน็ต executed. เยอะกว่าเมื่อวานไหมครับ สงสัยมารอ Yeah, ซ้ำเติม ideally บอส Robo takes her first. Jarvan พอมีครับวันนี้ survives the Herald afterwards. วันนี้คนดูเกมเป็นเริ่มมาละ The axe missing lets the ultimate time out there, which then allows the ศรัทธาเริ่มมีศรัทธา kill
Robo, or at least stun him against the wall, so then you มา can ดิ go proc and then chase down with เจ the อปลามุมแมลง Robo as well. That axe missing was critical ยิง there. ไกลก็ยิงแรง Struggled นี่ to kill anyways, but at เคย least ฟังเปล่า with the ultimate timing out, it becomes a lot easier for Kiaya to turn that one around. Yeah. Oof. Big oof. That was the perfect Gnar series of plays. They're hitting you when you're mega. They're trying to run away from you when you're mini. Yeah. You got everything you want. Like that is the มานะ picture เริ่มมีศรัท perfect ธา Gnar นะครับ moment. You get to alt 2 into the wall built by the พี่ Jarvan. ก็เริ่มฉุดแล้วเหมือนกัน It's awkward. It's awkward when your teammate brings the steel chair into the ring and then your opponent uses the steel chair that your opponent brought. I love how many wrestling puns we're making for the fact that neither of us watched. I don't know either. It's so great. เอายังไงเฮ้ยโลโบเองอยากตายเหรอ เอาดิ He's getting walked on. สั่งสอนไป Walk forward. Getting killed. And he's shielding, and he's dead. And again, the reason that doesn't Come on, man. super cool and flashy Huh. is becauseมาดิ Gnar built an advantage in a play that absolutely did, and now he just gets to run top lane. And this is similar to ศรัท game ธา one. The wheels came ศรัท off ธาพี่ได้ครับ earlier, a little bit more dramatic this time around, where Kiaya, as that focus point early on, where they wanted to snowball this game, is now suddenly able to win the 1v1, especially when he had that red buff. But now at 4-1-0, probably has Triforce on this back and will be well ahead of the Olaf and continue to just kind of control the side lane. And suddenly, Tinones has to find other places to make plays on the ศรั map. ทธาพี่ได้ครับ Maybe น้อง bot lane, but that can be difficult against the Xayah. Well, and you're in a position now for Loud อย่าแอคเยอะโบไม่ชอบ โบ you ไม่ชอบ need โบ to โบ start getting very creative with this Olaf because the lane dominant version of this Olaf has now failed. So you need to find a way to abuse this kit elsewhere on the map because you're not going to get it in the 1v1. Which is a tricky thing to do. And I gotta say, a lot of people, you know, with all the added โซโล่เลยอ่ะ ไม่มีแฟลชไง แล้วถ้าจะใส่สุดมันก็สู้ไม่ได้อะนามันได้2คิวมาฟรีๆอ่ะ Olaf is the โอ้ดูมันคล้ายดิ แล้วมันสกิลแม่นด้วยนะ สกิลช็อตอ่ะ ไม่ธรรมดานะฮะ that we haven't seen too much talked about, and there you see it. Not เล่น many ดีเลยอะ buttons. You either run in and murder the person, or you die. Is usually how Olaf is. แต่ว่าโฟขึ้นมายากเลยนะตอนนี้นะ To use this kit from behind. มันแบกจังวะ คือเมตาในท็อปมันแบกขนาดนี้เลยเหรอ บอสทำเพื่อคนดูขนาดนี้อย่าว่าบอสเลยนะครับ ชาวเน็ตถือว่าเห็นใจบอส โอ้โหคนดีมากเลยครับ คุณนามิโอโซน With respect, the Olaf will look useless for the rest of the game as you take a look at the match economy snapshot. บอสเคยได้ยินไหมว่าหัวเราะทีหลังดังกว่า เคยได้ยินบ่อยอยู่ครับ แต่ว่ามันคงไม่ใช่วันนี้ Very much known for this Olaf. These are champions that if you forget about their impact or การผม disrespect ประสบ them, การณ์โชค can โชนโด still นโก do ตัว a บอกแผน lot ฝาก of ตัง work ค์ in teamfights. And flashing back. ไม่มีหรอกครับแผนฝากตังค์ครับ Memed about the snapshot looking not that bad for Robo, but he was actually getting trashed in that game as well. So it's a little surprising to see the game plan flip up to there, which seemed to be one of the strong points for GAM, and say, hey, this is now going to become our. วันนี้ทารอนชนะไหม We're going to put a little bit more. ทารอนถ้าเจอทีมใหญ่ This is the แตก primary strategy of our composition, and แน่นอน Kiaya showing, hey, probably not a good idea to attack me. ผมบอกแค่นั้นแหละ Maybe focus on other parts of the map that you were winning earlier, such as the bot lane. Yeah, and I feel for Tinones, who had a pretty solid Ari game outside of that one hiccup where he มาครับ wanted ลิฟต์ตัวนี้ to ถือว่าตัดสินเกม It's tough for โอ him ลาฟ because he really needs to be the one to เข้าไม่ได้นะตอนนี้เนี่ยตายเองนะครับ ซินด้ามีหน้ากากศิลา He's getting closer to บวกกับนา quite a ways away from the Devouring quick blades, but at least has the มีไตฟอสอุ้ยนาของโคตรเยอะเลยว่ะ you know, he needs to be the one that does the damage here because the Jarvan's not super far ahead and the Olaf is not ahead, so that burst is going to have to come from him. Does feel difficult when Route once again ยังไงครับ becomes the ตร guy งกลาง who's supposed to win you the game in the mid to late game. Of course, Tinones can help down the frontline members, but there's so much engaged. There's so อา much เคเจอแฟนทีมทารอนถล่มแน่ เอ้า Dodge out on the rail. Here comes the โอ้โหนี่ผม Wukong. สร้างศัตรู Watch กี่ out ทิศ for ทาง the วะเนี่ย fishing with stuns, and oh, is that a Gnar getting mega? I guess I gotta back up. There's นี่ all ศัตรู these ผมมีกี่ทิศทางในตอนเนี้ย now that we're heading into the grouping portions of the game. that you can หมิ่น see ไป Loud หรือเปล่า doesn't เอ้า want to test it. They're saying, อ่าน okay, เกมดิ yeah, that Rift Herald's yours. And when did you decide now is the time to group when you're already on the back foot against a team that's going to scale better than you? It's a คุณอ่านเกมดิ tricky question. It's a hard thing to navigate, and for Loud, we'll just hope that they can figure it ตัน out. ไป They can สวย solve the puzzle. โป๊กก่อนให้เจ็บ Just taking a bit of a chunk here. เจอบอลทมิน In ไป the ดิ 1v1 with ultimate, you know, he can still do work against the Cinder. Has to be careful about when he chooses to ult, but Route and the rest of Loud taking control of the mid lane. Looks like they're trying to set up for Drake here. 5 seconds left till the Chem Tech. It's one Drake apiece. Neither side able to grab both of the early Drakes. Yeah, Katia has TP, so able to finish farming that out. Grab his Oblivion Orb, interestingly, going for that second. There is Gore Drinker. There's an Olaf. Yeah, you know. ต้องถามบอสมีพวกไหม I don't hate it. I know there's always the debate about Like who should get healing reduction, or do you mean the debate about how good is healing How reduction? ตอนนี้มีคนแต่จ้องจะเล่นผม I อยู่ feel like LS and I
accidentally bullied the designers into improving the tooltip on healing reduction while talking about regen. เมื่อไหร่จะได้ถอดเขาวันนี้แหละครับ ไม่มีพลาดครับ That was last year's champion where Silas would build, you know, every melee mid laner would have second rank endurance and you'd heal like 200 health. ทำไมออกแต่หน้ากาก Yeah, exactly. So people were rushing Oblivion Orb, and there was a whole debate. And yeah, it's still a bit of a debate, but I think here, maybe depending on the gold, and you're feeling like, hey, if we just crush them, สงสัยของดีหน้ากากศิลา it's over, and Loud has no way back in the game, and this is the best single. อุ้ยเราไม่มีคนไปกันขวาเลย And interesting, GAM despite having อย่างนี้เป็นชิลนะน่ะ didn't opt to go for the Drake instead. โลโบมันชิลนะ break in mid lane, seeing the Olaf is not in the area. โอ้แต่แรกกลางเลยว่ะ should be able to clear this out. ธนิยาปิดทางปึ๊บโอ้แต่ลิฟยังได้ชนนะฮะ is a nice heads up play. It'll at least stop ลิฟยังได้ชนอยู่ breaking Olaf does have a flanking angle. He spotted on some vision. GAM ฝากตบไอ้โบโบฉุนได้ครับ pull the trigger on this objective. อย่าให้เจอเดี๋ยวผมตบให้ Excellent use of the void seeker will spot out. โอเคครับจังหวะนี้ครับพยายามโซนกันอยู่นะฮะ partially aware of it. I don't think he's คือแกมจะแตกก็ต่อเมื่อซินด้าโดนเปิดครับ มี LLL ดีๆไม่ชอบข้ามไปหนิงแบบเอโซนแล้วหมิ่นทีมไทยเดี๋ยวเจอกัน content to take this one relatively เดี๋ยว slow. เจอกัน They would force this objective a little bit harder and found มีแต่ต้องเลงว่ะ I guess their read is that they are not as strong. And Loud seem to share that read now as they kind of bully their way into คือคอมโบฝั่งลาวมันโหดนะเว้ย the gold lead is about equal. เอ้า Dragons are เอ้า equal as well. จาวัดโฟตายโอ้โหขี้ยามันเอาอีกแล้วว่า Kiaya now unstoppable, just gonna start to run โอ้ forward. ช็อตนี้ถ้าแฟด Flick back, disengage is ได้ there. แฟด Game's gonna take the objective for ทาริยาเลยนะตะกี้นะ Robo still hovering around the โอ้ bottom side. ขี้ยามันเอาอีกแล้วคนดูมันแบกเกิน A little bit late, so I think Kadi only got partial credit there for that unleashed power. Yeah, and there you see a very clean, easy play as Loud step forward. You're able to land some chunk damage down, stun him up, blow up Kraken with no smite available, very easily taken there. And I can respect this. You know, GAM is not under pressure to force the dragon. We're saying, I thought they could start it. เฮ้ยโอ้โหช็อตนี้ยังไง They can just play this one slow. Okay, they're gonna โอ้ try แฟ to ด lock ส him วย up and เฮ้ย now- อ๋อโลโบเฮ้ยโยน This is crazy. โลโบโยนนะเนี่ยดาเมจมันเยอะนะโอ้โลโบ That was มาดิ a little sunken cost. ความแม่นพี่เริ่มมา They committed the ulti, decided to commit the flash as well. เลดเกม ถ้าผิดรอบนี้อีกรับประกันเลยว่าอยู่ไม่สุดบอล ไม่ผิดไม่ผิดครับ คุณซิดทูซิด Well and truly off. คุณเชื่อมั่นดิ Not able to คุณมองตาผมแล้วคุณเชื่อมั่นดิ free. You try and คุณเชื่อมั่นในตัวผม exit คุณซิด of ทู the ซิด objective take. อะไรวะ You ซิด end ทู up ซิด still running into the members who have also not finished exiting ดู yet. ตาผม คุณเชื่อมั่น 2v3 situation. Here you see it just Croc wanting ผมไม่เคยให้ใครมั่วอยู่แล้ว to down over the wall for vision, puts him in range for that stun combination. Well punished by โลโบฮะ close play from Summer Split. And then here, like we said, อันนี้สาระครับหน้ากากทำดาเมจตามเลือดเอามาแก้ทางตัวแทงถูกต้องครับ But then by the time you're flashing over the wall into people that you just saw finish the dragon is definitely an overcommitment at that point. โลโบมึนครับ Just chunk out the Gnar and get his fun. Ooh, nice flash from Tenones. Good reaction speed. The flick not quite going to connect on the Kadi there. โลโบเริ่มมึนตอนนี้ Kiaya getting stronger and stronger. ไมเกรนเริ่มมา Top side. Yeah, and เริ่ม the other thing เริ่ม is แบบ it's tough because เดาไม่ถูกแล้วว่าต้องทำอะไร moment as the Olaf there. If you can get on top of your target, if you can stick on top of the target, maybe you can turn it around. That is the power of this pick, no matter how far behind it is. But ยังไงครับ อย่าดังไอ้บอสเดโดนข้างบ้านด่าหรอก ขอบคุณที่เตือนครับ can't afford to have แต่ว่าวันนี้ more moments like that. ต้องจริงจังว่ะ Because Slater's เพื่อกู้ศรัทธาคืนมา while essentially being part of very little of this game. And you still have Kiaya to worry about. The combo, the execution is so easy for GAM as we get later into the game. Yes, Talia can disrupt it with the Unraveling Earth, but ต้องเรียกศรัทธาคืนมานะครับ not quite as simple for Loud as it is for GAM once again. No, it does feel like at this point it's only 1,000 gold lead that's going to continue to inflate rapidly as the outer turrets start to drop. It's been โอ้ spotted. จะมาดัก Quite able to เฮ้ยถ้ามันสู้กันจริงๆนาชนะแล้วนะ A little cheeky look there from Robo. I appreciate he's not ของ giving up. 2 ชิ้นนะ2ชิ้นใหญ่อะ Stepped off the gas here. Still trying to เกมนี้ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ like we เก said, มน่าจะใสๆเลยครับ completely on GAM side now. They just dropped คือ the โอ top ลาฟ of the ไม่เกิดนี่ here around mid. เหมือนตัวแจกครับ เข้ามาแล้วก็โดน Material charge, this 5-man push. แป๊บเดียวละลายอะ Ahead of the play. ละลายหายไปกับเธอเลยอะ Minion wave here yet. Yeah, and we're in this awkward period where neither side has such a commanding gold lead that anyone can really go for Baron. I think it's a bit bold for either side. That said, GAM, no, both sides have a pretty good Baron clear. Obviously, Kaisa passive and Zaya feathers. ผมว่าดับไม่ค่อยดี Strong and ทางทีมเราอะแม่งเหมือนวัด talk about Route being เหมือน center of attention. โยนหัวก้อยอะ He is a two-eyed คือโอลาฟเกิดก็ advantage. โอเค There is a world where they ล้วง can ชนะ find ทุกคน leverage this strength. โอลาฟไม่เกิดก็แพ้ Out here. ดับเป็นอย่างเงี้ย It is difficult as
Both sides mostly ดับทาริยามาเพื่อปั้นให้โอลาฟเกิดใช่ป่ะแบบว่าดันเลนแล้วไปโลมให้โอลาฟแต่ว่าไม่ได้ทำเลยครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยและเลดเกมซินด้าชนะทาริยา 100%กด 1-3 อันติตายเลย agree to go back to their side waves, push them again. There's no neutral objectives really on the table. Yes, Baron is up, but it's something that neither team is in the position to force down. และเกมนี้ And neither team's side lanes particularly. รูทมันในนี่ด้วยครับ Of course, if Robo is way ahead and he's รูท chasing มัน the ไม่ได้ Nar เกิด in แบบ one ว่า lane, วันแรกที่เจอแกมด้วย and from ahead, Nar can kind of do the same thing, but both are just kind of content to trade waves and then group. Yep. That's one of the nice things, especially about ขอ the โทษนะครับ Raptors. บอสแต่บอส Obviously, ทำหน้า aside จริง from จัง the แล้วมันดูเชื่อ โอ้ ไม่ โห ได้ มันเชื่อไม่ได้เลยครับ so quickly. So you don't have to มันเชื่อไม่ได้แล้วเหรอ show up, delay มันไม่หลงเหลือความเชื่อใจกันแล้วเหรอ steal a Gromp. And you can see ไม่เป็นไรครับ supports ผมจะให้ผลงานเป็นตัวพิสูจน์แล้วกัน lives in this บอส flush ฝาก round. ต He บ pays ให้รึด rent หน่อย here. เมื่อวานมันบอกจะมาเล่นแต่ Very บิด expensive. They ไอ้ market ลึ it ด as a studio apartment. It is ถ้าจะไม่เล่นก็บอกไม่เล่นดิวะ Closet. it's a literal bush. อย่าให้มีครั้งที่2ไอ้ลึด Show up. โลโบโยนเก่งเหมือนบอสเลย They ครับ have some other property that is Lobo ni- adjacent to it. Beautiful lakeside views. ไม่ได้ครึ่งผมหรอก We meant literally in the river. It's literally a swamp. You can just stay in. Not great. That water. อ้าวแล้วยังไงครับจังหวะนี้โรโบ Get some damage down, but that Nar แอบแซะเล็กน้อย and it looks like แล้วโรโบไม่มีเทเลพอร์ตด้วยฮะ it is time to get on that Baron. จะโยนหรือเปล่า ช็อตนี้ Later, 2 items. Again, Navori quick blade Zaya eats. แต่ไม่ควรเปิดนะบาลอน แกมนำอยู่คือเล่นทรงๆไปเรื่อยยังไงก็ชนะ Robo having no teleport means if you ever want ขอบคุณ to 20 บาทด้วยนะครับ hop away and brute force the ถ้ามีครั้งที่ 2 ล่ะ they could have done ถ้ามีครั้งที่ 2 เหรอ again being อย่าให้ slightly มี more ครั้งที่ verse here and I think showing that the BCS is 3 ถ้ามีครั้งที่ 2 ก็อย่าให้มีครั้งที่ 3 แล้วกัน jump into the enemy team fight them All I would say is if you watch this region's playoffs, half of the games end เฮ้ยเปิดเลยเหรอ อันนี้โยน being a Baron. So เพราะว่าแทงค์ไม่มี sometimes they like the risk, and right now กว่าจะสู้ก็เจ็บไปครึ่งหลอดอะ to split the team, 3 members in the pit. โยนครับ Opportunity for Loud. Do they feel confident to pull the trigger? Now retreating. The wall is faded away. Bit of a waste, gotta say. But they've at least zoned GAM away, stopped them from taking ฝาก the บอก Baron. จีโนฟหน่อยครับเลิกเบียวได้แล้วครั Not บ seeing that as a window of opportunity. ฝากบอก G-Nop เหรอ Rock is seen as a window of จีนอฟเลือกเบียวใช่ไหม opportunity. ทำไมคนเบียวมาเยอะจังอะ Take camp, เฮ้ย which สวยน้อง no business taking Croc. มาดิ What are you ถ้ารอบ doing? นี้ GAM แพ้ระวังตัวไว้ดีๆมีปืนซุ้มกำนันนกเขารอเล่นเองอยู่ มันไม่แพ้อยู่แล้วน้อง Next on a น้องดู long เกม list ดิ of people who are just gonna get taken out before this Baron gets started. แกมอะ It is now ถ้าผิดอีกเขาจะกลายเป็นสีทองไหมครับ coming มันไม่แพ้แล้วน้อง เฮ้ยอย่าเล่นหน้าอย่างนี้ได้ปะ มันจะแพ้เพราะอย่างนี้แหละ โดนทาริยายกไปอุ๊ยตันโดนยังไงครับ รวบตึง สายาอันติไม่ทัน เฮ้ยทันอยู่สายาอันติทันอยู่สวยถอยเลยกลับบ้านเลย ถ้าอยู่ต่อมีงอน I'm surprised they didn't go harder there. They were so close to finding so many kills. Everyone was low. Robo gets finished off in the back line, and the whole time I'm waiting for Rout's ultimate. พี่บอสอ่านขาดจัด วันนี้พี่ไม่ได้มาเล่นๆไว้น้อง เกมแรกมันเป็นแบบ I feel like he was chasing as aggressively forward as I would บราซิลมันไปโยนเองอะ situation. Even if you're not going to have your ultimate available, you วันนี้พี่มาดี I kind of want to see because I think you might be right. แต่ไม่มีใครเชื่อพี่สักคน We can criticize him, assuming there were plasma stacks that he could have jumped in and killed 2 people. ในแข่งปีนี้จะมีเคียร์หน้าในการแข่งขันนะครับ น่าจะไม่มีเลยฮะ บอกจะเล่นแต่บิดไปหาฮี บอกไอตินหน่อย ไอตินจะเล่นก็เล่น ไม่เล่นก็บอกว่าไม่เล่นเว้ย hands on his head, immediately recognized. ไม่ใช่บิดไปบิดมาเพื่อนมันงงติน That's why I thought I was surprised to see GAM go for this really aggressive turn here because สวยครับ they don't have that many summoners up. นาตัวเดียวค้ำเอาอยู่เนี่ยอย่างที่ผมบอกถูกป่ะเนี่ยถ้าโอลาฟเกิดอะช็อตนี้มัน1-5เลยนะ That was one of the I think Rout has had an แต่มันไม่เกิด incredible แล้ว moment นะ there. It was initially มันไม่มีทางเกิดแล้ว scary when Robo was on the ground. มัน Didn't 0-4 want ละ to run forward and get rooted up. But I still think you gotta get a little bit more aggressive there because you are losing this game. มัน You are 0-4 ละ outscaled. You're not gonna get back into it by just playing ติด slow ตาม and พี่มา safe. ตั้ง You นาน need แล้ว to ครับ at นับ some ถือฝี point มือ pull มาก the ครับ trigger on a FC risky ครับแต่ play. ถ้าแพ้ตานี้จะเรียกไอฮิวบอส มาโหไม่ต้องห่วงไม่แพ้ครับน้อง เกมนี้ไม่มีแพ้ครับ จีนเที่ยงการฉีเซี่ยงแชงเอ็กซี่เจคินเซี่ยงเลี่ยนนาซานเอ็กแซไท คนนี้พูดดีมาก จวงเกาแดง โดดีมาก ลันต้าฉีจูนแมงเอแมนหวงชนาวีวินแมน เอาโลโบ้ ศูนย์จินเที่ยง เอาโลโบ้มั่วมั่วปะเนี่ย แชงเอ็กซี่เจคินเซี่ยงเลี่ยนนาซานเอ็กแซไทเอซุน เอาแล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่หัวใจวาวุ่นโอ้โหหัวใจวาวุ่น โอ้โหมาดิสายาตี มาดูแผนที่ฟังข้อความโดเนทใช่ ขอบคุณ100 บาทด้วยนะครับ แล้วถ้ามีครั้งที่ 3 ถ้ามีครั้งที่ 3 เหรอ อย่าให้มีครั้งที่ 4 แค่นั้นเอง Yeah, that might have been the moment. The previous ไม่ยากนะ Baron startup where Loud could have found their way into the game. GAM punishes them for having that มาดิ slight moment of hesitation here.
camping the brush, but you're an Olaf. โลโบเริ่มมัวทรง Well, no hard CC, no way out, and so that leaves โลโบเริ่มมัวทรง Alt to get away after นี่ he was over the wall, and the โดนลิง rest of จักๆไปดิ the just ลิงปั่นหลัง Fight instantly split apart, no way out. มาดิ And this is tough. I 2-0 was ไป feeling ดิ optimistic for Loud after the last time these two teams faced. Yes, they got away with murder in that game too, but game was pretty solid across the board. Route looking good, but I think he is going to look back on that team fight where he didn't ult in. And I ท็อป understand มั่ว where ทรง he zones. But I บอก think แล้ว he's ผมบ gonna อกแล้ว see ว่า that มัน as a missed มันเลือก opportunity to ตัวอย่างนี้มามันเลือกหัวก้อยเว้ย Because as we said, it does คือยิ่งเอาโกดมาด้วยอ่ะ fight. It's only getting worse now. คือแม่งวัดเลยว่าบนเกิดหรือเปล่าบนไม่เกิดก็แพ้แค่นั้นเอง แต่ถ้าบนเกิดแม่ง1-5เลยโอลาฟ Not gonna have too many ways to try เลือกทาริยามาแพ้ซินได้อีก And I will say, credit to Slater. Coming in this matchup, I thought Route was heavily favored, but Slater doing incredibly well in our featured matchup presented by Mercedes-Benz. Route versus Slater. Both stars for their teams, but Slater, I think GAM not quite as reliant on him often, whereas Route has been kind of the end-all be-all in many of these loud games, and despite that, Slater's still showing up big time. And I think it's a good redemption story for him, as well as the VCS #1 seed as a whole. If you cast your minds back to MSI, where they were unceremoniously eliminated, they brought in Slater. ทำไมมาวัดกับทีมแบบนี้ที่บนเข้มมันเป็นการตัดสินใจในแบบ Since then, he has done a lot better job ถ้า helping ไม่มีครั้งที่ potentially advance ครั้งที่4นี่ไม่ควรนะครับ finals rematch. If you remember, Team ครั้งที่ Wales 4นี่ is ไม่ควรละ waiting on the other side. That is the winner that they will have to Global face มั่ว if ทรงไม่ they เท่าไอ advance บอส here มั่ว out of ทุก GAM, คู่ and a chance for redemption เอ้า that they already beat พี่ this ถูก team คู่นี้ domestically to come out as the #1 seed, and it's going to be ยังไม่เชื่อใจกันอีกเหรอ interesting rematch if they can pull that คู่ off ถูก to คู่ then potentially advance to the Swiss stage. Yeah. I mean, Slater versus Artemis. Heyo. คือที่เขาแบบตัดสินใจจะวัดบนคือแบบมันไม่ไหวแล้วบางทีอะ Slater Artemis is like one of the best. มันฉุนไงแบบเกมหน้ากูจะตบมึงเองอะไรเงี้ย Best marksman? Best marksman Probably. planes thus far? Yeah, certainly. Yeah, sorry, 80 carry. What I mean by that, not overall carry. Yep. Here we are. GAM. ปุ๊บ Deja vu. สาร Game เจ็บ one, เจ็บ same สารเจ็บ sides. เจ็บ Similar situation. Slowly, surely sieging in. This time around, though, Kiaya on the Gnar. It's a lot more free time. Just step up here. Yep, using the Baron buff up that cannon minion to pelt down the turret. Nice 4-1 setup here out of GAM. เมื่อไหร่รู้ได้ยิงไม่น่าได้ยิงแล้วครับน่าจะได้กลับบ้าน Just doing a good job making sure that Kiaya ถูก plays 1 ผิด safe. 5เฮ้ยน้องอย่าดูอดีตดิ Tries ดู to ปัจจุบัน stay ดิ waves here. I like this. Waiting for the mid lane and the bot lane to crash at the same time, though. เฮ้ย Been a knock พัน up. Power ไอ้ gonna เปรต pick ออก up มา safety. Nice chunky shield coming in there as อย่า Gnar มั่ว is อย่าแหลม picking อย่าแหล up ม topside ให้ tower. ให้ขี้ยาเขาดันก่อน Two waves were just deleted โอ้ยโดน there แทง by ปะเนี่ย in tier 2, so more โอ้ money. โดนครอบ Who is now มีซาน Croc getting the ASS engage. There's อุ้ย ready to โอ้ follow โห up. อย่าง We ส keep วย running by the ซิน wall. ด้าเล่นโคตรสวยช็อตนี้นะฮะ Get in, but it might just be too late 'cause Levi's อุ้ย turning around. Slater uncontested. แฟดออกมาอันติแล้วกด E โอ้โหโดนปั่นเจอเครื่องซักผ้าไปดิเจอเครื่องซักผ้าโอ้โหมาแล้วสไลเดอร์วะ Looking to make a montage. โอ้ Route, โห this is your time to โอ้โห shine, สกิล buddy. เพย์แกมมันโหด Whatever ว่ะ opportunities you might have had earlier in the game that could have been better, that could have been cleaner, that could have been prettier are โอ้โห gone ต้อง now. ชมเลยอะซินด้าอันติเศษแฟดแล้วสะบัดอะสะบัดบ๊อบอะ Doesn't wanna take the risk, doesn't wanna go in, doesn't have สะบัดบ๊อบ flash. 3 ลูกอะตะเกีย I don't know. Looking a little tough here. I would have expected เนี่ย the all-in send. The คือ rest สวย of the จัดอะ team ฮะ there just go flying แต่จ in. ริงๆจาวันโฟอาจจะต้องแทงก่อน ไม่งั้นซินด้ามันไม่แฟด Happen. Not gonna do it this time around. โอ้โหสะบัดบ๊อบ It สวยจัด allows the rest of GAM to kite forward so safely, punishing Croc after that hard โล engage โบ in there. เข้ามาไม่ได้นะครับ Trying to close the game forward. ไม่ไหวฮะ Slater feeling himself with the flash forward there. Having a very good game, 7-1-0. Like we said, redemption coming up big for him. Yeah. And it's only getting harder. Doesn't sound allowed. And again, รีเพย์เหรอครับ อันนี้สดครับผม you can always someone get over aggressive, over eager. GAM if they have more confident flashes forward, maybe in more precarious situations. ถูกแบบฟุก Certainly they still found หมิ่นนะ a couple moments in the เกมแรกผมก็ว่าผมน่าจะถูกนะถ้ามาเล่นกันดีๆอะ discrepancy by the time they did, and it might be a similar story in this one as well. I mean, if you're tracking your วันนี้เอาจริงนะฮะ or excuse me, flash timers here, at least you can see that GAM has burned ผมจะ almost กลั้นหาย everything ใจ in that จนกว่า last พี่บอส exchange. จะทาย While ถู they ก did get a กลั้ lot น of หาย kills, ใจ didn't ตั้งแต่ break เมื่อวาน any แล้วครับ inhibitors or even inhibitor turrets. So there's a bit of breathing room here for Loud. ต้องชมแกมหรือชมบอส You know, มันก็ต้องผมอยู่แล้ว turning the game around here with the flash advantage, able to maybe delete one person on GAM side if you find a clean engage, but that is the most copium you'll be huffing today, most likely. Well, and ยังไม่สนใจรับสไลเดอร์เป็น I think สิทธิ์ this is tough if you're allowed. ฟอร์มเริ่มเข้า because, ตา you know, นะครับ game คุณบินนี่ one, you know, was rough. You แต่ต้องอีกนิดนึง This game has just been ค่อยๆดู domination, and it sucks
to watch a game for 10 more minutes when you know that it's over already. So I hope for Loud and for the fans of Loud's sake, they get to put up one final fight. Maybe bring us to a game 3. I think that's a tough task, but at least have one good, clean fight and show us that they can go toe-to-toe with GAM. เอาออกแค่โบไม่วันนี้ผมต้องทายให้ถูกมากกว่าแพ้นะครับให้ถูกมากกว่าผิดผมถึงจะเอาออกแต่ถ้าผิดมากกว่าจะอัปเกรดเป็นเลเวล 3 Maybe you can 100 to 0 someone this time around, but it is going to be difficult because GAM is checking all the boxes, putting wards out into the enemy jungle right before it spawns, keeping these waves pushed up during this time. So if Loud do want to contest, they have to walk so plainly through vision. Yeah. And diligence, patience, I think, has been one of the biggest winning characteristics here. You saw it in BDS yesterday. You're seeing it in GAM now. Getting these leads and just slow, playing it out clean, leaving us little ด่าแต่กู room for the อุ้ย enemy team โหเล่นอยู่โดได้ด้วยเหรอ And sometimes that'll cost you in a game of League of Legends where you're not capitalizing. เกมนี้จะพลิกไหมไม่พลิกแน่นอนครับ The incredible scaling of มัน that combo เลด combos. เกมมันโกงอ่ะ Play ซินด้า play discipline. Your favorite มันเบิร์ดตัวแทงโกงเกินอ่ะ And even this, so heads up, knowing that you don't need to commit 5 people to do it, like you're talking about with how easily Xayah shreds Baron. Just have Kiai, อยากเห็นเลเวล 3 jungler playing zoning duty, everyone playing zoning duty. Finish off the Baron. No contest even possible out of Loud. Yeah, and I think that GAM, you talked about the flash cooldowns earlier. Clearly, เลเวล 4 เขาเต็มจอ plays at this stage of the game. Diligent and again careful around the Baron, but not going for anything crazy, not going for over-aggressive engages. Can just wait for those flashes. Now have the Baron buff. In the duration of the Baron, the flashes will be up and available, and then if they want to go for an aggressive dive or try to find some of these picks, they absolutely can. Yeah, they also have the Dragon spawning in 2 minutes, Dracos. Maybe they get a Martini, they take it slow, you know, they're chilling this whole time. I would personally love to see them dive and kill the enemy team. Yeah, again, as a play-by-play. GA แล้วครับซาย่าหนทางชนะอย่างเดียวคือซาย่าโดนยกแล้วแบบเสีย GA เลยอ่ะแล้วเกิดมาโดนราคันอันติต่ออะไรเงี้ยถึงจะแพ้นอกนั้นไม่มีหวังเลยครับ Yeah, we need to see if there's another chapter here or if the book is already. This is that filler arc, you know. Yeah. ถ้าพี่บ๊อบเป็นโค้ชจบเกมอยากจะบอกอะไรโอลาฟและ J4 น่าจะไม่พูดอะไรนะครับมันทำอะไรไม่ได้อ่ะมันเป็นการตัดสินใจที่แบบว่าเสี่ยงเกินอ่ะเอาโอลาฟโกดมาคือต้องตบเลนอย่างเดียวอ่ะซึ่งเอาจริงๆถ้าสกิลเพย์สูงมันโหดกว่านะครับโอลาฟอ่ะมันขวานเดียวนาตายเลยนะถ้าปาโดนอ่ะปาเสร็จออินเลย Finish off his 4th item there, has armor pen now to punch through the Randuin's own. ขอบคุณ40 บาทนะครับช่องแชทน่ากลัวมาก Rock, maybe he finds an opportunity, stun coming through, force the flash out already. เวอร์ชันอัปเกรดครับ GAM move in, the wall behind them, but GAM do not care. ช่องแชทผมจริงๆไม่ใช่คนเลวร้ายแล้วหรอกครับผมเคยเห็นละคือส่วนใหญ่น่ะพอหลุดจากห้องผมไปใช่ป่ะไปอยู่สตรีมเมอร์ท่านอื่นน่ะเขาก็จะแบบว่าสวัสดีครับพี่โอ้เป็นยังไงบ้างครับวันนี้แต่ถ้ามาช่องผมไอ้ควายบอสนี่มันจะเป็นอย่างนี้ครับเขามี2ร่างกันครับ I mean, the good news, honestly, and again, silver lining, whatever, but if we go to a point in the game where Elder is on the board, that is where GAM have not pushed their advantage enough because the only way you lose a game ช่องแชทผมนี่แต่ละคนเรียนสูงกันทั้งนั้นเลยนะบางคนเป็นหมอสถาปนิกนักธุรกิจเจ้าของโรงแรม is Elder getting stolen. That amount of combat power ช่องนี้มีแต่อะไรไม่รู้อะแต่พอมานี้กลายร่างวิวัฒนาการย้อนกลับอะเฮ้ยสวยน้องปิดเกมปิดฉากมันขี้ยาพึบพึบพึบขี้ยามันโหดเกินวะเฮ้ยสวยน้องโอ้ยขี้ยามันเอาเรื่องเกินมาคนดูกู๊ดบายบราซิลเกมแรกพลาดไปนะครับThe damage is good, but it's not enough. GAM obliterating Loud, knocking them out of the tournament. เกมแรกพลาดไปเสมอ1-1วันนี้กอดคอกันไว้บูมสักทีหนึ่งเฮ้ยมาดีเว้ย
ไอ้นี่น่าโดนซื้อตัวนะคนดูถ้าผมเป็นทีมจีนเนี่ยเล็งแล้วนะคนเนี้ยเลนบนน่ะแม่งเล่นโคตรดีโดนแก๊งยากเลนแข็ง CSD ทีมไฟเก่งไอเลนบนเนี่ยโหดจริงฮะเลนบนแกมอะทำไมมีแต่เลนบนโหดๆวะปีนี้ It was almost painfully disciplined. I could have done with a little less discipline from a play-by-play cast. ปีนี้มีแต่เลนบนโหด But a win is a win. And if you want to take the safe ๆนี่ way to get there, I โอ้ appreciate โห that. คิงคอง I also โอ้โหตีอกด้วย both VCS seeds when they win, the faces and actions that บอสครับไปตามพี่ดี yeah. น็อกติ Who is not on Wales, he always does the AK47 frowny มาสตรีม face. But they're always a treat to วิ watch เคราะห์ afterwards. แล้วเสีย Feeling good ตัง to ค์ themselves เหรอ and, I think they earned it. It was a นี่ very dominating win. 10 ก็ผ่านไปแล้วนะ Both ทำไมยังแจกอยู่ Both 10 minutes were decent for Loud. They got their advantages, but could never convert. These guys were too clean with it. ทำไมจะหยิบโอลาฟไม่ได้วะตอนปี 2015 ครูยังหยิบมาตกเมืองเลยไอ้บอสมองชองแฮนนอม I was excited about this game. เฟเกอร์พูดไทยซะด้วย Poor performance on the day. I don't want to chalk it up. ระหว่างเพลงอุ้ยขอบคุณมากครับ คือเมืองรอเกมนำแล้วเมืองก็มาไทยทีมที่นำว่าชนะแบบนี้ เอ้า นิ่งนะบอส รอเกมนำอะไรท้ายตั้งแต่เริ่มเกมละ Bravo player of the series, none of the Kiaya. ไอเกมหนึ่งถ้ามันไม่โยนมันก็ชนะ A Diffie in the Tiffy, safe to say. He didn't even play that pick. ไอบราซิลว่ามันนำอย่างเยอะเลย Building advantages for the team. Despite everything else on the map going wrong, he was the one trying to build advantages in the 1v1. The solo bolo in game 1 looking clean. โลโบไม่ได้กากนะสำหรับผมนะ ไอเนี่ยเก่ง ไอขี้ยา See it in a second here before ไม่เหมือนทีมเมื่อวานนะครับ ผมว่าอันนั้นหนัก อันนั้นหนักจริง โลโบไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ giving them some place on the คือ map เป็น to ผู้ do เล่น what แบบ they use. And ไม่ then ได้ they เทียร์ did S อะ while of course Kati อาจจะเป็นแบบ Slater ended up B getting the shots. He B was เกือบ A still อะไร very เงี้ย nice. ไม่แย่นะจริงๆแล้วว่าเลนบนอะ Kasante doing Kasante แต่ผม thing. ว่าไอขี้ยาเนี่ย Very, very เทีย good game. เทีย A เลยอะ Game two that really เก่งอยู่ hurt him this one. again. Not get there. มันโดนแกงยากอะ There we go. แล้วแบบ There's the การแบบ timeout หลบ on อะไร the พวกนี้มันผิวอะ Look at the Minotaur, he's got like แต่ช็อตที่โยนจริงมาป่าอีกฝ่ายอะ Oh, it's like you don't even get the full animation because right it turns as the back into mini. aura fades away. วันเมนสเตจขออย่างหนึงนะอย่าเจอเยอะครับ ผมกลัวว่าจะแตกบ่อยกว่านี้เศษ0.20 50% โอ้โหตอนนี้มีคนนับสถิติด้วยเหรอ ตอนนี้คือผมทายถูก 10 ผิดผิดเท่าไหร่ผิด 10เหรอ For all the CB Ball fans and for all the Loud ทายถูก 10 ผิด 10เหรอตอนเนี้ย Bye to the audience here in Korea. And again, not the series that they wanted to show today. And wish them nothing but the best of luck in the future. I won't be surprised if we see Loud in another international event. We'll see how they reform. โอ้ยเสมอว่ะ I have no doubt. But ถูก after 10 the ผิด break, 10 CFO and BDS will be taking the stage, fighting against elimination. But first, let's check out some behind-the-scenes footage of yesterday's ขอบคุณนะครับสำหรับโดเนทนะฮะ action. ทายถูกสิเฮ้ยเสียงอุ้ยเกือบแล้วโอเคใช่ครับ50เป๊ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต่อไปนี้มันจะมีแต่ขึ้นแล้วขึ้นไม่ต้องห่วงนะครับวันนี้จริงๆผมมาเอาจริงแล้วนะวันนี้คือผมแบบว่าไม่ได้มองแค่ดราฟต์แล้วนะคือผมมองรูปเกมสไตล์ทีมคือทุกอย่างแล้วอะแต่ว่าไอ้เกมหนึ่งมันอันพีดิกอะค่อยหน้ายกเลิกตั๋วไปแคนาดาหน่อยรอบหน้าอย่าให้มีอีกได้ครับพี่ จริงน้องปีนี้มีแต่ท็อปเข้มว่ะ มันมีแต่ท็อปเข้มทำไมท็อปมันเข้มเยอะจังวะคือเกมหนึ่งอะคนดูถ้ามันไม่โยนมันชนะแล้วจริงตัวละครน่ะวิกเตอร์นี่แม่งเล่นโคตรยากนะคนดูมันไปถึงเลดเกมโคตรยากนะมันเจออาลีแบบอันติกดเอเวอร์ฟอร์ดส่งจุ๊บก็ตายแล้ว ถ้าไม่ติดแอคแชทก็ไม่ด่าอย่ามามั่วทรงระวังลงหลุมจากกำนันนกแสก โอ้โหทำไมมันเดี๋ยวนี้มันขู่ฆ่ากันเลยเหรอน้องมันถึงขู่ฆ่ากันแล้วเหรอโหดีนะผมย้ายมานะครับไม่งั้นผมคงออกบ้านยากนิดนึงแล้วบอสเทียอะไรน่าจะเกือบ S นะครับน่าจะเกือบ S พี่ว่า LL น่าเป็น global brand ไหม
ผมว่าอย่างนี้ก็โอเคนะแต่อยากให้เพิ่ม ADC มาหน่อยอ่ะคือ ADC ตอนนี้มันกากเกินอ่ะมันเล่นกันอยู่2ตัวโดนแบนก็ซินเวอร์เอสเรียลมามีอยู่แค่นี้ AD นั่งกดกันอยู่ตัว2ตัวทำไมไม่เอาเขาออกมันต้องให้ผ่านวันไปครับถูกมากกว่าผิดผมจะเอาเขาออกนะครับแต่ว่าวันนี้มันเสมอ1-1อยู่บอสกูว่าเมืองมาทางนี้ไม่รุ่งหรอกเลิกทายให้คนดูเขาเสียตังค์ฟรีๆเถอะมันเป็นบาปเป็นกรรมเอาแล้วคุณจะไปเล่นกันทำไมผมทายสนุกผมไม่สนับสนุนการพนันอยู่แล้วนะครับผมทายสนุกกันนะครับวิเคราะห์ตึงๆไงแล้วจะดึงหน้าทำไมเอาก็ทายถูกก็ต้องแอคหรือเปล่าน้องแต่อีกคู่ยากครับอีกคู่จริงๆยากนะถ้าถามผมอะคือไอ CFO เนี่ยมันพอทารอนนะฮะเอาจริงๆแต่ฟอร์มมันแบบเหวี่ยงแบบโอ้โหเหวี่ยงแบบมั่วซั่วไอ BDS นี่แม่งก็เก่งแต่บนCFO นี่แม่งเหวี่ยงมากเลยนะวันนั้นมันแพ้ใครไปนะครับไอ้ BDS อ่ะมันไม่ได้เหวี่ยงนะครับแต่ว่ามันเก่งแต่บนจริงๆ BDS 2-0ไม่เห็นยากมันโหดนะครับ CFO อ่ะคือคุณคิดว่ากากกันเหรอมันสูสีทารอนนะทีมเนี้ยแต่อาจจะแบบเลนอ่อนกว่าผมว่าเลนเฮ้ยมีเพลงชิบหายแล้วทันปะวะตะกี้เพลงชอบเพลงเกาหลีเหรอไม่ได้ชอบครับแต่ลืมชิบหายแล้วบอกฝากลง7,000โอ้ไม่มีหรอกครับอยากเห็นขี้ยา vs อดัมคู่นี้เหรอคู่นี้ผมว่าสูสีแหละอดัมมันเป๊ะอะแต่ว่าทีมมันไม่ค่อยโหดนะเมื่อวานมันเจอใครคุณมันเจออพาร์ตเมนต์รักหลอกจึงหยอกเล่นนะบอสรักหลอกจึงหยอกเล่นโอ้ยหยอกกันแบบนี้มันก็แบบโอเคอยู่นะครับหยอกกันแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะหยอกกันได้ไม่เป็นไรครับไม่ได้ว่าอะไรนะฮะอดัมมันโหดครับแต่ว่าเมื่อวานมันเจออะไรอ่ะคุณดูดิกดสกิล1ยังไม่ตรงเลยอ่ะผมก็ไม่ได้อยากจะหมิ่นนะแต่ว่ามันภาพมันเห็นแบบนั้นนะฮะป๊อปปี้เจอแจ็คเนี่ยแจ็คมันสู้ยังไงผมถามจริงเมืองว่ากรูจะได้แชมป์ไหมวะพูดดีๆนะไม่งั้นกรูเอากูมากับเคียเรียไปทืบแน่ซิบานทำไมเฟกเกอร์มันเถื่อนจังวะไม่น่าใช่นะครับโอเคโอ้ตะกี้เพลงขึ้นเนี่ยหัวร้อนเลยนะตอนเนี้ยหัวอุ่นเลย And welcome back to World 2023. ไม่เป็นไรครับ It is an all VCS showdown on the other side. ถ้าพลาดไปแล้วก็พลาดไปไม่เป็นไรแมตช์ต่อไปมีคนไทยไหมน่าจะมีแหละผมว่ามีเกือบทุกทีมอะอุ้ยเวียดนามเจอกันเหรอ BO fight And something that surprised me when I double-checked the numbers, in the 15 games that have been played between LEC as well as PCS,
เพราะว่าใครภาษีดีกว่าคู่นี้ คือถ้าเอาฟอร์มเต็มๆของ CFO อ่ะ The stakes are very, very high. อุ้ยขอบคุณครับแพ้ทีมวอล ใช่ครับ as well as คือถ้าเอาฟอร์มเต็มๆแบบว่าไม่มั่ว Yeah, I'd like to address to the people that I think there are a lot of ถ้าเอาฟอร์มเต็มๆไม่มั่วผมว่า CFO นะ แต่ว่ามันมั่วดิหลังๆอ่ะ มันเจอเวียดนามพาหลงอ่ะ มันเหวี่ยงมากเลยฮะ คือถ้าเล่นกันแบบไม่พลาด มันโหดนะฮะทีมเนี้ย แต่เลนไม่ค่อยโหด เลนอาจจะไม่ใช่ตัวท็อปอะเกรดประมาณ Tier B อะผู้เล่นอะ Yeah, for this one, picking up Cleanse, so he was an early target of just a flash Maokai stun, and that's unfortunate because yes, we expected them to perform better in this game because the series prior was not good. ท็อป CFO ไหวกับอดัมไหมจริงๆเรสโหดนะครับ แต่ว่าต้องได้ตัวเมนเขาหน่อยไม่ใช่แบบไม่ใช่ตัวแบบแบบ50-50อะผมว่าถ้าเลสได้เล่นตัวได้เปรียบอะไหวกับอดัมอยู่ลีก PCS ก็เถื่อนนะ But I also, to be serious, think that they just haven't won almost a single laning phase. เลสต้องได้แบบตัวเมนเขาอะนาลีเน็กมีแค่2ตัวนี่หว่าเอท็อก3ตัวเลสเล่นเก่ง3ตัวนี้3ตัวอดัมก็โอลาฟดาเลียสลีเน็กอะไรพวกนี้ใช่ไหม And we don't have the same playmaking potential where Leprov is at his best. The Rakan is his best champion. It's the playmaking that we want to see from them. So obviously the champion pool has one impact on it, but then I also think the playstyle and the decision making. I want to put some numbers to something you just said, Goldborg, because let's actually take a look at the goal difference at 14 for BDS as a team, their early game performance, and this is averaged out across บน DFM เทียอะไรโอ้โห not include the series against Golden บน DFM เทียอะไร That's not the world championship, but plus 50. ผมก็ไม่อยากว่าเขาเยอะนะ แต่ว่ามันเขาน่าจะถูกทาบทามมาแบบว่าไม่มีคนแล้วจริงๆอ่ะ คือญี่ปุ่นเขาไม่มีคนเล่นแล้วไงไม่ค่อยมีคนเล่นไง Yeah, it is. At least for Adam, he's been feasting on a lot of top laners. There's one that came to mind where in Game 1 versus Sparta. Also, the previous series, he kind of walked all over Oppamen. And so that's great to see that Adam is in form. And we are quite... อดัมมันโหดก็จริงครับแต่ว่ามันไม่มีทางตบยับแบบเมื่อวาน ไม่มีทาง It's for me, like... The jungle and mid lane duo we'll talk about later on as the day goes on that have been inconsistent, but the bot lane is what we're focusing on because his matchup is Shun. And Shun has been showing out. Game 1 in the prior series, his Kalista was what won them that game. I'm scared. Yes. I'm scared. And you should be as well. But กราฟบ้าบออะไรผมบอกแล้วว่าไอ้ BDS มันเก่งแค่คนเดียวนอกนั้นคือแบบธรรมดาให้สายไหมทานอัตราถูกยังเกิน 50% ไอ้บอสซุยกุยจัดโอ้โห 50% ได้อยู่ครับใจเย็นนะ Yes, Jimian has been a shock for me and a lot of people who've watched him play in North America. He getting back to PCS and he's been performing, and that quadra kill that he had on Jace was exceptional. And right, Sheo came into this tournament, destroyed River, and so I had high hopes for him. But then has been having really poor showings. His mid lane jungle, like 2v2s, especially on the top side of the map, have just been falling flat. And it's weird because a lot of the times Adam's been getting advantages. They try to play towards him a little bit more, but they fall before they even get. วันนี้ทายถูกหรือยังทายถูกครับ1-1 วิลเลจมันกำลังมานะแต่จริงๆผมไม่ค่อยชอบทีม BDS เท่าไหร่อันนี้แบบว่าส่วนตัวนิดนึงนะคือผมรู้สึกว่ามันพึ่งท็อปเกินอ่ะคือถ้าท็อปไม่สร้างสเปซให้ไม่ตบเลนคนอื่นก็ไม่ค่อยทำอะไรคือรอทีมไฟเลือกตัวแบบรอทีมไฟเก่งๆอ่ะ Because I saw them play against Golden Guardians. I saw Sheo flash over a red buff wall level 1, out jungle River that way. They were so creative. They were finding different ways to win. And then as soon as they won that matchup, it was like, alright, but now it's playing, so surely we can just breeze past it. They lost. พี่เอาสมัยมันทายหน่อยได้ไหมโอ้โหน้องนอนแล้วครับ At least that's how it seemed when I watched them. แล้วใคร TIS ด้านบนเหรอโอ้เต็มเลยครับมันอยู่รอบลึกๆก็ดิ You can get my t-shirt. I'll be waiting for it. เล่นบนจีนน่ะเล่นแบบโคตรเข้มอ่ะ369อะไรพวกนี้บินที่แบบเลือกตัวเคาน์เตอร์คือเหมือนชนะเลนเลยอ่ะไอพวกรอบลึกๆอ่ะน่ากลัวโหดอยู่จีนทีมจีน BDS early game, sure, a little bit questionable. Their mid game is going to be what wins them this series for me. Okay, so we've talked about the strengths and the weaknesses of each respective team.
team. Now, I want to know, what do you anticipate happening? Coming into the series, Flying Oysters won the coin toss. They got to pick side selection, so they will be on the blue side. Knowing that they're going to have the potential to first pick something in draft. นี่ไงซุดไง Potentially allowing TAS them to counter ผมให้เลยโคตรเก่งเลยซุด What do อะ you want to see from Crownie? I think I want to see him เอ perform อ playing to the level that we know that he can. แต่ We ปี wanna นี้ see Sheo having เลนบนมัน impact แครี่กันเยอะว่ะ against the Guardians. What do you want to see from Flying Oysters? เราอาจจะต้องเปลี่ยนมุมมองเล็กน้อยป่ะวะคือมองเลนบนก่อนป่ะวะก่อนที่จะไปมองเลนล่างผมว่าเลนล่างแม่งคล้ายกันหมดเลยแม่งเลือกสายาใครสามาเล่นคล้ายๆกันหมดเลย Stronger side for your solo lane, and that's great for Adam. But the problem is BDS haven't actually been very good at utilizing counter. เราอาจจะต้องมองเลนบนนิด So นึง having blue side, you just get some of the priority picks. You can ban away the Orianna. You know the standard control mages will come through from Nuke, and then you can just kind of pick whatever you want that's still strong in the other กองก็ side. จับแต่คนนี้นะ EP jungle in the beginning, like a Maokai. Cool, we have Jimmy and Jace coming through, and we're happy with playing that. Then we have the priority picks. Yeah, the priority picks for me, I think Zaya is going to be first picked here from CFO. And while people may not be a fan, โดรานก็โหดครับ see a good Ezreal, like a แบ solid บ Ezreal game. คล้ายๆเคียคล้ายๆคีอ่ะเล่นแบบว่าสไตล์นั้นนะแบบว่าไม่ได้โซโล่คิวทุกเกม ไม่ได้กดดันหนักมากแต่ว่าไม่ได้พังอะไม่ได้พังแล้วก็จังหวะดีครับ Wow. ลูลอยทีอะไรคนนี้เอสครับ One CFO before we send it to casters. Let's hear what Crownie himself had to say after the series yesterday. It feels good to be back on the คน winning นี้โหด side. I think we got ลูลอยอะอาจารย์ลูเลอร์ against Team Wales and then didn't adapt properly, and I even said in the interviews I didn't like how I was playing. I was playing a bit too passive like champions and mid-game. So I was on a bit more agency today, which is what I like. จะไลฟ์จนจบเวิลด์เลยไหมครับผมลืมบอกคนดูเลย คือมันอาจจะมีบางวัน There's a lot of criticism coming เขามีปีศาจโบด้วยเหรออยากใช่ครับ This คือมันอาจจะมีบางวันที่ผมไม่ได้มานะคนดูนะ อาจจะเป็นรอบไหนสักรอบ คือบางทีสิทธิ์มันเต็มอะครับ ตอนที่สิทธิ์มันเต็มผมจะไม่ได้มานะ อาจจะมีบางวัน แต่ว่าวันไหนที่ผมได้สิทธิ์ก็จะมีหลายวันอยู่ก็เกือบทุกวันแหละครับเอาจริงก็เกือบทุกวันแต่ว่าวันไหนที่ไม่ได้สิทธิ์ก็จะไม่ได้มา ผมก็จะแจ้งทางเพจแล้วกัน And other than that, we just need to be disciplined in game and not play like we did. ถ้าเป็นไม่ได้ผมก็อยากมาทุกวันนะ I'd like to thank all the fans for their continued support. It's been amazing so far. Obviously, it's a first international tournament for most of us, but to see all the support like really means a lot. So I would just like to thank everyone. สิทธิ์เต็มคืออะไรก็สิทธิ์นี่ครับแบบว่าคนดูเกินอะไรเงี้ยสิทธิ์ watch party อะ Here we are for what could be a soul-crushing series for EMEA fans. My eyes will light up with joy. รอบชิงได้สิทธิ์ไหมน่าจะได้ครับรอบชิงน่าจะได้สิทธิ์ I'm honestly kidding. I don't care. I mean, okay, all right. I don't care. This is a weird vibe to start the series with. Anyway, it's CFO versus BDS. Is it weird to say that your soul's gonna be crushed if one team loses, and I'll say I'm elated if one team wins? No, I guess we're both kind of maybe overly. บิดหรือเปล่าไม่บิดอยู่แล้วครับ Here we are. This is gonna be a wild series. มันไม่ได้ตรงกับตารางงานผมนะผมมาได้ทุกวันนะจริงๆแล้วอะ BDS show งานผมมันเริ่มบ่ายถึงดึกอะ an incredible series. Showed us an incredible series. I'm struggling versus Golden Guardians. They looked like gods. That's where the gods meme บางทีมันก็เริ่มเช้าถึงดึกอะไรเงี้ยแต่ว่า specifically and mostly Adam มันไม่มีวันไหนตรงเวิลด์เลยครับ has looked shaky. We have seen that you can bounce back from a rough day one. We saw that just previously with GAM having their มาดับละวันนี้ I will say that they looked better วันนี้ตั้งใจ There are still some concerns for BDS fans. อ่ะอย่างนี้เลยอย่างคิดอย่างแรกเลย ฟอร์มมันจะมายัง CFO อ่ะ And my thing is that version คือจริงๆมันจะมีเกมที่แบบเล่นดีชิบหายอ่ะ CFO อ่ะแล้วมันก็จะมีเกมที่กากชิบหายอ่ะฟอร์มโคตรแบบเหวี่ยงอ่ะทีมเนี้ย Crownie and Nuke carry team fights. That's what they were so good at. But the problem is, as we get further and further into the tournament, the amount of teams who will let you get away with that is lower and lower and lower. And so I think for EMEA fans, for BDS fans, LEC fans, they want to see more than sit back and scale or แล้วไม่เหนื่อยเหรอครับสตรีมเสร็จทำงานต่อผมรักคนดูไง You can maybe have that prayer answered in Swiss stage because I think you can if you're เหนื่อยกายมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่เหนื่อยใจอ่ะ forward to Swiss stage from here. The fact that you are going up against CFO and then if you win this, you're going up against I almost said GAM, not GAM. PSG Talons. Yep. Both those teams from the PCS region tend to play a little bit slower, and if you're willing to just take scaling opportunities, you might be able to. ไหนคนไทยนี่ครับมีอยู่ครับ BDS needs to try and reinvent the ฉุ wheel น here and really go too far outside their comfort zone. I think it's just about playing a little bit better within it.
certainly. Well, already we have a great tool for vision control, team fighting. Maokai overall feels like ทำไมถึงแบนไอเวิร์นน่าจะเพราะว่าอยากเลือกเมาใครครับมันเป็นตัว all in แล้วไอเวิร์นมันเป็นตัวสวน just does so much in the game for the team. So Maokai will be the first pick in there, and no surprise, Analyst Desk talked ถึง about จะ it. ไม่ตรง Zaya กับเวลางาน early แต่ bio พี่บอ will ส be ก็อุ there ตส่าห์มาส too. ตรีมให้แฟนคลับดูพี่บอส ถูก ก็ ต้อง รั ครั ก บ คนดูมากจ Decent ริง hover ผม over. แคร์มากขอบคุณมากนะครับ Just in there a little wide-eyed. Oh, there it is. That's a classic. That's what I thought. Very different flavor from our คนไทย previous ครับ series, but makes sense. AD Both these junglers ของ offer CFO ฉุน ability for their respective teams, and in the anticipation of a game going late, you want that beefy front line. Here's the Jace. ๆอย่ามัวไอ้บอสดูเสร็จก็บิดคนดูไปนอนกว่าจะตื่นก็เที่ยงน้ำก็ไม่อาบออกไปทำงานตอนบ่าย Kaisa, I เห็นดิ imagine, was นึกว่า incredibly powerful on the vast majority เฮ้ย of the playoffs patch. โอ้ It was the strongest composition by far. Jace พูด worked strong รู้ดีอยู่นะ Kaisa in the LEC. ก็มีบางวันไม่อาบก็มีอยู่ครับอากาศมันดี I would be surprised not to see อาบไม่ทันอะไร Yeah, เงี้ย we'll see ก็ if ต้ they อง want to go for it. The ไปเลย AP variant of this that made it giga busted is not quite as powerful and largely gone. But the Maokai and Jace alone are able to combo together extremely well. The fact that you can land a sapling with เขาไม่ตรงครับ 7 โอ้โหไม่ตรง blast is ปรับให้ very ละ powerful, and you can chunk people out extremely easy if they're squishy at all. And that's โอเคถ้าดูจากพิกนะครับเกมนี้เลือกเจสมาโอเคเราได้เห็นตัวที่แปลกใหม่บ้างนะครับไม่ใช่นั่งเห็นแต่เม็ดเลนกลาง more AP build or just stick with lethality or จริงๆช็อตนี้นีโก้ก็ไม่แย่นะหรือว่าพวกโอลิเอาโอลิโดนแบนแล้วน่าจะต้องเป็นอะไรวะทาริยาเหรออาเซีย And here we are. The new แล้วคนดูเคยรักบอสบ้างไหมถามแค่นี้รักบอสคนหนึ่งแต่ผมไม่รัก You know, control mages personally are what I like to see him on. Obviously, he has a couple of different เจสกับอาเซียสูสีกันนิดนึงนะครับ I really enjoy his control mage play. มันไม่ได้รักคนดู Way, so Azir เอ้า is the next in line. รักคนดูอยู่แล้วครับ Is a very powerful champion. And this is one of my favorite champions in pro play as a control mage because it can make plays on โอ้โหวัดกลางนิดนึง ไม่ใช่สตรีมเพื่อคนดูหรอกแต่เพื่อตังคนดู โอ้โหไม่มีอะไรแบบนั้นหรอกครับ Nah. I appreciate the ones who've never seen a shuffle they didn't like. There's not an angle that they won't take. ยังไม่เห็นใครหยิบโยเนะบ้างเลย รอบลึกๆเห็นแน่นอน ผมการันตีเลยตัวนี้นะครับโยเนะแม่งโคตรเก่ง You know, I think with the makings of their comp so far, โยเนะคือหนึ่งในตัวที่แบบ they're getting poked out. They do need ผมว่า to ท็อปเทียร์นะ แต่ว่าคนไม่ค่อยเลือกมาแล้วเล่นไม่เป็นกัน continue to opt into the range advantage that they currently have. Question now is, Rakan already banned away, so what's the support prio here for both sides? Nautilus would be the easiest. ไก่อีกแล้วเหรอ to go alongside แต่อยู่อีกทีม Bravo อะ is also up. มาใครชนะ I think it's also very questionable about whether you want to take it blind or not, because if CFO somehow end up with 2 คนส่วนใหญ่น่าจะคิดว่า BDS นะแต่ส่วนตัวผมไม่นะ and support คือมันผมว่ามันสูสี look good, which is Lebrob's. คือเลนบนคนนี้ไม่ใช่ขี้ๆนะฮะ Plays it, and you could save your Rest support เนี่ย then for support. But then that doesn't always feel great to go support fifth, and then if you don't get that angle, ค่าบอกรักคนดูเอาไป10 บาทได้เลยครับ anyways, it doesn't quite feel as good, and then you แต่ take คนส่วนใหญ่น่าจะคิดว่า one BDS pick away from Adam, who can have game-winning performances. So เมื่อวานมันเจอ ideally, I'd like to see that taken away and something อพาร์ตเมนต์ a little bit more normal here. They banned the มันตบอ Auburn พาร์ตเมนต์ gods. ผมยับเลยอะลูกพี่ใหญ่อะเพิ่งตื่นมา ว่าบอสโทษทีจะปล่อยหนักขึ้นที่เธอโอรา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  เปอร์เซ็นต์บอก BDS นะครับ Okay, so what is the option gonna be? So Ora, blind ora, pick ora. Alistair is the choice. Response here wouldn't be surprising to see the แต่ route. ดับผมโคตรชอบฝั่งซ้าย Less easy post rework because you used to be able to interrupt the snare with the ต่อให้คนอื่นจะไม่เชื่อมั่นในตัวพี่แต่ผมเชื่อว่าพี่มั่น ครับผม So we'll just have to see how it unfolds in game. Either way, neither one of these matchups feels like ผมโคตรชอบฝั่งซ้ายแต่ว่ามันจะโดนอดัมเคาน์เตอร์อีกแล้วอะตอนเนี้ย focused on the 2v2 ต้องเลือก or ท็อปก่อน probably getting on the map, comboing with junglers, making plays happen. มันเหลือตัวเกียร์ด้วยดิ Do that here, and this is การเล่นน่ะ part of the draft. I'm most interested to see what Rest wants to take here. คามิลเหรอ Adam, who has เอทอก unique counter เลสได้ตัวเก่งเขา being hovered. เลสได้ตัวเก่ง Olaf angle potentially. You tell me. You've been watching this guy all year. Not sure. I've actually been waiting. As much as people like the gods acronym, I really like Adam's Aatrox. Yamato came โคตรชอบดับฝั่งซ้าย I would just like to see it ผมว่า CFO เกมนี้ once or twice. จริง Let's just go through. ๆ อดัมไม่มีตัวเล่น Okay, so there's แม่งไม่แบกละ Olaf, จริง there's Darius instead. Darius is banned. There it is. Okay. ผมโคตรชอบฝั่งซ้าย Got the S, baby. The question is, Set is he gonna be นี่ putting into gods or is he gonna มา be ไงวะ putting into dogs? Gonna have to find out. มันโหดเหรอ Yeah, we'll have to see. We have seen mostly gods out of Adam. I will say, even the games where he's done some silly things, it is mostly in เฮ้ย already losing ไม่เคยเห็น scenarios. เซตเลยว่ะคุณดู Well around him. แต่เซตเซจูมันก็โหดอยู่นะ A very good แต่ผมไม่ role คิด thus ว่ามันจะ far for himself. And
And here on another one of his signature champions, going to be making the game about him, comboing with Sejuani, having the ability to stack up the Sejuani passive very quickly if you come ผมว่า CFO ครับเกมนี้นะ Q reset on your auto attacks, getting both ส่วน those ตัว jabs in there quickly can get some really nice CC. แปลกไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าเซตแม่งชนะ A-Talk ยังไงอะแต่ผมว่า CFO น่าจะชนะแม่งดับดีจัด โดนทักนาดีๆนะครับที่เกียรติไอบอสบ้าง ครับถูกต้องครับ We've really only seen him a lot in pro play when he was, I think, objectively overpowered. Yes. But is a champion still who still has a lot of unique utility. เซตก็ตัวเทพอดัมเหมือนกันมันจะเก่งทุกตัวเลยเหรอน้องมันโดนแบนหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ไม่เหลือเลยให้เล่นแล้วครับ Some of that individual 1v1, I can just push Q on your AD carry and they die. And a lot of the champions that Adam seems to be his best on are the ones where if you play the line CFO อยู่แล้ว disgusting. Olaf when he gets really low, ตัวโคตรดี steroids stacked up can make some crazy plays. Set kind of like that where you have this massive haymaker shield that can come through, convert that into a ton of damage if you time it right. Then you suddenly, if you're going the Gore Drinker build, วันนี้ผมมานะคุณไม่เชื่อก็แล้วแต่ things you can do, and especially if the enemy is not prepared for playing against Set, which honestly ทำไมทัวร์นาเมนต์ L ในไทยมันมีน้อยจัง popular, and even then you start to see him more and โอเคผมต้องเบาเสียงว่าเขาดู than even top lane. Yeah, mid lane set, I think even ผม probably ต้องเบา has เสียงว่า more of an impact on pro play the top lane set ever did, or support set. As we gear up into this game, reminder, elimination match. Winner will play against PSG Town in a best of 5. Winner of that will make it through to the Swiss stage. เลทใครได้เปรียบ Swiss draw happening. เดี๋ยวดูก่อนนะครับ Broadcast tomorrow, so we can see what all of those ฝั่งมีไก่ส่วนใหญ่มักจะได้เปรียบนะแต่ว่าผมว่า very exciting draw. มันสูสีว่ะเลทเกมเนี้ย No more groups of มันมีใครสาดที่พุ่งไปยิงได้ครับมันอยู่ที่ว่าตัวชงมันสวยหรือเปล่า Drawn into one of them coming out of planes. Yeah, pool 1 will draw from pool 4, pool 2 will draw against pool 3, and the only limitation being you cannot play against your own region. So quite a bit of opportunities for some spicy matchups early on if LNG somehow ends up against Genji or something. Who knows? Actually, they're not pool 4, are they? I'm going to be No, honest. it would be KT who's pool 4, right? Yeah. KT เอาจอลงหน่อยโอ้ลืม Yeah, to you because I have not looked at the pools and was going to wait for I can just get you to say yes to anything then. Don't tell me that, man. I'm not going to lie to you. Be like, oh, ไอ้ yeah. บอสไม่เป็นกลางเลย ขอบอกว่าตรงนี้ผิดหวังมากครับพ่อไทยก็มั่ว อ้าวถ่ายก็มั่ว50-50อยู่ครับ EDG แมตช์นี้คือแมตช์ตัดสินว่าผมจะขึ้นนำหรือว่าลงนะฮะ EDG pool what? 6? separate pool, Yeah. carpool Kiddie pool. to the airport. That's where Yeah, we'll Golden see. Guardians is Yeah, waiting for them. เอาเขาลงหน่อยเอาลงแล้วครับ You got to save money on tax. It's got to be efficient. Keep them there for an extra week. จีเมนเอาหน่อยดิน้อง Back to reality here early on. A very สั่งสอนมัน familiar น้อง matchup for anyone in the summer split. A lot of this is pretty similar stuff to what we've been seeing. A lot of the newer champions getting banned out are not focused down here this time around. Yeah. So this is, I think, a very good test case game. เรดนี่เชื่อถือได้อยู่3ตัวนารีเน็ก A-Talk 3ตัวนี้เท่านั้น And if you lose that, you are ตัวอื่นไม่ไหว and you can already see Adam making หนูอดัมมันก็ยังตบเหรอ Yeah. เลส And obviously, Aatrox early lanes is a champion exclusively when he has his ไอ้นิด Q มอบุลเลต available. อุ๊ยโหกระโดดทุบ ตาบิเครื่องเวปอนตาไอ้นิดมอบุลเลต อุ๊ยเลยล่างเดือดอยู่ ตาบิเครื่องเวปอนตา Establish a lane advantage here. มั่นใจแค่ไหนครับจานแบบนี้ประมาณ 60% ครับ Overwhelming when it comes to lane contribution. ผมชอบตัวละครมากกว่าเล่นง่าย With the early wars that they drop with their traditional crazy คือเลทจัดฝั่งขวาอาจจะโหด they tend to try and do things to set up plays. They know that right now CFO ครับ Joe's เกมนี้นะ keeping this brush to see if Maokai crosses over into the top side of the jungle, trying to find him, and he's not doing it. So there's 2 potential dives. Looks like he's focused more on Jimmyin right here, but Gemini's making it in the bot side. Only level 1. Crowning just now gonna get อุ๊ยสกิล2ไม่โดนชิบหายแล้ว Feathers laid down. Maybe he can get the pullback. First blood coming in. Big fumble. What an aggressive play out of CFO, gets punished immediately. The teleport that was coming through, looks like Adam was not able to finish Yeah. up there, got interrupted, but it didn't matter. แย่ละ Still got the บอส kill. ครับทำไมไม่มีฮัมเมอร์ดิงเกอร์ เอ้าอดัม เลย เฮ้ย บอส อดัม แข่งให้หน่อย Getting tower shots to เอ้า get อดัมโดนป้อมตีฟรีทำไมไม่มีเฮมิงเจอร์ Absolutely not a mistake. Rest, nice E to get out of the มึน true damage from the haymaker there. ไอเจมินายได And I assume that for the Aatrox, ใครสาดสกิล2ไม่โดนคือมันจะได้เพราะว่าเลเวล especially in the 1 early phases ตะเกีย before you start getting the lower Q cooldowns, exceptionally long ability early on. Flash forward, shattering strike. Oh. Lukov เอาดิเฮ้ย running back there. Still has the pole. His crowning starts to walk up here. Gemini very low. Crowning has to be Yeah. careful. LeBron. Nice เฮ้ยอะไรอ่ะ interrupt the rel. เริ่มมั่วทรง Lane match
matchup's kind of funny. Whoever goes first just doesn't get to engage. ไอ้จิมินายมึน It's also very funny when a 200 HP Maokai is trying to walk through a Xayah. Yeah, that is questionable decision making there, and I think BDS has done a good job reacting to the shenanigans thus far. I mean, this is important again because ตึงอยู่ครับ you know BDS ผมอาจจะเสียงดังมากไม่ได้ in the previous series, but need to see that same level of อันต consistency. ราย Not surprising to see potential nerves on the stage. Don't want to make any assumptions about players' emotional state, but this is a high-stakes game. It would be totally reasonable for there to be some, you know, some stress, some anxiety about the series. Well, I also think โอ้ there's สายา a ได้คิวด้วยเหรอ game planning around this. Crowny died early on. ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สายาได้คิว Yesterday, they were able to make plays against him, and I think they were maybe saying CFO looking at that series saying, hey, maybe if we do some tricky timings on ganks or dives happen, maybe we can get Crowny. The idea เฮ้ย of เฮ้ย trying to get เลด the มา kill before มาเดือดอยู่นะเลด 2 on that bot play made some level of sense, but of course it's very easy to hit level 2. They managed to do เลด that. มาเดือดอยู่ And ครับ then the repeat gank, because he's low, you're thinking, hey, maybe if they are not paying attention, this will work. But unfortunately, I think Lebrov has done a good job so far in the early lane phases of interrupting any attempts to jump on top of him. Certainly has. เอายังไงครับ The top side of the map, อื้อ Gemini หือ just shadowing rest in the event that Shio shows his face topside. Adam going to be forced to catch that. ดังมานานแล้วเอาดังมานานแล้วเหรอ Free to back whenever he wants to. Again, early levels. ผมเป็นอินไงวันเนี้ย Important for Aatrox just for few cooldown, and Adam hasn't been able to spend any gold that he accrued. เนี่ยมันจะได้เพราะเลเวล1แต่ว่ามัน Talk about what went มันเลเวล wrong 2พอดีไง here. Timing insane from BDS. โอ้แล้วสกิล2ไม่โดนด้วยประเด็นสายาไอ้ไคสะ Very, very tight window to try and get in there before that happened. I think the Q of Aatrox มันไม่นับเวฟกันเหรอวะ Adam ว่ากี่ตัวจะเลเวล Very early on, tries to do a lot of damage, and you are not that dangerous. บอสครับทำไมไม่มีเฮมเรนเจอร์ Punish there. And nice for Crowny to be the one to pick up the kill on ตัวมัน the กากครับ as well. So he's going to be คนเลยไม่เล่นนะ accelerated แค่นั้นเลย into Noon Quiver, ไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยครับ sitting at breeze. Yeah, doubly important because you can see an early serrated dirt coming out. ตัวมัน from the กาก which means we very much expect the lethality build. Usually Umbral Glaive into the Dust Blade, which is very strong. 1 to 2 item spike. Not going to offer as much scaling damage output, and certainly not ตึง even นะ that เกมนี้นะครับ damage output, which could be a concern as we get later into the game. That ไปวัดกันทีม early ไฟท์ on, you ult in, you push Q, they can't do anything about it, they die. Yeah, House of Red Smite for ทีม Gemini JPG here. กับ So, PNG they แข่ง get a วันไหน little bit of ครับ magic damage, โหทีมอะไรวะเนี่ย a little bit burn. Didn't go the first strike build. Going Yeah. ทีมรูปภาพเหรอ which I think is technically the correct thing, but I am a big first strike enjoyer. Well, he also went, you know, he went cloth early on. So I'm like, as you said, early boost 2, are you going tank? I feel like if your AD is going to go lethality, จบเลยตัวกาก your laner's also เอ going อ to กาก go จริงครับ lethality. It's gonna คือ be คุณ great หยิบ Chronic มา in this game. We'll see where he wants to take it. ทำอะไรไม่ค่อยได้ เอ้า Flash โอ้ in, แฟดทุบอย่างนี้เลย immediately โอ้ gonna โห go for the knockback, the แฟดโอ้ alley-oop, สวย quick flash out from Shun. แก้เกมได้ดีนะไคสะ Rated at the end of the day, Lebrov's for Shun's. Yeah, still ไม่ nice มี knockout though, putting Shun in the ไม่มี back แฟ foot. ดแล้วด้วยนะครับบัว Single pot that he had, แต่ว่า so มันน่าจะเปิดมังกรนะ and also giving Prio now for BDS to start this dragon, something they're absolutely huge fans of. Dragon stacking is their bread and butter for their early game plan. Yeah. เปิดไหวเหรอ Go for these objectives. อ๋อไคสะไม่มีเลือด เอโยนิก้า Out-executed 5 6 the เว็บ vast ใหญ่ไม่ majority พุ่ง of เจล teams เจ we ล always see when it came to fights in spring. Oh, So they I got a lot of their wins, built comps to fight, fought better. Made it work for themselves. ผมว่าเซตมันโดนเอทอกกด Rob allows him to cancel. No. ผมว่าใช่อยู่ He's got no summoners left, so they're just gonna walk past. เพราะว่าเวลาที่มันกดอันติใช่ป่ะยังไงก็ได้ดูดเลือดอะเนาะ Clever เซตมันต้องเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย in time. มันกล้าเลือกมาได้ไงวะผมก็ยังงงเลย Doing okay in the top side despite some of these struggles in the early levels. Now hitting level 7, has his boots too to try and keep the distance from set. Play a little bit more of the tippers that you're trying to land on those. Yeah. And you know, I'm not entirely confident in how this matchup goes in terms of the individual dynamics, even if we understand the champions pretty well. But obviously, the later you go as Aatrox, the more you're going to be able to ignore a lot of what Set wants to do. จะหมดยุคของพี่บอลหรือยังยังครับ So much of that is going to be the haymaker. ยุคของผมมัน It's hard for you to มันเพิ่ง all เริ่มต้น Q3 when he's got W up. It's going to feel very, very bad. But at the same time, what is Set going to do to you? So they're both just kind of staring each other down, pushing waves in, trying to play for. อุ้ยชิบหายละ Uh-oh. โอ้โหไอ้นี่ตายปะเนี่ยปึ๊บอ้าวมีแฟดมีแฟด Coming through, the stun going to connect coming in. Nuke is there as well. แฟดสวยอยู่ He's gonna glide. He's not quite gonna แต่ get ตาย it. อยู่ดี Knight is โอ้โหโดน ticking. เซจูมาเล่นนะ Kill over Shio. Does also mean that Shun is cut off on the ลำบากนะครับอย่างนี้โดนได้ต่อชิบหาย running down on the tail end of that play. Trapped under turret, no teleports available. Shun, cleanse coming out a little bit early โอ้ here. โห Fast ชิบ five หาย minutes. CFO Trying to pick เฮ้ยไหล up the ง่ายไปเปล่า Donated by jungle support in mid as Adam to the top wave. No counter punch yet on the Herald coming through. Gemini bot side, but a little ไหลง่ายไปปะน้อง really here for him. Jimmyin's going to try to get the wave in. It will only deny a couple creeps and potentially a plate to nuke. So still a massive play in favor of BDS. Gotta say, this is basically the perfect dream start that you could have for BDS, where you counter out all of the punches out of CFO,
ไหลง่ายไปนะอันนี้นะครับโดนจับป่าคุมเกมไม่ดีนะครับเมาใครแบบไม่เลือกเล่นสักเลนแล้วก็ล่างโดนยังบนยังทำอะไรไม่ได้เลยแต่จริงๆถ้าแฟตไวช็อตนี้ผมว่ามันปล่อยนะครับผมว่า BDS น่าจะปล่อยไป very proactive plays early on out of BDS here. Now, again, clean dive, well executed, leveraging the tanky power that they have. Lebrov's not even level 6 yet, and they're pulling these dives off, which is only going to get easier as we get later into the game. โอเค Further and further behind. โอ้จิมินาเนี่ยไม่ดีเลยจริงๆมันควรแบบถ้าล่างแตกบนมันก็ต้องแตกไม่ใช่แบบเนี้ยอันนี้คือแบบไม่ได้ทำเลยเนี่ยแต่มันเสียเวลาไปเยอะด้วยแหละจังหวะเลนล่างตอนต้นอ่ะbeing 6-0 on Darius or Wampa stomping his individual 1v1 matchup. Like, that is obviously something that he can do. I like that part of him a lot. I get why. But this version of Adam that absorbs pressure, that disrupts enemy plans, that eats 3 bans in the ban phase and sets you up to pick what you want. น่าจะพิมพ์ผิด JDG กับ LNG เริ่มแข่งวันที่ 19 นี้ครับ อ้าวล็อกโอ้ยสวยเอ้ามีเทเลมาช่วยหัวดำลงมาอย่างนี้เลยเหรอคุ้มเหรอวะอ๋อแต่มันเซฟเกมอะเนาะท็อปเลนทัวร์นี้มีใครตัวตึงไหมมีใครตึงเหรอไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าตึงน่าจะมีหมอนวดนวดให้อยู่ไม่ต้องห่วง numbers, and the rest of BDS is just going to continue getting escorted out of the bot river into mid lane to make this play happen. เฮ้ยเอ้าเลสยังไง Take the objective, Infernal Chains, dash, walk out. CFO are here, but it's way too late. สลับเลนแล้วครับ Yeah, looks like they're going to be able อ้าวไม่มีแฟด full commit here, push back on the shuffle. เลสโอ้โหมาวะเลสมาวะ Able to grab that one. Good that they're able to get the kill back. Meanwhile, Adam เลสส่งมาอยู่จะต้องกลับไปการล่างหน่อยนะครับ No action coming through quite ระดับเลสต่อยป้อมฟรี CFO get a bit of a counter punch, but BDS still wildly ahead in gold. Yeah, a little bit of greed there by BDS to finish off that Rift Herald and try and escape that way, but at the end of the day, you're still very happy to grab the Rift Herald, and Adam is just alone this entire time, grabbing 2 turret plays for himself, clearing these minion waves out, up to a 2,000 gold advantage. Oof. And the rest ต่อยไป of the 2 team เพจ being so proactive on the map and doing such a good job of flowing. อย่าให้มีเพจที่ where you find a pick in the jungle that goes bot lane, you escape from bot lane to go mid to then try and escort this Rift Herald. Adam TP's down bot, he stays there. Adaptive lane assignments, taking objectives, leveraging pressure across the board. This flexibility, fantastic to see because again, yesterday while เนี่ยเกมมันควรเป็นอย่างนี้เว้ยเมาใครอ่ะมันควรแบบว่าได้อย่างเงี้ยครับแต่ต้องได้ตั้งแต่ต้นละ This version of BDS is a sight for sore eyes. Yeah, I'm very happy to see this for them. I also, while Adam does a lot of shenanigans and it's really cool, like you were saying, and I often like when Shea was not drawn too far into those shenanigans where it becomes a bit of a black hole in the top lane and all you can really do is try and cover Adam if it's not going well or make dives happen and you ignore the rest of the map. I like when he is unlocked a little bit to make his own plays because I do think he does combo decently with มังกรครับ certain points in time and มีไฟใหญ่ pathing and playmaking and here he has been แต่ผมว่าถ้าเทเลพอร์ตไม่คุ้มนะสำหรับเอท็อกต้องยืนเลนไปก่อนไม่งั้นมันต่อยป้อมพังแน่ what he wants to do on the map based off what he's seeing and has accrued also a CS advantage for himself in the jungle. Grabbing these plates, being left alone a lot with these towers as CFO are trying to overload or respond to a play a little bit behind tempo. And this is kind of the cost when BDS are in a position to punish is that, you know, you can come contest this play, but you're late to the map or you don't have เลดเกมไก่สายย่าแอบตึงนะครับเกมนี้นะน่าจะได้เลดอยู่ Quarterly profits not looking great. Shareholders concerned. Not a great time to be chief financial officer. Solution. CFO ปล่อยมังกร2 ตัว Layoffs. ปล่อยลิฟต์เอทอโหขนาดนั้นเลยเหรอครับอยู่ที่คนเล่นครับผมคนเล่นโหดก็โหด We'll have to see if they can do in this game and if not in draft maybe be a little I don't know where we're going with this. I don't know where we're going either. I was gonna say less greedy with your picks, but honestly, they're not that greedy. It's just about BDS. Yeah, having better, like you said. มันโกงครับมันโกงอยู่นะถ้าแบบว่าเลดเกมเอท็อกมันของเยอะๆโอ้โหมันเดินเกมดีมากเลยว่ะ BDS เกมนี้ไม่ต้องถึงอดัมอะไอป่าเล่นดี Trying to go for a bit of a play there on the bottom side. And Gemini so often shadowing these plays, not trying to make a counter punch elsewhere on the map means that CFO are just perpetually ไม่รู้ว่าป่าเล่นดีหรือเจมินายแม่งเล่นเฟลมันผมว่ามันเล่นเฟลนะเจมินาย No gore drinker yet. That'll help the matchup a lot in terms of just lane sustain. โอ้ยมาโหดไวเลสอะ Is going to get pulled back here. Nice timing though
on the haymaker as well as the pullback. Yeah. Thus far though, just surviving. ขอบคุณ69 บาทนะครับ plates that he's คุณเซฟ gotten for himself. Actually up around 700 gold. So even though the นี่ farm มี looks tier list ให้ equal ด้วย with an assist for rest, Adam is ahead of the matchup currently, looking quite good for himself. And I gotta say, one of the other strengths of Adam is his ability to find unique angles in team fights, which is something that becomes paramount on set. When you find unique ways to dunk teammates into each other or to pull them into the rest of your team, following up with big the clapbacks, pulling everyone in for stuns. That is one of the things that really defines set. ตาม 3,000 ว่ะ We're talking about the early game laning phase. And we'll have to see if he's able to do that. แอบตึงอยู่นะฮะ 3,002 มังกร Snapshot very clearly in favor of BDS. That's going on Crowny's. พี่คราวมันเอาเรื่องอยู่นะ Snapshot right CS there. นะครับซาย่า Something like that snapshot. Yeah, That's good. Print that one out. Print that one out. That's a great report. That's an A+. Card. Thank you, MasterCard. I think the good news if you're CFO right now is while this has been difficult, Kaisa, ton of lethality, Q evolve, gonna be feeling good coming into the next fights. If you can find these isolated targets, if you can pick. รอบนี้ทายทีมอะไร CFO ครับ Jimmy in mid lane is doing well. Some of his gold lead a little bit artificially inflated because of first strike, but still finding a small advantage here. Once he gets 2 items, he's going to start to hit. Not like a truck quite yet, as there are a lot of beefy frontliners, but definitely going to start hitting hard. Yeah, I think it's a decent game for him. Has farmed well, has largely stayed mid on Jason and CS while all the plays were kind of happening around him. And I think this is the question now for CFO. We've talked a lot about from the BDS perspective. For CFO, you're not terribly concerned about getting super outscaled. I mean, obviously a 3K gold deficit is a problem, and the pace of play is not the problem, but it's the lack of options. I haven't really seen what their plan is, how they're going to approach this game. It's largely been, we tried this one bot โอ dive, เคส่งเจขึ้นมาบนครับ กัน and since then การ we've done เซต nothing. And I don't know what they want to do. โอ้โหส่วน BDS มันโถมบนเลยว่ะ5 ตัวเลยวะเนี่ย They are now all on their first item. Both teams are, and so with Herald up in 40 seconds, is this when you want to go? Is it third dragon? We're not quite sure yet. I'm going to have ปล่อย to see what they do. ปล่อยป้อมอย่างนี้เลยเหรอ CFO are getting dragged around the map by BDS right now. They're just ready to respond. มันจะเล่นสเกลเลยเหรอ BDS overextend right now, and it's โอ้ putting แต่ them ส in a เกล tricky ฝั่งขวา position. มัน I โหด think their นะเว้ย composition เพื่อน while scaling is solid, and there will be opportunities to fight back. One of the struggles of the Maokai as opposed to Sejuani, while Maokai provides in many cases just way สเกลฝั่งขวาโหดนะเว้ย ability, ซาย่า his ult is a อา terrible เซีย advantage option when you're behind. It is so much better when people have to fight into you, when you can get objective set up first, when you have any kind of lead and you can pair it with any other kind of engage. But Gemini already behind the plays in many situations. For now, just trying to hold on to this. เล่นเสียงเกมได้ไหมครับได้ครับเบาไปเหรอ BDS take total control of the top side of the map, and why are they doing that? You might ask. Well, ผม surprise, ก็เสียงดังไม่ค่อยได้นะ surprise, ตอนนี้ an objective has spawned, and that is their cue to group up. But once again, I think BDS is in a slightly superior position. Adam is already shutting out bot side, already has the teleport available. So while CFO is technically more grouped, they're now just buying space. ไก่เลนเกมโหดนะฮะ BDS is slowly conceding this, but making them work for it. This pulls rest down to the bot side to catch that wave. Adam's already moving up. They're just doing such a good job. พี่ก็รู้แต่ทาย CFO เฮ้ยผมคิดว่า CFO ชนะจริงเกมเนี้ย Turn-based League of Legends. ตัวละครมันแบบ You know, both sides fighting for mid. ชอบอะ Once they're able to push, moving into clear vision. The difference is Adam gets bot push first, and as a result is able to move up first. If they want to contest this, it'll cost the Aatrox TP, but CFO aren't ถ้า even gonna risk A-Talk that. มันแบบว่ามันได้ไหลมันก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะฮะ Which means mid lane is very เอาจริง likely going to die soon. แต่ก็ถ้าไก่มันได้ตีก็ It's going to be hard to play the ไก่ game มันก็แบกอะ slower. Once mid lane is down, once that space is opened up on the map. I have an awful pun I'm trying to workshop in my head right now about a concession stand, but like giving things away. But then I realized you pay for things at a concession You stand. do. It's kind of weird. English is weird. Yeah, I don't think it makes. I thought for a second my brain wasn't working. I'm like, I don't think this language makes sense. อ้าว No, เจ็บ yeah. เจ็บ English. มีไฟว่ะเขาดู Like they're recalling ไฟตัดสินว่ะ concession stand to give them, but then They're BDS isn't paying. conceding a lot of things. เอ้า BDS เห็นวอร์ดไม่ตี Imagine ไอ้ he ฉุน said something really clever that involved some play on the word. โอ้โป๊กให้โดนหน่อยเหอะ GBN ขอร้อง You at home fill in the blanks of the clever thing I said. Write your own hype. เอ็งโป๊กให้โดนหน่อยเหอะ Be เพื่อน silent during the next fight. Find your favorite hype call and just play it over Yeah. the rest of this ปึ๊บ game. โอ้ยโดนซาย่า BDS สวยหนึ่ง are ช็อต adjectiving towards Dragon. โอ้ถ้าเจ็ดโป๊กโดนอีกทีสวยเลยนะ Noun. สายใหญ่หัวใจว้าวุ่นว่ะ I feel like we're เฮ้ย also ผมว่า getting CFO ชนะนะไฟเนี้ย there's gonna be some เจ๊ได้โป๊กอีกทีอะ people who have not ever experienced a man lib and have no idea what we're talking about โอ้ย right แต่ now. มายืนขวางว่ะ All right, there's the Maokai โอ้โห ult. It's ไม่เข้าไปวะ slow, เพื่อน it's steady. It has engaged ไม่อยาก the ไฟท์หรอ fight, but they don't want to follow up because BDS did not step into it. And this is the tricky part of this game. And อุ๊ย Yoshio เปิดโดนเมาใคร by the jungler, immediately they're just gonna burn โอ้ down the เมาใคร Maokai. Down goes one.
BDS now looking to follow up. CFO, can they look to turn this? Alti already down. Rest in the midst of the team. Unstoppable now. Adam throwing it back into the อุ้ย right รวบ team. The leap in รวบ from ตึง Chelsea. Shown on the backside just now getting in. He's at least going to be able to take out LeBron. โหไม่มีเบาใครแล้วเล่นคืออะไรวะเนี่ย Firing back. But they just don't have enough in the tank. They lose their jungler before the fight even starts. So they can only get one in ไม่ถ้ามันเล่นแต่แรกนะ มีสิทธิ์นะฮะ Jungler, mid lane, Dragon, and now tier 1 เพราะว่า tower. BDS มันโฟกัสมังกรอยู่ Now BDS come out way ahead this time around. Nice play out of แต่ that. เจสมาโปกช้าไปด้วยจริงๆน่าจะต้องได้อีกสักนัดหนึ่งนะครับ อะไรอ่ะ Try and use the Maokai ultimate as a means to charge forward. That is one of the offensive use cases. It kind of buys you the space if you drop it and run. มันต้องมาโปกสัก2-3 นัดอะ The Dragon's gone. เอาให้ Once that time's out, Shale finds ให้ his ซับมัน angle เจ็บก็ได้ to this ultimate. Here you'll see it down. Just this pullback. เนี่ยถ้ากดอันติตั้งแต่แรกไหวปะวะผมว่าไหวนะเว้ย Combined with the smite and everything, there's no time for CFO to contest. And then they feel bad for grouping up and giving away third dragon, so they're not quite sure if they want to fight this. Kind of hover in the. กลายเป็นเบาใครโดนเปิดเจเสียแฟตฟรี Shun's not here. Huge play out of Shale to instantly blow him up. Jimmy and โค also ตรมึน panic flashing away. Not sure if that was going to hit him or not. เอท็อกมันรอรีเซ็ตแล้วอะจริงๆนะตะเกีย รอจนโดนเปิดก่อนใครไอ้เบาใครหายไปก่อนแล้วมันเล่นเฉยเลย มั่วจัดฮะ CFO Trying to find that kill. Fast recall timer. Get back to base faster. True. เรียกแฟตเมาใครได้ดิ From Gemini. Adam finds the pullback here. Not that we have struggled to find reasons to praise BDS this game, but again, credit to them. The Mouse. second Shun walked Okay. into mid lane, they pulled the trigger on the engage. The second the Kai'Sa walked away for even a moment, that was the time they chose to go forward, and that is the kind of stuff that can define team fights. Spotting that moment of weakness where the AD carry is trying to push out mid. LeBron, though, could be in trouble here. อุ้ยอุ้ยอุ้ย He's เอ้า hit one more ได้ to วัว secure the pullback. He does. Q2, Q1, and Q3 อ้าวได้วัว all ครับ connecting LeBron. เอาได้วัวครับ Out of the wall. Crowny could now be in โอ้ย trouble. วัว Shun แฟต has used the ultimate already. เอา Retreat เอา comes, เล่นเหรอ coming in from Adam. Double TP. Adam looking for the setup. เล่นจริงเหรอ Ulti available. They have to be careful about grouping up too much here. Poke's already coming in. เมตา Keeping ใน this ล่า play งตอน going. นี้ Not a ที่ bad มัน idea. วน Flash เข้า out ไป from สกั Geo. ดายา CFO. กับเมตา APC ล่างที่ชอบแบบไหนมากกว่ากันหรอครับ This is one of those ผมชอบแบบนี้มากกว่านะ done so much work so correctly. ไอ้ APC มัน Any gold for it. มันไอ้นี่เกินว่ะคุณดู That's double teleport and multiple มันน่าเกลียดเกินมานั่งเคลียร์คีปกันอะ LeBron, so well played by CFO, but doesn't actually get them anything to really help get back in the game. And most of this is a pressure relief unless you can really เล่นโคตร use ช้า the นะครับ teleport เกมนี้ advantage now to find a setup to then actually convert into gold. Really liked the attempt there. Rest in particular letting multiple big chains and Qs to set up the rest of the team, but just not able to lock anyone down long enough for the kill. You know, I'm thankful every day that they didn't name all three Aatrox Qs something different. I don't even know the name of the actual ability. It's ไก่เกิดวะ Blade Smash. ไก่จิกปะเนี่ย Yeah, that's right. Do you know Felios has a unique ability names for every single one? Yes, of his I guns? do know that. BDS How many ทรง of them ดี I know? None of them. Correct. สายาเกิด As you should. It's too much. แต่ถามแพ้ได้ไหมแพ้ได้อยู่นะ You know what? I was You should have stuck with the Dark and sarcastically very Blade close. Smash. Yeah, no, I threw Smash on the end as a joke because I was like, there's no way, it's just Dark and Blade. And you know what? It's the Dark and Blade. Shame on me. You need a name that encompasses all of the different actions he does with the blade. He sweeps, he flips, he pokes, prods. It's a very all-encompassing skill. I just call it Marth techniques. F smash, F smash, tipper. down tilt. Actually, I โหแต่มันจะหมวกแล้วว่ะ I'm calling it the tipper. ไก่ It's อะ actually ถ้าไก่หมวกคือแบบ Strictly a Marth term in my head. ไม่อยากจะคิด Yeah, it is strictly a Marth term, but it's also sick. Any Smash League overlap we can get is dope. As long as it's not Minecraft Steve. I'm ไก่หมวกคือแบบว่า I'll look for more crossovers. I don't know how successful I'll be. แทง2-3 ทีตาย Gio เอ้า walking อ๋ up. อนึกว่าจะเอานะเนี่ย Nothing gonna happen. Just a bunch of beefy bros เจสกลับบ้านก่อนครับ ซื้ออะไร hanging out, hitting each Boot. other once or twice and walking away. Bunch of beefcakes hanging out in a river. Yeah, ซื้อจอเกาะมา it's a fight club. Yeah, for sure. Just ripped, just turbo jacked. เฮ้ยรอบนี้เจสได้โป๊กครับ For sure. Did not spend 36 hours straight in a bed. รอบนี้ได้โป๊กก่อน Couldn't be me. Nope. We've touched grass. Adam now touching rest. อุ้ยโป๊กสวยด้วย Back up. เจสได้โป๊กก่อนถือว่าเทเลมาคุ้มค่านะครับเจส Again, prodding with the Q here. CFO getting a lot of work. ไก่ยังไม่มีลาบาดอน LeBron going to be forced to ult early once again. A little bit caught out of position here. Rest ulting potentially prematurely.
2 seconds till the objective spawns. The Brav getting pulled back now. Having all for the fight is big. This is a decent angle for CFO. A lot of poke landed. This is exactly what we're talking about when โป๊ you're ไปโป๊ไป the position with this composition. Fantastic setup. Sean getting the all อุ้ย down เสีย early. แฟด Crowny forced to flash into safety. Easy หุย Drake. หุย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  CFO ส่งมา อุ้ยรวบสาม But no one's there with the shot blast. Finds the angle. Jimmy and taking out the carry. The Dragon was already guaranteed, but getting the shutdown on Crowny as well is massive for CFO. BDS, do they have a response? I thought Xiaoxi lost his mind when he went in there. Shun had already ulted. I was wondering where the follow-up was coming, and it was from downtown. Jimmy and landing that snipe, finding that kill, เอาเงิน stopping มา zero point from BDS. If ชัดดาวใหญ่หัวใจวาวุ่นนะฮะ in this game so far, this was it. สายยาหมื่นนิดหนึ่งตะกี้ไปตีปูอีกแล้วทำไมเอดีมันชอบไปตีปูวะ Little string of plays now where CFO has come out ahead. There was that สายยาไปตีปู they forced all those summoners earlier. This time around, getting in here, forcing out Labrov early, one of the main frontline members, getting Crowny's flash and ultimate out there because otherwise you would have been hit by the Maokai ultimate that was coming in. เปิดไกลไปเปล่าไกลเลยฮะไกล On มาก the เลย same page with the rest of the team, that coordination you โอ้นี่ถ้า love to see วัว with ล้มนะ competition like this, setting up the บาลอนนะครับตะกี้ shock blast, landing that one was huge. Yeah, massive gold injection on now only a 2 ถอยมาน้อง difference between the เอ teams. อ Have to be careful, have to be disciplined here. Labrov caught out in that exchange, caught out twice now over the last few exchanges. Rest involved in both, really has his number. I think อุ้ย Rest เจ is ดมัน like มาว่ะ low เจดมันเริ่มแรง key ว่ะ kind of winning them the game with this Aatrox อุ้ย play. I mean, the infernal chains have been good. He's been Oh. connecting the Qs necessary to hit อ๋อ confirm that อ๋อ ability. วัวข้างวัวเริ่มข้าง Yes, again here, เอาโดนเจ็ดโป๊กจนข้างอะคนดู tries to go in, Rest interrupts the headbutt Ooh. bolt combo, Ooh. forces the ult out, and once เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย BDS เจ็ด are เจ็ด having to back off these เอง kind ทำ of ดีนะ grouped up situations เองทำดีนะ where the poke composition เองทำดีนะ is มีรางวัลนะอย่าง When เงี้ย we talk about this composition, เองทำดีมีรางวัลนะ more of an AP Kaisa, but the strength Ui. of Jace and Kaisa poke is there. It is real. Will be a little bit strong once the Nashers come through. Just โป๊ก so ที there's ละครึ่งอ่ะ be there available for the Kaisa, but CFO, if they can keep it slow, if they can play it slow, find these little picks, find these little opportunities, take BDS to half health before a fight starts. They วัว can ไม่มี certainly อันตีนี่ take a เอ้า lot of these เปิดบอลลอน exchanges. โยน Have not spotted this vision. โยน 100% ช็อตเนี้ย Just BDS full try to commit to this 5 ล้านเปอร์เซ็นต์โยน Some nice poke โดนบอลลอนยก again, อีก landing, already putting Crowny at half health and just breaking this play up with a โอ้ single ย shock ถ้า blast. ตะกี้เบาไข่มีอันติตายเรียบ Like you said, trying to catch them on recall timers. They don't hate the idea, but the vision clear, not โอ้ย quite เลสมัน there. แปลกว่ะ One more in the เก pit มดี that was not ได้อยู่ spotted out. And now this once again gives CFO the อ้าว inside ไม่ได้มองจอ track. Pushback coming through. Nuke โอ้โห still อ้าว caught แฟ on ด the ล็อก edge of it. Flat forward coming from Gemini. Gemini in no man's land right now, เอ้า but instantly the rest of the team โอ้โห collapses. เจมีนายแฟดล็อกลึกไปหน่อยเปล่าเลส แล้วเองทำอะไรอะเพื่อน เพื่อนเองทำอะไรอะ โอ้โหโซมาอย่างดีเองไปแจกทำไมอะเพื่อน BDS coming out on top, 2-for-1 trade. Jungle top traded for the mid laner of BDS. Looking like they want to force on the Baron now, given that there's no smite contest. It's still going to be a tough โอ้โห take to make. โป๊ก But อย่างเจ็บ maybe they can force them in and get some more kills out of CFO here. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Battering strike just stunning. Low health bars, but again, Crowny 2.5 items. Oh, Shredsโยน is มาเนี่ย effective, just needs a bit more time. Sejuani as well, just consistently proccing that E. Jimmy and waiting over the wall. Low mana too. Crowny เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย shouldn't เฮ้ย do a lot of damage, doesn't have a lot of mana. Adam instantly gonna go for the haymaker, just trying to buy space for the rest of the team just to secure the โอ้ย Baron. จีเมียน and it จีเมียนเล่น pays ดี off. The entire team distracted for a โอ้ free โห fall. โดนขาดพอดี All they need to drop the โอ้ได้สอง executioner's axe. It's a double for the Jace, most certainly, with the Baron in favor ได้ of สอง BDS. ว่ะ I love seeing this aggressive ไม่ play out of คือ BDS. This was one of the biggest complaints in their ถ้า loss สมมุติว่า against ใครสามันมีมานานะ Their game plan had been disrupted in that first series. They backed off. They started to concede everything, and they ถ้า seemed สมมุติ to ว่า have no reaction. But here, ใครสามีมานาช็อตนี้จบแล้วครับ fight very well. I actually เนี่ย like พุ่งมา that ยิง one-for-one trade where มานามัน Gemini is gonna drop, killing แล้วก็มันก็ไม่มีมานาสู้แล้วครับ Rest just feels himself โอ้ยเลส a มัน little bit โพ too ซิชัน much, เสีย feeling like he can make this ช็อตนี้ fight เลสต้องถอยครับ back. Getting the โอ้โห panic flash 'cause ลึก he ไป was หน่อย getting คือ the มัน ball กะใส่สุดแล้วไง repositioning him so he does not end up getting out there, gives them the space to just go ahead and force this Baron. Even though โอ้โห Crowny ช็อตนี้ may เกือบ go สวย ไม่มีมานา ใครสา Adam is just buying space, making sure that Crowny is free to hit the Baron until they finish that one off there. And now สายาเล่นดีครับ focus down the members of CFO. ใช่ไอ้พี่คราว And credit to Crowd Jimmy, and you. they're able to grab the double on the back of that, but that is BDS willingly giving Adams life, willingly throwing Labrov in there just to stop any potential of their carries. เล่นโคตรมั่วเลยคู่นี้ หัวก้อยจัดนะฮะ Baron getting stolen. English today. มันกล้าเปิดบอลลอนได้ไงวะผมงงมากเลยว่ะ It's only been 30-something years of it. เพราะว่าเป็นแทงค์ใช่ไหมมันแบบเสียเลือดไม่เป็นไร Getting older. This Baron buff also running out. Red Bull Baron power play not looking too juicy quite yet, as there were a lot of kills traded around that objective.
Yeah, it's one of those ones where half your team ends up dying to secure it. It's not the cleanest Baron, but I think ultimately still ไม่เอาไม่สมมุติโอเคครับ to ไม่สม force มุติ that down. You get the influx of gold, you get the objective off the map. Now you have map pressure, given that the dragon is spawning. ใช้บารอนครับ that will still ทาง be up during the BDS time period that you have the Baron buff. So you ถ่าย get ป้อม to corral CFO into their side of the map. เจดก็ต้องการโพซิชันในการโป๊กนะครับ onto the dragon to try and take this one away. And Mountain ตอน Soul นี้ต้องมีวอร์ดเยอะ Is good. against a team that is mostly lethality. ถ้าวอร์ดไม่เยอะก็โป๊กไม่ค่อยโดนหรอกครับ It's very good. I would go so far as to say it's not quite Ocean against Poke champions, but it is damn good. And CFO's life is only going to get harder here. They've done pretty well in the last few minutes to find these windows opportunities that they were pretty reticent to take earlier in the game, but โอ้แต่ว่าเซฟบารอน enough in the face of a mountain. มันจะสู้ I mean, especially with how many members Ui, can Bogan stack song. some form of resist. You already have your top side of the map, LeBron ดู as ดเลือด well. ดูดเลือดสยามต้องดูดเลือด You ขึ้น know, mostly building supportive items, but there will be some resist tacked onto those as well. And here we go. Soul is up and available for BDS. ปล่อยโซไม่ได้นะ CFO waiting over the wall. BDS again can take their time. สำคัญนะครับ with this one, but they ห้าม don't ปล่อย really เด็ด have ขาด wave cryo anywhere, so this isn't quite as commanding of a setup เจ as ต้อง they โป๊ก would อีกทีนึง like. This มุม one นี้ is full on ยังไง fire. So you try to บึ้ม take Jimmy in. Good poke. สวย He โป๊ is กโคตรสวย full ability for GBN eyes on Crowny. There was a stun onto one of the frontline members. I think it was ถ้า Shao สู้ off of Shao's มีสิทธิ์ชนะสูงจัดเลย CFO He just waited. He's holding โป๊ก these โดนตัวหลัก until he 2 sees ทีอะ Crowny somewhere and can begin to poke him out. He knows อีกทีนึง DPS is not the goal here. It's the importance of the damage Boom. landing on backline members mostly. Yeah, and that's why Crowny's going to back off and just focus on burning down the Gromp, get a bit more life steal. อุ้ยมันสู้เลยว่ะ In on the engage, just trying to force Saddam right into the back line, looking for the pullback with the โอ้โห haymaker. ไม่ได้บังกร Massive damage onto Shun, has zoned him out อุ้ยแต่ completely. ว่า Find the mountain ยังไงฮะ soul comes through. Jimmy in on the back line. What can he get done? Shock blast comes down. Feathers have flown. อุ้ยแฟดล็อก Onto Crowny. Crowny สวย gonna pull the feathers back. เฮ้ย He just gets one shot. Shun is still standing. Jimmy is still standing. Can the carries of CFO make it happen? Nuke is cut down. CFO find a way to take the fight. LeBron taken out. Gemini on the back of Shio. Shio the only one to get away. เอ็นเลยปะ Soul in favor of BDS, but the fight for CFO. It started a little slow, but this game is turning into เอ็นเลยได้ปะ a เอาไม่ได้ banger. เอ็นไม่ Gives ได้ his life up to buy space to grab the soul, but Jimmy was untouched on the backside. They're able to wipe โอ้เสีย that 4 มังกร fight. ว่ะแต่ว่าเงินกลับมานำ And now a ton of objective bounties that have spawned and slingshot themselves actually ahead in goal. เงินกลับมานำว่ะ One team has the oceans, excuse me, the mountain soul here. Gonna take another look at it as you see them understand the objective here. Grab, dunk, focus Adam down, make them all worried about him. So we อดัม can สวย grab นะครับ this objective, but during this time period, they are just melting ผม him ว่า down. ถ้าอดัมไม่ทำช็อตเนี้ย And the question is, how แพ้ do เล we ย get out of here? Crowny a little bit panicked with that อ๋อ ultimate. ซาย่ามันกดอันติไปแล้ว Land from เอ้า Jimmy and that allows Gemini to find his target, finish him down. They've done such a good job of finding the ไอ้สัตว์มันทำอะไรตะกี้มันแฟตฟรีเหรอ Nuke was the next to fall, and then they just continue chasing through from there. Yeah. And you can see there the Acathian Reigns. the เกมนี้มันเล่นกันแบบอะไรวะ doing a ton of work. ว่าแต่เงินกลับมานำว่ะ Nuke there on the side of the fight. Kaisa one auto, 4.2k แต่ damage. มัน We talk about this มัง build กรดิน falling นะ off ดิ compared to other versions of Kaisa, and it's certainly true when it comes to shredding tanks. But for Nuke, who has no armor at this stage of the game, เฮ้ยแต่ outside A-Top of เกิด what little bonuses are provided. You ถ้า know, A-Top by เกิด the shield of the อย่าง mountain. นี้ You know, it's gonna struggle. ไก่ This is Crowny. อาจจะเล่นยากนิดนึง ถ้าไก่ไม่ได้แทงก็แพ้อยู่นะฮะ Powered by AWS here. It's have similar ups and downs to us casting this series. I think it's safe to say. Is it entirely BDS winning the game? Is it โอ้แต่ไก่ CFO มัน coming back? เกิด At เกิน this ว่ะ point in the game, I'm not entirely sure. I think it's all execution. As strong as the มั Mountain ง Soul is. โอ้โหลาบาดอนหน้ากาก Tooth and nail to bring themselves back into this game. Yeah, this is such a hard game to มัน predict. แทงทีครึ่งหลอดไป Because เนี่ย if CFO can land their poke, they're starting these fights at half health. You talked about the burst potential from this lethality. Kaisa, she finds a good ฉุน target, แอบ lands อัน on ติ top ช้า of แฟด them. ติดอะไรของมันวะ You know, are they assassins or are they poke? They're kind of ชื่อ both ฉุน right now, and that's what ยัง makes พา it ฉุนอีก hard to say exactly how this is going to go. I think CFO has done largely pretty good in the team fights recently, which makes me a little scared for BDS, but the scaling is so good for BDS. And now with the shield, you think as long as they are able to find clean engages, they should be in the position to win this one. It's true. And again, when you have wave pride, when you push in these waves, when you could back off and head straight to the objective, the poke isn't quite as scary. เจดเกิดครับ เจดเกิด CFO are ได้อยู่ able ได้ to อยู่ priority, their poke is going to make sieging so easy. BDS have to be careful about risking anything around the Baron. Using this opportunity to send Crowny top, presumably to ไฟต์เดียวอ่ะ ขอเบาใครแฟดล็อกไฟต์เดียว maybe he's just trying to spot the flank. อาเซีย Maybe grabbing the red buff as well that just อาเซียเท่านั้นอ่ะ แบบสวยๆอ่ะ They're leaving Adam in the top side to mostly do the pushing, grouping as 4 mid, and I feel like we're going to have a lot of poke battles going on here. Adam with a flank. CFO have to be careful. Walking into this pinch is อุ้ย always a bit of โด a นว่ะ difficult proposition. Rest. Now Rest using theโดน escape. Gemini using the ult to disengage.
CFO, will they take this opportunity to go back? โอ้เลสเสียอันติ Good play by BDS. Seeing a potential weakness, โดน stepping ไก่โป๊ก forward, เลยฮะ getting cooldowns out of CFO, not overcommitting to the play, not stepping too far. เลสเสียอันติอย่างนี้ไม่ดีละ I think you're seeing the power of the mountain soul. ถ้าไฟแพ้แน่นะครับ Shale has taken shock blast after shock blast, and just now ต้องรออันติเลสขึ้นอีกครั้งหนึ่ง and so the pressure for CFO to find the squishier members is becoming more and more important. อุ้ยโป๊กโคตรแม่นเลยคนนี้วันนี้ I think it is important to note, Jimmy though, and- you highlighted it โอ้โห earlier. Jace and Kaisa both, if ever left alone. We get used to looking at Jace as a poke champion in pro play, and I think that's certainly the easiest version of him. But if he finds a flank or an isolated carry, he one-taps โอ้แต่มันได้บาลอนแบบง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ effortlessly. That said, BDS just one-tapped the Huh? Baron. And CFO were not in a position to respond. Is this their time? Will they step forward now? BDS just อุ้ย need to โป๊กโคตร back โหดอ่ะ away, and this is what's โอ้โห tricky โป๊ก for ชิบหายอ่ะ CFO. แต่มันเสียบาลอนอย่างนี้เลยเหรอ Been too little too late when it comes to these engages. The poke continuing to land. But the shock blast doesn't connect, and I think the play is เฮ้ยเลส already เองใจเย็น finished. Gio stepping เลส forward just to make sure they body block, and now คน BDS แบก wanna คือคน turn, แจก knowing that the entire team is split. Massive healing comes in for the คนแบกคือคนแจก just not enough. Crowning finding the kill on the CFO top. Yeah, มันเข้าไปเพื่ออะไร chase, and that is exactly when BDS turns that one around, finds the free kill on Rest, who was stepping too far forward. Shun had already backed off more towards the mid lane, and BDS showing a nice level of control this game. คือมันอยากจะ First off, like you said, in ถ่วง terms เว of ลา getting Baron บาลอน Baron พาวเวอร์เพย์ใช่ไหม free after trading a number of เฮ้ยมันเข้าไปทำไมน้อง and then here, the rest of the team you can see had already given up on the play. Jimmy lands a ton of ถ่วง damage. บาลอนพาวเวอร์เพย์เหรอ No one else is really around. If you had the ability to maybe jump on top of him, you could start trading out here. But the rest of the play had given up, or the rest of the team had given up on the play. Excuse me. คืออะไรวะ Yeah. And there's two things happening. ไอ้นี่ทั้งแบกทั้งแจกในคนเดียวกัน Cool to observe and also frustrating, I think, if you're a CFO fan. One is, CFO not feeling full confidence to just pull the trigger on these small wins. แฟดก็ไม่ใช้นะฮะ But also อ๋อ BDS. แมปมืดไม่เห็นแต่น่าจะรู้อยู่แล้วปะ feel like they are playing so much more ไม่เห็นน่าจะรู้อยู่แล้ว disciplined. นะ Back off. ช็อตนั้นนะครับ If there's not a reason for them to fight or they don't have an excellent มัน angle, วิ่งกัน they just 4 คนอะ walk away. And CFO, once that Maokai ult's gone, Xiaoxi just has to give his life to force a play, and that's not a risk CFO are willing to take. I think there's a lot of learnings from this game, not to get too far ahead of it, because of course, while BDS is in a controlling position, we have seen CFO win some surprising fights already, but I think they are being punished a little bit for their lack of activity in the earlier portions of the game. โอ้ยช็อตนี้ยังไงฮะโอ้โหตายไปก่อนเลยฉุน ฉุนยิงไม่ได้อย่างเงี้ยฉุนยิงไม่ได้ Has to be careful. ถอยเท่านั้น He's going to get locked up. CFO now the ones to retreat, the ones to โอ้โห pull 4 ต่อ back. 5ยังไง To try to leverage their เฮ้ยเลสเข้าไป Rest stepping forward onto อุ้ย Adam. 2 Qs connecting. อุ้ย Confirming the third เอ้า shot. อุ้ย Just executing him โป๊ก there. ไปโป๊กมาออกดีเฉย Solid advantage for CFO. They need to keep this going in their favor. อุ้ย Elder is up and available. ไอ้เจนโหดว่ะ Feel confident enough to take it. Poke now coming in. Kites to W won't connect. That's โอ้ big. เอลเดอร์ Very long at this stage. อ้าวแล้วมี5ตัวยังไงฮะ 40 seconds. Doesn't อ have ดัม TP on res either. Xiaoxi will be up in 10. We'll see if Ui, BDS good. want to force this one down. A little risky, but they're going for it. Focusing on burning it down. LeBron just throwing down the ignite early. Immediately going to go in, finding โอ้ 3. ตัดสินใจสวยว่ะ On the backside. Elder in favor of BDS. This is absolutely their fight. CFO. โอ้ตัดสินใจโคตรสวยเลยวัวแฟดทุบ Miracle. But again, hesitation plaguing this team across the entire game. And โอ้ on the โห flip side, วัวแฟด BDS ทุบนะครับ committing ช็อต to the นี้เพื่อที่จะ aggressive การันตี mentality now here in losers bracket. มังกร LeBron giving up his life คุยกัน there, โคตรดี getting a BDS three-man pulverize to buy space for Shale to get that free smite. Gemini did get over the wall, but could not actually get it here. Like you were saying about Xiaoxi being the first one in, here's the danger of it. He gets melted if his engage has not actually landed on the damage. ช็อตนี้ฉุนยิงไม่ได้อะ He gets exploded, but มันบังกันดีนะครับ danger of chasing a CFO team composition where โอ้โหวัวโคตร he gets โคตรเทพ caught out of ช็อตนี้ position, trying to get exploded. Adam here is just vaguely split from the rest of the team. เพราะว่าถ้าสมมุติว่า CFO มันได้มังกรตะกี้คือแพ้แล้วนะ And then this is the เนี่ย aggressiveness though. มันเห็น Despite เมาใคร being ใช่ปะ forward, despite how risky this can be, LeBron trying to stop Gemini โอ้แต่เมาใครมันไม่กล้าว่ะ from the pit, but หรือว่ามันแฟดติด this is วะ such an improvement in the mentality of เอ้ยหรือมันแฟดล็อกไปแล้ว just a couple days ago where they took everything so slow. Here they are looking to โอ้โห actively win the ตายไป game. ได้ No. Full committing to the play. Even if, timing might not have been perfect, Gemini still found an angle in. They still secure the smite. At the end of the day, that's what's important. เนาะมีเต้นด้วยมีเต้นด้วยไอ้นี่กวนนะ Dances on the tower. Hitting him with the question mark. He's got Warmogs now. Their damage does not matter. Their poke does not matter. And this is the nightmare of every poke composition, is a beefy tank with Warmogs who just gets to laugh in your face. โอ้โหโป๊กย่างนิดนึงว่ะคนดูแม่งยืนกันอย่างสวยอะ Adam, isolated, so Oh. potentially an opportunity here. Just getting the early flash out from him. But again, Shio just continues. สู้ไม่ได้นะครับยังไงก็สู้ไม่ได้ He's having a good old time. มัน BDS stepping forward. They have มัน the มังก element รสุดท้ายอะ soul. สู้ก็แพ้นะครับ Fight is very heavily in ไก่ their แทง favor. 2-3 ที CFO again will need to look for a miracle at this stage of the game. 44 อาจจะต้องปล่อยด้วยซ้ำ
Till Elder falls away, that might be a window of opportunity to force the fight, but Gemini ulting with no แต่มันจบแน่นอนครับมันเอาจบแน่นอน maybe hoping to BDS delay the push a bit longer. 30 seconds left on Elder. Yeah, even this damage. เพราะว่ามันก็ไม่อยาก Crowny is not sticking any longer. The life steal keeping him easily topped up. Focusing on the objective. เอ้ารวบสวย เอ้าหายไปเลยซาย่า เอาซาย่าตาย เอ้า เอ้า In the blink of an eye, they see their opportunity. They pull the trigger. Hesitation gone. When it is do or die, they have found a way. They have showed up. It is Nuke versus the world. Nuke versus one Elder Dragon. Not Elder. Shun. Oh! As the buff fades away, the tower will still do its work. Jimmy in on the top side. Can they make this happen? Have they stolen a victory from the jaws of defeat? We will have to see. Do they have the time? I think they do. I don't know if they do. They have 30 seconds. Jimmy melts turrets with the empowered W. If Rest or Shun had stayed alive, I think this was game, but Nuke might have saved it. There's 10 seconds on LeBron, who will absolutely have to run in, try and delay this from being any worse. We'll see if they back off after the inhibitor. There's no way they can do this. What the ได้ลุ้น hell did we just watch? ไฟต่อไปน้อง That's the power of this composition. That single moment. Crowny mispositioned for a second. Watch this frickin' Kaisa damage. มาดิ I was feeling what I was feeling. I'm safe. I'm good. But with the โอ้โหเร็วรวบไปสาม that is when they find the angle. Instantly popped with the penetration build, and his spawn is just being camped. They instantly blow him up. Gemini. เร็วรวบไปสามน้อง to make sure you can do anything. And then here, the savior, Nuke, Rest, chasing forward, wanting to get this reset here. This flash out, getting some damage down to finish him off, and then the turret getting Shun. If either มั่ว one แล้ว of ยัง these จะ guys เต้น live, เอ้า I think they meet up with Jimmy in the bot side of the map, and they probably try and end the game. มันก็ได้วัดอยู่ Credit to CFO again. I think they're gonna look จากแพ้ไปแล้วไง แต่ตอนนี้มันกลายเป็นได้วัดไงโอ้มันเปิดบาลอนเร็วตลอดเลยว่ะ tall task. แล้วไอ้นี่มันก็ไม่เข็ดสักทีเนาะ Another Baron for BDS, essentially secured. Not really an angle here, but will be an angle to force a fight. Jimmy continuing to poke on the backside. The Brav already ulting. Shio isolating one, but not a priority target. Shun just hoping to find an angle onto these carries. วิ Brav steps เอา up, ยังไง but it might cost him his life. The ulti's gonna fade away. เอ้า Can they โอ้ punish โห flashing นิดเดียว out to safety? BDS got what they came for though. The Baron, they can just back away. The nice thing about BDS is they've done so much work through the early portions of the game. เพราะแบบนี้ไงแชทเลยอยากด่า เอ้า Able to get there early. They have so much map pressure from these inhibitors being down. เฮ้ยอย่าให้แตกน้อง Extra สวย stats available from the dragons that โอ้แล้วมันเปิดไวตลอดแล้วมันก็ไม่เข็ดสักที The fact that he lost his flash there. บาลอน They น่ะ no longer really need a flash Alistair combo ของ to เต็ม set หมด up แล้วครับ and win the game. ตอนนี้ They can just go down bot lane now with these super creeps and the Baron buff on, sit on this, get the third inhibitor. ทำไมไม่กันมันเป็นอย่างนี้ครับคือถ้าสมมติว่า Miracle play on the ไอ CFO คิดว่าถ้าไม่ได้โป๊กอะมันไม่ไหว Said it too many times this game. มันก็เลยไม่ได้กันครับ ส่วน BDS มันรู้ไงถ้าโดนโป๊กมันก็ไม่ไหวมันเลยรีบเปิด Theory, all you need to do is break open that inhibitor. Oh, they've won the game, Dracos. Don't worry. I'm not caster cursing them. No, This is I'm all just- but the singing is done. I Yeah. know. I know. When the chonky lady sings, we'll get there. But I'm ไฟท์นี้ซาย่าไม่มี GA แต่ว่า Can they find the angle? Can they bring it back? It would be one of the most miraculous turnarounds we've seen him play. มีแฟลช Require near flawless execution. Another opportunity for redemption if they can try and turn and take this game. But for now, BDS barreling into their base. Ulti going ยังไง for Shio. Nuke is hurting so ของจริง much, จัด able to force Rest back just ยัง with ไงครับ multiple autos and Qs from his Sand soldiers. Rest goes back to the fountain, heals back up. โป๊ะไป That น้อง buys the space for the third inhibitor to drop. BDS now, nothing really else to fall back for. You could go for the Elder Dragon, but that's just going to give space for them to clear these minions out. I like the idea of just sinking your waves, getting 3 Baron buffed up, super creep waves pushed in at the same time. BDS walking forward. Need to keep it together. โอ้แตกไปได้อย่างเงี้ย Should อุ้ย just be their win, but they're trying to find an opportunity. Nuke blocked up for a brief โอ้โห moment. ไก่ Jimmy trying to look for the angle. Shao Z in, but it's too little. It is too late. The carries of BDS remain standing. Jimmy will not be enough. The blade coming through, but at the end of the day, it is Crowny tearing through the entire team. Rest running for the hills, and BDS taking a commanding win in game 1 despite some hiccups on the journey. CFO made them work for it, but BDS was able to close this one out off of superior objective play, securing all the Barons, almost all the Dragons, not losing that smite. Shale coming up clutch there to get that Elder Dragon. And despite one little misstep in the base by Crowny, giving a momentary opportunity for life there, for the most part, BDS did control the majority of that game. Yeah. And credit CFO for finding a couple of the opportunities that they did, but I think now that they didn't win the game, you have to kind of bring in the magnifying lens and talk about why did so many of those
windows of opportunity that people might have seen go wrong? Was it something that BDS did well to deny it to you? Was it something in your comp that was lacking? Or was it individual players? Was it the confidence wasn't there to pull the trigger, to jump in on these small windows of opportunity? Because you saw the single fight in mid lane. When it went well, it went really well. But that was about the only fight that they found in that game that was convincing. Yeah, I mean, this was a really hard-fought game from CFO. I wonder if they did more in the early game, if that early dive had gone right, maybe even have a better angle here, because they were going toe-to-toe in the team fights. As well as BDS was playing, I think CFO's team fighting was up to match it, and it's about more who gets the early advantages. ทำไมมันไม่สู้บาลอนวะน้อง breathing room in close team fights. Not a lot เพิ่ม of จำนวน breathing เขา room ไหม for CFO. จะได้เต็มจอ Breathe new life into this series in game 2. For now, we're going to send it back over to Trevor at the desk. Oh Not my Trevor that I'm worried word! about. I have been aged a decade in that game. I mean, look, we don't even know. Cameron doesn't even know where we are. BDS started so well. ทำพี่เต้นนั่งเงียบเลย Yep. And then it got so bad. And then it looked so great. I mean, okay, hold on. Let's พี่ just นึกว่ามัน start พีค with แล้วน้อง BDS almost through this entire แต่มัน game เสียบาลอนแบบ inside Flying Oyster's base. Goldborg, I'm gonna come to you. Catch your breath. Try to fix your hair, my man. What on earth happens? มันเสียบาลอนไปแบบง่ายเกินปะ โอ้โหช็อตเนี้ยอย่างสวยแล้วเนี่ย โอ้เกมอุตส่าห์พลิกแม่งเสียบาลอนอีกรอบจบเลย Only problem is, of course, there's not a lot of squishies outside of just the carries there, and the desk was highlighting it. I mean, Nuke really saving them here. It's debatable how many of them would actually have been able to make it to the base and end the game from here on out. But the fact that it still stalls it out, and the เจ fact อ that มา that 4 fight ทีม was ที่ still จะเคย as เชียร์ close ที as ม it ผม was. มากกว่าว่านี่ฉีไปยังอินเตอร์ตาหน้าลง BDS กด2-0และจากอดัมน้องรัก Because we almost pulled it out. I mean, Rez, you were screaming เกมหน้า just as loud as BDS we were in terms of BDS and how ดู they ทรง played throughout the game. Let's talk a little bit about CFO the fact แม่ง that they got ไหล the Elder Dragon. There was a few dragons that went awry. Obviously, for everyone watching home, we're going to start some of the most exciting moments. We'll go earlier in the game. Break down this Elder fight for me as well. Yeah, this one was tough because it started with an invade. They had a good angle, to be fair, right? They were able to get the pick on Xiaoxi, but they lingered too จังเกิล long. มันไม่กล้า And เล่น this เลย is วะน้อง the benefit of a poke comp. If you're sticking in the enemy jungle for โอ้ย a เจดเล่น little โคตร bit ดี longer ผม than บอกให้ you นะ should, เจดกับ decisive, then that's multiple Support Kai'Sa W's. The Jace EQ, and by the way, that's double Q because you have the lethality and CDR to be able to spit out โอ้ย all เจดแม่งเล่น blocks. สุดๆแล้วอะ Adam had already used the haymaker there, so he didn't have that as a backup. I think really good decisive shot calling แต่ผม here สั from งเกตละ BDS. ไอ้ซาย่านี่แม่ง Before they can group on the side of CFO, โอกาสชนะแม่งเยอะว่ะ Late Lavrov game. is doing a good job at flashing in to make sure that Gemini can't just get into the pit immediately. And then with the feathers and the smite combined, they're able to take the Elder Drake. This, if that goes over to Gemini and you're playing against a Kai'Sa Jace Pokemon, that might เกมหน้า BDS be the game. These late game team fights แค่นั้น are ละ honestly mind-boggling. Yeah, and you could see how, you know, indecisive is the word, just because they have a lot of tools to engage, but they're always worried about, okay, but Crowny is getting hit by Shock Blast into Kai'Sa W, which is respect to Shun, because he's been landing a ton of them. And แพ้นำแล้วครับ they ถูก realize 10 very ผิด quickly, 11 you know, Alistar needs to be able to be in between, so he's getting chunked a lot. Right just place at the right time. There's a few moments where he Yes. wasn't, but for the most part. Just quite thankful you got that Mountain Drake as well with the soul. Yes. Like that did so much against that composition. So a bit of a luck with the Drake roll too there, but something that they probably heavily... Importantly as well, regardless of what Elemental Draco was, the first 2 dragons were secured by 18 minutes by BDS, right? We'll get to the early game in a moment. Let's take a look at that final team fight as well as the post-game breakdown, so you can really get a sense of just how up and down this was. But once you got double super pointing and เลิฟ Barrett พี่ Minions, พอดครับผม you do feel like this fight is very difficult to mess up. BDS ครับ ไม่ดูดับ Very calm, which a lot of teams do mess มัน up in the tournament. So they had 3 ป่ามันดิฟ stacking waves with Baron buff minions. They recognize they need to play it front to back because the minions ไอ้ will do เจ the มินาย work. นี่มันเล่นผม So หลายที I ละ actually really enjoyed this one. They actually left the cannon กลาง minion เล่นโคตร in ดี mid นะคุณดู lane นะ for a ไอ้ little เจ while คนเนี้ย longer because they แม่งโป๊ก realized แบบ that แม่น both อยู่นะ side lane minions would crash at the same time. So that was a big thumbs up from Yeah, me. I mean, that play right there with 3 inhibs down, Baron up minions, that's the play that you can't screw up whatsoever. But โอ้ you โห can ดาเมจ see 50,000 why the game got a bit close in this post-game Yes. breakdown, because it was absolutely BDS just running away with it, and with their comp you also feel like they should not be able to lose it, but then slowly but surely they started losing grasp on the game, and then they fought their way back into And it. the thing is, I want to highlight, you know, Draco's ended the call by saying it was a commanding win, and I think ไอ้ this เจมิ game นายมันเล่น was defined ดูดิ by BDS. I ช็อต feel นี้ that แม่ง they ไม่น่า were ได้ in คุณดู control, they were in command. The mistakes that happened, I feel, are attributed to BDS. And when จ you ริงๆ look แล้ว at บอสเป็นตัว how กาลา the game กินีหรือเปล่า started, they outplayed the tower dive. เกมหน้าก็รู้กันนะครับ They proactive kills onto Chelsea as well as invading the jungle. เกมที่ป่าดิ dragons by 18 minutes. That is the จริงๆ strongest เกมที่ป่าดิ not BDS. โดน thus เว far ท at Worlds.
Yeah, the first dive should never be a CS thing in a ตาม level 2 Alistar. It absolutely. makes แก๊ง no ตาม sense to me, but this was great Object from แพ้ BDS, ไม่กล้า recognizing เล่น that was a great ไม่กล้า timing เปิด by Xiaoxi to เพื่อนรอเล่น go นาน for, แล้วนะจริงๆอะ visions, and they were able to pick him off, look for a bot lane dive. This is how Crowny got set up early, and that's a little bit of great prep and planning from the team prior to the game, and also just great execution within it. And also, please do take a look at this table. If you look จ at ริง the ๆเพื่อนรอเล่นขนาดแล้วนะ highlighted images, the brighter ones, that was the goal ไอ้บอส difference in เลิก game one. มั่วดิ Look at the difference how Shio, Crowny, and Leopard all positive. BDS ครับ Previous average goal differences, these sort of like more opaque options from previously we showed earlier in the day. It's one game, it's not exactly 100% fair, but importantly, it's showing that the team has improved from the challenges they had before. No, I think it's very important as well when you take into context that Shun and Xiaoxi had statistically been one of the best bot lane in the early game as well, and BDS that แน่ didn't นอน show this time around. I think รอ this ดู is ดับ probably ก่อน the most ได้ครับเดี๋ยววิเคราะห์ดับให้นะครับ important matchup in the bot lane where Crowny and Lapras เฮ้ยแต่ต้อง stepped ปิด up, เสียงก่อน and I'm hoping อย่าง we แรก see more of it. คือแม่ง เห็นแล้วหงุดหงิดเมาใครมันไม่กล้าเล่นเว้ยแต่ว่าผมเห็นอย่างหนึ่งคือ BDS อ่ะเขาฉลาดเล่นมากๆนะถ้าเขาไม่รีบเปิดบาลอนนี่เขาแพ้แล้วนะครับเกมนี้เขากล้าได้กล้าเสียกล้าแบบกล้าฟลิปอ่ะกล้าโยนเหรียญอ่ะถ้าสมมุติโดนโป๊กแล้วก็ไม่เปิดบาลอนเขาแพ้ 100% นะช็อตตะกี้อ่ะ2-3 ไฟต์อ่ะอันนี้เขาวัดใจเลยมาถึงเปิดบาลอนแม่งเลยเราใช้ดาเมจสายยาตีคือถ้าเขาไม่เปิดบาลอนยังไงก็แพ้นะครับไอ้ BDS ที่แม่งคอกันดีนะฮะอาจจะเล่นมั่วหน่อยอาจจะแบบว่าทีมไฟท์สกิลเพย์อาจจะพลาดแต่ว่าผมว่าจุดเด่นเลยคอโคตรดีเปิดบาลอนแบบวัดเลยอ่ะโหแม่งหายากนะครับหายากนะทีมอย่างเงี้ย50-50เนี่ยแต่ช็อตต้นเกมอะผมว่าเจมินายแม่งเล่นแย่เกินเว้ยแม่งปกติแล้วจังเกิลมันมาลงล่างจังเกิลเราก็ต้องไปบนถูกปะแลกกันแลกฝั่งมันต้องแลกฝั่งเล่นไม่ใช่แบบโอ้โหโดนอยู่ฝั่งเดียวผมยังงงเลยเดี๋ยวเมาใครมันทำอะไรวะผิด2 วันแล้วมีแววว่าจะเลื่อนขั้นแล้วใจเย็นเนี่ยคนดูถ้าเสมอก็ขั้น2อยู่ตานี้เจอใหม่บอสอย่างน้อยขอเสมอไว้ก่อนกันคนล้อได้ครับก็เกมนี้ BDS ผมว่าป่ามันดิบ BDS มาไม่น่าพลาดคนดู BDS มันคอดีกว่าเยอะเลยอะแล้วป่าดิบอะบนผมว่าแม่งสูสีนะเกมเนี้ยไอเลสมันทำดีนะมันไม่ได้แจกเหมือนคนอื่นอะโมอีกเปล่า BDS ครับแน่นอนคุยกันดีเกินดูดับก่อนน้องเดี๋ยวเราดูดับอีกทีหนึ่งแต่ผมอะใจไป BDS ละอย่าเลยเหรอเลิกทำคอนเทนต์ไทยผิดเอาจริงไม่คือผมอะจริงๆคิดว่า CFO แม่งตัวดีอย่างน้อยดาเมจแม่งเยอะใช่ปะท็อกมันมีโอกาสรีเซ็ตเยอะแต่มันเล่นไม่ดีเว้ยป่ามันอะคุณดูดิถ้าสมมติว่าป่าแม่งซ้อนทันเกม0-0น่ะเจสแม่งโป๊กยับกว่านี้อีกอันนี้ป่าทำอะไรไม่รู้ชวนได้มั่วซั่วอดัมเจอรอยใครชนะอดัมเจอรอยเหรอต้องถามว่าแมตช์อัพเป็นยังไงดีวะต้องถามว่าแมตช์อัพเป็นยังไงอดัมเจอรอย
จริงๆเปล่าต้องไปฝึกใหม่ทำบอสเสียหายหมดมาเกมนี้ BDS เกมนี้ BDS คนดูอาดัมเล่นนามิท็อปก็ชนะลอยโอ้โหนามิบนก็ชนะลอยเหรอถ้าทายผิดรอบนี้มันจะไปผิดยังไง BDS มันโหดอะน้องมันคอดีDo you think G2 will win world 2000ไม่วินหรอครับ G2 ครับ เจออดัมได้เตรียมตัวหรือเตรียมตัวอะไรวะเนี่ยไม่ไหวหรอกครับ CFO น่าจะแตกมันคอกันดีเกินไหมผมชอบจังหวะแม่งคอว่ะแม่งกล้าได้ยังไงวะแบบเฮ้ยบาลอนเลยอะไรอย่างเงี้ยเจอหน้าบาลอนเลยมันคอดีนะไม่งั้นแม่งโดนเจสแพ้แล้วคือมาโคดีจัดอะ EU CFO น่าจะสู้ไหวแต่เหมือนเขินๆไม่กล้าเล่นมันสู้ไหวครับเจสขอโป๊ก2 ครั้งปกติเจสขอโป๊กแค่2 ครั้งแล้วก็คือเมาใครกดอันติสู้เลยไม่ใช่ปล่อยอย่างเงี้ยอันนี้คือป่าแม่งไม่กล้าเล่นเกินอะอาดัมที่สอนภาษาอังกฤษหรือเปล่า อาดัมที่สอนภาษาอังกฤษคนละคนนะครับนั่นมันครูอาดัมคนละคนนะครับอ้าวโอเคเปิดเสียงแล้วล่ะ Other cast, how you doing? Great. Feeling good at home? Oh, If you're not you're BDS not fan, asking me. probably feeling great. If you're CFO fan, you're probably like, why don't you push your buttons more? And I get that, and that's what we're gonna see if it changes. คิดว่า CFO จะกลับมาไหม It wasn't the flashiest way to play a game of League of ป่า Legends. มันดิบไปเด็กคุณดู It was controlled. It was disciplined, and it was exactly what we kind of expected their composition to do. Yeah, there's been I was scrolling Twitter as I often do between breaks, and there's a question of was that a commanding win or not? Was the debate that people were having, and it's hard ไม่ to สู้ say ไม่อะไรเลยนะครับ because from a win probability perspective, if you pulled that up, they were almost always in control of the entire game. Yeah, They would BDS have, control of almost every moment of that game, barring the moment where they almost could have lost the game in that one team fight. So you say yes, they could have lost the game. How is that possibly a commanding win? But at the same time, จริงไหมที่เขาว่าเสกเกฟโดนหนึ่งไทย minutes spent in control. จริงครับ Yeah, BDS commanded. BDS were winning for 70% of that game, 80% of that game. Yeah, exactly. Even I would say like probably ไอ้บอสกูจะส่งคนไปกระทืบเมืองกูไม่ไหวให้โพยจากกูไม่เอาเมืองไว้แล้วนะบอส weathered the one couple aggressive plays that CFO made. เกมนี้ BDS ครับไม่มีพลาด From there. And from แค่นั้นเลย it was commanding, yes. From the perspective of they did lose multiple team fights, and maybe if CFO was slightly more even in neutral objectives, they easily could have lost that game. So it's kind of a Schrodinger's commanding game. I appreciate you defending my final call because I think Dude, I'll go to war for you. Yeah. I don't care what it is. BDS ไม่มีพลาดน้อง I don't care. It's not my. It's not what I'm doing. But anyways, the point being, in all honesty, they controlled that game for 95% of it, even if there was that one moment where they could have lost. And okay, regardless of commanding or not, Yeah. this is something that CFO need to address because I think this is why we're seeing the pivot specifically to the Sejuani here, where they say, hey, look, this Maokai ult, champion's been out for too long. ขอเหตุผลด้วย People understand how this thing works. They just back up. อย่างแรกเลยผมว่าทีมเพลย์ดี So นะ I ครับ wouldn't be surprised if we see Xiaoxi again. ทีมเพลย์ BDS มัน pretty standard in this meta. I wouldn't มันแบบมันอาจจะไม่มีการเล่นแบบโดดเด่นหวือหวาหรืออาจจะพลาดบ่อยสกิลตัวละครอาจจะแบบ
เล่นพลาดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันคอดีแบบเนี้ยแม่งหายากมากเลยอ่ะตัดสินใจอะไรคม BDS อ่ะ does so much pretty reliably and is almost always useful to some degree โอเคดับนะครับ there's มาถึงเซจูเจอกับเมาไคเซจูได้เปรียบนิดนึง sometimes A maybe never S there's very rare เซจูได้เปรียบนิดนึง such a sick Renekton angle because everything is technically kind of ดับยังไม่เสร็จฟันธงเลยเหรอ often find champions who do slot into that angle better มันหายากนะเว้ย but then those คนที่กล้าเปิดบาลอนแบบเนี้ย necessities ผม to ชอบ play correctly or get value out of them or เพื่อนผมเล่น Clash ขอกำลังใจให้เพื่อนหน่อยสู้ๆเว้ยน้อง เพื่อนน้องชื่ออะไรวะ Renekton is a very very powerful pick and you can see Rest going for the Aatrox again that worked out well for him I'm surprised to see this Sejuani takeaway honestly I thought the Maokai was fine I didn't really have a คอ problem ดีไปเป็นนักร้องไหม level 3 gank was just over ambitious and then they didn't do anything for 25 minutes as BDS stacked dragons and then fought from behind so that was more like a decision making problem to me than a comp problem and I'm surprised to see them go away when the core of the comp was left up they could have gone Jace again I thought Jimmy and Jace was pretty good yeah it was just again the issue of now there's 3frontline ไอ้บอสทักปั๊บคอไฟมั่วโชว์ผมจะตัวกาลกิดีขนาดนั้นเลยเหรอคือมันคุยกันอยู่ดีๆอยู่ๆก็สื่อสารไม่รู้เรื่องอย่างนี้เหรอ wanting to see these compositions develop. With Kai'Sa taken away, there are no prio 80 carries left. Right now, the prio 80 carries are essentially just Kai'Sa and ทำไมเขามั่นใจ Aatrox เฮ้ยตะกี้เล่นดีนะ Aatrox อ่ะ guaranteeing some control in the mid lane and in general, this is a champion that has just very high ไอ้ป่าต่างหาก later stages of the game as long as he doesn't get ป่านี่ตัวหนักเลย BDS เกมตะกี้เมาใครอ่ะ some stability in their draft. Nothing really crazy coming through here yet for either side. ทำไมไม่หยิบโอมิไนท์ครับผมว่ามันเป็นซับที่ดีพอสมควรมันเล่นยากครับสกิลมันต้องไปชิดตัวนิดนึงช่วงนี้มีแต่ตัวไกลๆเดี๋ยวมันโดนใครตายนะมันโดนใครสะยิงอย่างเงี้ยไม่ไหวหรอกครับโอมิไนท์เล่นยาก he was doing a lot of work on this champion so no surprise to see him go back to it for a second time yeah and I think that game was a lot of BDS team effort so oftentimes to point out the greater successes of individual members but Nuke a man worth highlighting in that regard แบนเอสเรียลว่ะเฮ้ยเหมือนรู้งานนะไม่มีซาย่าด้วยwhen you already see Aatrox เฮ้ยเราได้ดูตัวใหม่แล้ววะซินเวอร์ปะเนี่ย don't care about Ezreal to be honest I think what we saw is a similar problem to what we saw with Jace which is just when they're beefy frontliners who just eat Qs all day what does Ezreal do compared to the power of a champion like Kai'Sa I was chuckling a little bit ทายผิดเหรอถ้าเกมนี้ผมทายผิดอ่ะ from Ezreal himself ควายเลเวล 3 I mean to be fair Kai'Sa's supposed to be the Ezreal counter, you know what I mean? And so it's just like, it's an interesting thing. Like, that was one of the reasons that we saw Kai'Sa pop up again in, like, the LPL, was that she just jumps on top of Ezreal and Ezreal can never do anything. เอดีตัวอะไรวะไม่เห็นซาย่าไม่เห็นไคซะไม่เห็นซินเวอร์ด้วย อ๋อ คาลิสตา ต่อให้อดัมตาบอดแขนด้วนผมเชื่อว่ายังไง1-1ก็ชนะบอสนะ ตาบอดแขนด้วนโหหลับตาแล้วใช้เท้าเล่นยังชนะผมเลยเหรอ I think we've maybe seen 2 Clistas thus far. But it is a high-risk, high-reward champion, and you are a lot more early-game oriented now on the side of BDS than they were in the previous game, where you're having what will hopefully be a winning bot lane and an aggressive top side as well. And I gotta say, I'm an OEC caster. Obviously, I know BDS very well, but I am really loving what CFO are putting together right now because this ไซรัสก๊อปอันติใครอ่ะอ๋อเมาใครได้ตัวหนึ่งคาลิสตา2 ตัว CFO's comp very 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 clear identity on the opposite side for BDS โหดับอย่างโหดเลย handover from Kalista CFO ดับอย่างโหดอ่ะแต่ผมยังไป BDS นะผมว่าระบบทีมมันโหดว่ะIt's my favorite when that one thing is push all your buttons and try to kill people. They looked at the previous เกมนี้ให้ใครครับ BDS ครับ Everyone goes in. We do one thing, jump in now. I like the Alistar takeaway from the perspective of, hey, now you can't combo that with Kalista, one of the more annoying compositions where you have a flying cow hit you in the head, bump you up in the air twice in a row, turn invulnerable basically, or save. ผมว่าระบบดับมันสูสีนะถ้าถามผมอะตัวเข้าเยอะแต่สุดท้ายถ้าตัวเข้าเยอะแล้วไม่กล้าเล่นแม่งก็แปลกๆว่ะ BDS ก็ดับดีนะ BDS ก็ดับดี CFO ก็ดับดี BDS น่าจะชนะครับเกมนี้แต่ถ้าแม่งแพ้อีกเนี่ยผมควรทำยังไงวะชอบดับใครชอบดับ BDS ครับ
BDS fans, I think, should be sweating because the track record here to prove that these guys are going to execute well in this lane does not exist this year. Summer ผมว่าอดัม no games on Kalista or Tarek. เดี๋ยวแบงค์โบก This เดี๋ยว is แบงค์โบก a เล่นยับ position that you do see. It does function. To be fair, you can pick up the Tarek so that his ultimate is guaranteed to go off. It's ทำไมทาริกชนะอลิสตาแต่ว่าในทีมไฟท์ผมก็เฉยๆนะทาริกอะ and the Kalista can basically guarantee มันเป็นตัวแบบ Kalista is not the one dying, แปลกๆเฉพาะทาง Plus, เฉพาะคนเล่นนิดนึง it's honestly better to throw the Tarek where the team is rather than where the enemy is to guarantee you get this ultimate off it. It can do some very cool synergistic things. You can also line up your stun if you throw in aggressively so that your BDS ครับ lands from ฟันธง from the face. จานลอยฟันธงไม่มีพลาด Synergies, but they got แค่นั้นเอง difficult to pull off. Yeah. Last time we saw this was LEC summer 2020, 3 years ago. Production my ear to give me the fun facts as much as I'd love to. ไม่มีคนเชื่อถือกันแล้วนะครับ Now, you ตอน can say นี้ there's no one else. It's you and me. I'm producing this show. เลดเกมไม่ไหวนะ BDS Plus people working on it. คอดี Suddenly like me less. That's They so just- crazy that your they mic keeps disapprove. cutting out and you keep saying weird things on ระบบ podcast. ทีม It's ดี crazy that they're just going to air all that stuff you said off air. The Baldur's Gate disapprove. Everyone disliked that. Everyone disliked that. Shout out to the production team. And here we are. Into what could be the final game of the series. A bold bet coming in from BDS, showing us something new. Slaying and reviving target. So BDS it'sครับ interesting. I think the Tarek ultimate, when you're talking about what CFO's comp wants to do, makes a ton of sense. They're going to jump in. You're going to get an invulnerability, hopefully timed out well. You have this peel from the Maokai, peel from the Azir. There's a lot of things that can deal with CFO. ล่าสุดจ้าไปดูดับ You're really on top of it. Yeah. And if you can, you ก็ป่ามันดิบอ่ะน้อง key abilities, and speaking of connecting, เห็นป่าไหมล่ะเกมตะเกีย gaming to grab the มันทำอะไรอ่ะ experimentation. ยืนงงในดง Which looks ป่า a little น้อง bit like the house is on fire. It's It not a doesn't- good ป่า experiment. ดิบครับ It doesn't seem like the experiment is good. His glasses are cracked, Oh, you're right. Look which at you is with the detail. maybe how we're gonna feel about this game, depending on how this Kalista Tarek Oh, goes. they're walking in. เอาเฮ้ยเอา Walking up, level 1 Alistair, that's all of his value. It's been used up. Crowny flashing out to safety. That's such a fantastic start. Crowny running for his life. Double sums down. First blood. That is the worst possible thing that could happen to BDS. CFO. Beautiful level 1. Oh, it's who gets the kill, too. The fact that it goes on to Shun. You have Kalista, an early game-oriented champion. You want to get her ahead. You want to play through that lane. Instantly อยาก set ทำตัว onto เป็น the นัก back พากย์แต่ foot จ and ริงๆ เป็นได้ comboing แค่ that ตัวตลกของคนดู forward ไอ้บอ onto ส blue buff takeaway. ตัวตลก Shayla's already reacted going for a split map situation. But this is just going to make things even worse because this is going to isolate your lanes to the top side and the bot side. เคิร์ดพี่มันแรงเกินเหรอวะน้อง Is happy to soft lose the couple early levels into the reaction early on, but generally speaking, เคิร์ดพี่มันแรงเกินเหรอ this matchup, well, it is เราไม่มีแฟดแบบนี้ solo queue data wise at least. So this is something where CFO dream start. คอ ใน ดี เวลาแข่งเขาไม่ค่อยเลือกสปริงกันครับ ตัวมันกากไฮรอ กากครับผมซับเลี้ยง เขาไม่เลือกเพราะว่าถ้าเลือกพวกซับแบบบางๆมามันไม่มีตัวชนให้ครับ Norn showing some bickies coming through for T-break in บอก mid คอ lane. ดีแม่งคอเดินเข้าเลส กูให้หลานสองกดทายยังทายถูกมากกว่าเลยไอ้บอส It has no summoners available. ผมบอกแม่งคอดี แม่งเดินเข้าเลส3 คน One lane against a Kalista in my entire life, so I don't know what this champion does from behind. Nothing. You save other people. Oh, that's not good. No. You can, to be fair, get some levels. Maybe you're okay. มันเดินเข้าเลส3 คนเพื่ออะไร Chelsea committing to the flash, the 4-man, everyone coming in at the same time. Jimmy and laying the follow-up chains, getting it stacked up enough, forcing the cleanse out, the ignite. มันเดินเข้าเลส3 คนเพื่ออะไรวะ And the fact that somehow Shun, with everyone else stacked on top, is able to pick up that kill is huge. It's massive, and it's already representing the philosophy we wanted to see more from CFO, which is just go in. They have managed to do that. Yeah, and I think it's one of those things where level 1 Alistair, obviously, คอดี if you instantly one-shot someone, he's a great level 1 champion. You flash, you pull, and that your job is done. If you extend the level 1, he sucks. That's his entire contribution done. ไม่เป็นไรครับ So the fact BDS that เขาแก้เกมดี everyone balls up, zero hesitation, เกณฑ์ตามเดี๋ยวเขาแก้เกมได้ครับ kill, donating to the perfect person. คอดี Swimming start for CFO. You can already see almost 1,000 gold. ได้ดูควายเลเวล It doesn't mean a lot because it hasn't been spent yet, and that's something important to keep track of. คอดีครับ Potential window of opportunity for LeBron and Crowny to get something done. Of course, who is here to cover? None other than Gemini. Stun sidestepped pretty cleanly. LeBron now มาดิ getting in trouble, forced to flash ทีม out ดี to คอดี safety. แต่คนไทยไม่สู้ดี It's getting lower and lower. The lonely ignite from LeBron. แล้วเกมนี้ไอ้เจมินายมันมาเดือดอะไรวะ Worried about the
X flash headbutt pulve combo onto Crowny, but was able to stay out of range. So instead, they're just getting the flash out of the Brav instead of a follow-up kill. โอ้เจมินายมันตบป่าอีกฝ่ายยับเลยอะเกมเนี้ย BDS in that situation there, but CFO continue to have pressure in the bot เมื่อ lane. กี้ผมหมิ่นเจมินาย You know, you can still bully โอ้ maybe โหเลนบนก็ตบ after first recall is Adam, ป่าก็ตบ ล่างก็ตบ You can maybe still bully off reset if, you know, Shin World doesn't BD have a สนุกขึ้น massive เยอะ item ขอบคุณครับ advantage, ผม but you've already wasted a lot of the early potential where you're ideally harassing from level 1, stacking waves, making plays happen repeatedly on the bot side. So we're about to see a 3v3 maybe. Warded out. Shio, it's already been เอ้ายังไงฮะ connecting on the Alistair. เอ้าเซจูซ้อนตายสามปะเนี่ย Chip damage down. Gemini คอดี very powerful. Level advantage. Passive still up and available with both sides. Kind of just posturing. Yeah. They're trying to get this wave in so you can get the reset. Jimmy, and though, on the far wraparound, he can maybe get into that brush unseen, I think or he just flashed over the wall. That's very aggressive. They're waiting for the setup. Ward's pinged out. Did they spot him? โอ้โห going เงิน into the ตาม jungle? ว่ะเมาใครเลเวล3มานั่งยืน Mid lane at least, since Nuke has gotten enough of a shove here. They might have seen him on the roam. Now หนั that ก Ward was มาก in place, that would have been after the roam had occurred. So they knew that he was out of there. Knew that this side of the map was overloaded, and they're still ไม doing เกรน their ขึ้นเลย best เหร to อ get this wave ไมเกรนขึ้นเลยครับ in. On the flip side for CFO, they're able to get resets off during this time. Gemini has already gotten that first back, grabbed his first item, and it's taking more of Shao's time to make sure this wave actually can get in. And it's still taking a lot of work, and now Gemini is once again showing up in bot lane. หัวจะปวด Man, production coming in hot. Let us know they did spot the stylist. So they had อยากเห็น perfect ควายเล information. เวล อยากเห็นควายเลย Of course, Max perfect information. They knew he was in the jungle. So ward placement, good diligence. ผมมันจะกระลากินีขนาดนั้นเลยเหรอ Play there. Level 6 coming through for Nuke. Gemini there to Shadow, potentially just to make sure that Jimmy can get his level 6. Or at least clear the wave and โอ้ force โห it in. ได้อยู่น้องใจเย็นเกมเพิ่งเริ่มเว้ย And after that initial explosive moment, the game has been เดี๋ยว relatively BDS quiet. That เอาให้ said, ไม่ต้องห่วง while โอ้โห Sejuani เล is นล่างโดน getting กดยับนิดนึง camps นะครับ and shadowing her lanes, Shio เลนล่างโดนกดยับนิดนึง shadowing the lanes has not gotten many camps whatsoever. No, and also that gold โอ้โห difference. เจมินายมันแบบ side has ต not บยับ gotten any better. The ล่างก็ตบ CS advantage going heavily in Shun's favor this time around. He was, as the analyst was highlighting in the pre-show, one of the best performing members, if not the best performing AD carry currently in play-ins, and this is exactly the guy you want with the gold in your pocket, as well as the fact BDS is เต้นหน่อยบอส does have เพิ่มพลัง some คำสาป throws, but it's not like you have a scaling ใจเย็นครับ advantage. There's no เกมเพิ่งเริ่ม benefit from falling behind and surviving until mid to late game. Kalista will, of course, start to drop off. Generally speaking, Aatrox will outperform Renekton in the mid to late game, and we saw Rest had a very good performance, honestly, on that Aatrox. So BDS will need to find some ways to make เขา some ไม่ things ได้เล่น happen. โง่ I แบบ think สอน this นะ game ที่ is จะต้องมี just ซับเลี้ยง kind of ดูแล stall ตลอด out เว with ลา a เสร็จ 1 to คู่ 2K นี้กินหญ้า advantage ต่อ just แน่นอน slowly Certainly, and I think if something's going to be the exception to that rule, it will be the Azir. อ้าวเจมินายเปิดอย่างนี้ กระสือเห็นนะครับ ปีก่อนผมดูแต่ทีมโหดๆเพราะพี่บอสนักตีผมไม่อยากดูอะไรแล้วค่ะ ไม่อยากดูอะไรแล้ว He did make his presence known. He kind of saved the game for BDS. เฮ้ย Because of that. เฮ้ยมันคุมเกมไปเปล่า That big mistake. CFO And has had a couple games. เองเอาดี You know, we see one on Jace, a couple on Casio, where he's really popped off, really almost single-handedly carried those games. Maybe he can เองเอาดีน้อง get that here. For now, there's a stolen Maokai ultimate in the hands of Silas. Yeah, they heard that dragon go down. I think Shale was worried about a potential. สรุปแล้วเอาดำของจริงไหมครับ He has to cross map through น่าจะ the- น่าจะของจริงอยู่นะ making sure that they ต้อง can โด actually เนทต่อ contest เก some ม of เท่า these ไหร่ถึงจะ jungle พากให้ camps. ต้องโดนต่อเกมเท่าไหร่ถึงจะพากให้นะครับ They're in the area. ไม่รู้เลยฮะ Able to force him out of the jungle there, get the second blue buff spawn for Shale, and see if he hands it over to Nuke. Because, like you said, it does feel like a lot of the eggs are in the Nuke basket at this point in time. อย่ามาเชียร์ที่วันทีมที่รักของผมนะครับ Quietly has done a good กรา job บ getting a งาม CS lead for himself. Renekton does quite well in the early phases sometimes. Yeah. ๆเฮ้ยเล่นบนยังไง เฮ้ยโหหลบสกิลหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยไอ้นี่เอวมันผิวว่ะ Did look like he got hit by it, but didn't get knocked up. มันของจริงว่ะ Yeah, able to trade ultimates there, but Oh. at the end of the day, perfectly happy for both of them to just keep farming up. And Adam has kind of been Ewan able to Piu. call somewhat to the strong side in the early levels. อ้าว He โอ้คุณผู้ชม Forced flash away. เสียแฟดอย่างนี้ตายครับ The Q3 came through and Fat W. certainly could have flash chased if that did connect on its own. Right. Ui. Hits the Q2, he's gonna hit the Q3. Oh, that's it! For those who don't know, if you hit Q2 or Q2 once they're already chained, you guarantee the Q3. Rest landing the skills, missed the Q1, but still had enough damage to make it happen. Finds the solo bolo. We were trying to hype up Adam a little bit as maybe being a strong side of the map. Immediate cast your curse into a 2-0 lead for CFO. Yeah.
Just like it's all on Mark Z for producing the show, it's also all his fault as Crowny now trying to make it out to safety, throwing his support back into the mix, running for his life. The ulti going wide, but he's slowed. Just barely able to escape Lebrov. They do make it out. CFO burns so many resources, but BDS walk away with their lives, burning everything in return. That is a highway robbery to get out of there. Crowny living somehow. เอาเจมินายทำอะไรเฮ้ย A little bit too far forward. Q back. เอา Spear over the wall. Crowny going in for the kill. This is madness. Xiaoxi coming in too. Crowny not quite able to finish the job. Ignite now taking down Lebrov. That was so damn long. They need to take out Xiaoxi, but the ult coming in just in time. The stun connecting. Nuke going for the pushback. Jimmy on the backside. He knows he can only go forward, flashing out to safety. It's damn clean. Shun out of mana. Ulti coming in. Just a bit of poke. อุ้ยแต่เสียอย่างนี้ไม่ดีเลยว่ะไม่ดีกับคาริสต้ามากๆเลยว่ะคาริสต้าที่ไม่มี CS นี่แม่งหนักอยู่นะ What I thought was already a robbery is even more now that they could somehow come out net positive in that play. ช็อตนี้อดัมมันทำอะไรวะผมเพิ่งชมไปว่ามันของจริงอ๋ออะไรมันเข้าไปเพื่ออะไรอ่ะไอเลสอะของจริงช็อตนี้คอมโบโคตรดี To go for that, because if you whiff the infernal chains, you look like an idiot. สงสารบอสเลิกด่ากันเถอะครับยังไงบอสก็ ถูกต้องครับ ใจแต่ไม่มีสมองนะ โอ้โห This, though, the interrupt by ไม่ Lebrov มีสมอง jumping นะ away. เลย Shun has to flash in front of Lebrov to try and land the W afterwards. Gemini also misses ultimate, and then there's nothing left. โอ้ไม่ดีกับคาริต้ามากเลยอ่ะคาริต้าไม่มีเงินอ่ะ Scuttle Crab, it looked like the rest of the team can hop over the wall, find this kill. I like the decision to go in there by Gemini and just finish Crowny off and try and keep skirmishing, but man. But it's also such a close fight. Xiaoxi's hits level 6 because Crowny dies. That could have been so much worse for CFO. อุ้ยไอไก่นี่ขืบอยู่ไอไก่ขืบอยู่ไม่ต้องห่วงครับ BDS คอดีเดี๋ยวมันแก้เกมได้ตอนนี้คุยกันอยู่โอ้บนโดนตบยับเลยว่ะ Burn the Umbral dash, so Adam just gonna be forced back. Lane does not get easier for Renekton. Nope, does not. He did hold on to his ultimate there while Rest burned his, so should be relatively safe unless Gemini can land a nice CC combo here. But คอดีครับไม่ต้องห่วง from BDS on this side of the map to not be surprised of anything coming in, and you have Sheo now hovering as a result. Aatrox still a champion who needs a couple Qs to connect to kill you too. It's not he doesn't one-shot you. It's not a blink of an eye that you disappear. You're gonna have a lot of time. Again, short of that CC combo to pop your ult to try to dash to safety. Crowny on the bottom side, getting closer to what I assume will be an early Blade of the Rune King, as is pretty standard for Kalista, especially with a lot of beefy on the opposite side, but he is trailing behind ผมมีวาจาคำสาปปะเนี่ย pretty dramatically. Tark obviously giving you a decent amount of armor, so I think that's probably why we're seeing Shun not go towards ผมบอกแม่งคอดีเกมนี้แม่งเล่นอย่างมั่วเลย context would make sense when you have a lead like this, but a lot of beefy frontliners แม่งสวนทางว่ะเฮ้ยอดัมไม่ดีอดัมถอยน้องถอยด่วน and try and fight from there. And the enemy team does have a lot of beefcakes, but at the same time, you're probably not going to stack too much. สีหน้าของอดัมยังไรซึ่งความกังวลทุกอย่างยังเป็นตามแผนถูกต้องครับยังมั่นใจอยู่ Either way, though, still going to be able to pump out a lot of damage, I suppose. And this is one of those awkward games again where CFO is in what feels like a commanding lead. ควายเลเวล 3 They have not been able to convert much of that since the very nice opening and the solo kill. The gold lead has largely stayed the same, hovering around 1,000. LLL ดูยังไงเหรอครับว่าใครมีเงินเท่าไหร่ Blown open the bot side. But again, ดูที่ CS นะครับ from our expectations, จำนวน how คี these ป comps are going to interact. แล้วก็ด้านบนเป็นจำนวนเงินรวมครับ 20,000 อ่ะ 20,000 กับ 19,000 นั่นน่ะด้านบนนะครับ Drake stacking commences on the bot side of the map. Still far behind, still 20 โอ้โห CS สองมัง deficit. กร Jungle advantage as well to Gemini and CS. Grabbing the second one also has the mythic advantage สองมัง across ก the ร board, so there's no way BDS would ever want to take that fight. Looking more like a third or fourth dragon that they will have to contest. คาริสต้า Yeah. ไม่มีของบนโดนเจาะเพจ I'm not really sure what BDS can do here. และทีมไฟท์ CFO แม่งมีอันติมาเอาใครอีกโหเสียลิฟต์เสียมังกร ล่างแพ้ Especially a phase rush Alistar who can just QW in, ulti, hit you once, ไปเกณฑ์จะขึ้นวะ stay on top of you, make sure that you connect with that stun. บอกซ้ายออกขวาบอกขวาออกซ้าย Pressure on the Brav now to find that great Taric ultimate as there's a bit of a contest here around the blue buff. Smite. โหได้บูอีกเหรอ เฮ้ย A little early, เอง Sheo there maybe.
And like you said, there are tools for BDS comp. ได้บูอีกเหรอ Win, you get the Taric ultimate off because it wasn't super clean. Kalista builds a bunch of stacks up because she's invulnerable and hopefully 3 hitting during that time. Nuke shuffles people away, you rip them out. Of course, and it's still, again, now only a 2,000 gold advantage, but the problem is it's going to keep creeping up because เอาตัวมาดิ honestly, อดัม you fight until you have your items and they are behind CFO and getting there, and the lead just grows and grows and grows. And by the time you have your items to fight, suddenly it's 3 dragons and a 4K gold advantage if CFO continues to snowball. อุ้ยมันใส่เลยว่ะ Isolating Oh. Juno needs to make it safety, but again, the layering of the CC here, flawless from CFO to find that pick. Take a look at the match card lane economy snapshot. Lane's looking good for CFO is the story here, and that snapshot didn't take into account that kill, so I imagine even mid lane now in the favor of CFO. That would be a 300 gold swing. Unfortunately, he did not pick it up, so getting the assist instead. Nice aggressive as well. I like seeing Jimmy just flash in there, even though Sheo had flash, and I assume they had that timer. There's so much CC follow-up that as long as you lock him down to start that off with. I think he got that. Did he get it? I couldn't tell. I didn't see a Trito go over, but maybe he didn't have any treats. It's usually the easiest way to tell. Yeah. Just like, did he heal for a bunch? Adam, World Ender coming เอ้ย through. If he can get out without burning โอ้ย his จะโซ zone, โล่เลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นน้อง so an ultimate ให้พี่ได้มีที่ยืนบ้าง reset. Hopefully he can pick up the Gore Drinker. This lane is going to be very difficult. เฮ้ยมันคนละทีมกันไหมเนี่ย It feels like what the top lane is going to be now is ไอ้ CFO มันโหดจังอะเกมนี้แม่งคุมทุกอย่างสู้ทุกอย่าง trying to survive, and at some point เกมตะกี้ไม่สู้อะไรสักอย่าง killing Shun or something. Because otherwise, yeah, the side lane will largely be in Rest's favor. โอ้โหเลนบนมันกดยับเลยอะไอเลดอะ To land some of your W Infernal Chains and your Darkened Blades, there's not much Renekton can do. Yeah, this is an interesting balancing act. Actually, I love ใจเย็นครับ as a champion just from ยังไหว people lane as an คอดีอยู่ this, like, beautiful dance of สวัสดี spacing. ลอย Like, you ฉันอ wanna พาร์ be ตเม on นต์ top จาก of DFM Q2 ตอน and นี้ Q3, ฉันถึงญี่ปุ่นแล้ว or ขอบคุณ Q1 สำหรับ and กำลัง Q2, ใจ and you wanna be as far away from him from Q3, and like ยินดีครับ watching that back and forth is always pretty fun. That said, เฮ้ยไว้หน้าพี่บ้าง CFO sitting pretty on a Gore Drinker. พี่จะไม่เหลือที่ยืนแล้วนะ ในสังคมอะ Yeah, and your entire พี่กลับไทยไม่ได้แล้วนะ ตาหน้าลองทายว่าทีมไหนจะแพ้แค่นี้พี่ก็ได้ทีมที่ชนะแล้วค And รับ this is one of those moments we talk about. Renekton does everything ตาหน้าที่ really solid, but you know he doesn't. พี่ก็ได้ทีมที่ชนะแล้วเหรอที่ไหนจะแพ้ Opportunity where Adam is suddenly the strongest champion. Yeah, in the don't worry. game. Once third item comes online, he's gonna do this. And ให้พี่ได้มีที่ยืนบ้างเว้ยน้อง He's always gonna be a threat. อุ้ยแล้วดึงโดนด้วย เอ้า Lockdown chain CC again ปุ๊บ coming ปุ๊ through, บ forcing out คาริสตา Crowny เอ้า just gonna keep walking forward, knowing that เอ้า he's ห down อก for a lot. หอกปัก เอ้า Xiaoxi's still coming, though. ยังไง He needs to be careful. Adam อุ้ยแฟ going ร์ตัน in. He might just be able to one shot, gets him down before มา he นะ loses the dominant. Xiaoxi มา now นะ on the run. Zooming out to safety. Crowny desperate for more, but nice bit of เสีย play ป้อม there. บน Does ว่ะ the rest of it. A lot of time unattended on the top side. There are no plates left, but could just look to burn down that tower. still like the aggressive. เอาไป10,000 Quick แล้วนอนนะบอสเลิกเจิมเถอะ เอ้า Save Crowny and also get that punish kill onto Jimmy in, who threw those chains out, started มา running นะ away, ended up really close. ยังไม่จบครับคุณดู And แต่เสียลิฟ at that time, เสียป้อมบน they do get a kill on the, excuse me, turret on the top side, and they'll grab the Rift Herald as well. It is at least getting some gold back into BDS, because otherwise, how else will you be able to trade turrets if you're just losing in most of your lanes? You're down pressure at the very least. Drags Jimmy in now. Ooh, not quite going to connect there. Would have been able to take the 1v1 you assume with the dominance advantage. Did save the turret with that teleport, so while I'm sure BDS will grab that shortly, it is sometimes a little. แต่คาริสตาไม่เกิดอะดิประเด็นอะ 100 gold. Well, and like you look at the objective. ถ้าคาริสตาเกิดมันยังได้ลุ้นได้อะไรหน่อย นี่คาริสตาโอ้โหอย่าง โอ้โหของอย่างน้อยอะ บอสอย่าซึม Oh, nuke. Isolated. เอา Why would you dash back? เอ้าไอเลส Trying to bait him in. Rest now just going to blast cone out to safety. The stun อุ้ย not เล quite นรอด gonna อี catch ก him in midair. อะไรวะ That was almost very suspect, but everyone manages to make it out safe. Ultimately, Rest forced to flash. Having some happy game a little bit right now with Xiaoxi going over the wall before the Rift Herald was in range, taking a ton of damage, and then Rest having a really nice trade onto Nuke. And โอ้โห then ไปทุกเลน like you said, baiting him in, and the rest of the team able to collapse, getting the flash out of Rest, limiting his playmaking ได้อยู่ครับ towards this third dragon, and BDS getting เชื่อมั่นในการคอทีม because again, Xiaoxi had to BDS ตอนนี้ มีไฟท์ใหญ่ว่ะ Window of opportunity ไก่มีของไหม capitalize on here. Crowny opting for the blade. The Rune โอ้ King โห opting ทำไม for the ทรง range ไม่ play ดี as เล well. ยวะ More spears going to be in that dragon. That much easier to secure it. There should be no way for CFO to win the อุ้ยโดนเปิดก่อนด้วยเมาใคร แต่ว่ามีอันติจากทาริกเข้ามาครับอุ้ยอมตะ Solid fight for BDS thus far. Do they want to commit or back away with what they got? เอาว่ะ Continuing to step อุ้ย forward, knowing he's โห under no threat. Xiaoxi หอกปัก overcommitting into the target. เอา Instantly looking to follow up. คอดีนะ Finding the คอดีนะ angle into the back pocket of มาดิ Crowny.
มาดิ Despite the horrendous start that they were forced on from that level 1 and then the Gemini in back pocket of bot lane almost the entire game. แต่เสียมังกรว่ะ The nice ultimate pulling off the combination that we were saying was how you can win these fights. Getting the ชนะเพราะติดทาริกเลยนะตะกี้นะ right then and being able to just stack up spears in แม่งอมตะ4 ตัว drops off, you blow him up, and saving grace for CFO in the situation was they did continue their dragon stacking. I like the setup here out of CFO, kind of threatening from multiple angles. โอ้โหทาริกสวยนะช็อตนี้เขาดูปึ๊บอันติ4 ตัวอมตะวัวทุบดาเมจไม่เข้านะครับใครสามไม่กล้ายิง Focus down, and the rest of CFO was split and looking like they were happy to just back off from there. โอ้แต่ And then rest stuck around just slightly too แต่ถ้าเอาจริงนะ dropping as well with ถ้าสมมติว่าไซรัสมันก๊อปอันติทาริกเนี่ย maybe beginning to find ตะกี้ตายหมดเลยปะเนี่ย Yeah, and I think for CFO, we're noticing a concerning trend of these like spectator objectives, where they show up and they're kind of just hoping that BDS fumble the bag and that they can jump in and steal something away. Shousy overcommitting. Saw it in game 1 as well, and I think it's either go and contest and fight or don't. But this spending so much time just to lose. CFO ไม่ใช่ครับเกมนี้ BDS ครับผมเน้นเป็นเกมไปนะไม่ได้แบบว่าใครชนะใครแพ้เดาทีละเกมบอสปิ่นป่า CFO ไงเลยโดนได้ดูควายเลเวล 3 แน่นอน But at the end of the day, they did get some more gold into their back pocket. Yeah, and completely wrong there, because I missed the steal, so thank you for calling it out, Mark, because that shouldn't happen against a Callista, and CFO do make it happen. So actually, อุ้ยไก่ it's probably worth that much closer. เฮ้ยไก่เอาเรื่องน้อง Incredibly impactful against a lot of these champions, certainly against the poke of a demonic Maokai. Able to stay healthy if they are walking into saplings. Always feels nice to kind of negate one of the strongest parts of Maokai's kit. Still will have vision control. We'll still have to walk into them, but even with demonic red smite, will not be quite as much damage that you're absorbing through the healing of. เดี๋ยวนี้ใช้คำว่าเดามันก็ต้องลดความมั่นใจลงบ้าง Checked his back off there. เขามันจะงอกขึ้นเรื่อยๆแล้วน้องดูทรงน่าจะเต็มจอบางเกมแล้วต่อไป Setting up, clearing out some vision. My question is from here, how does CFO win this? ทำไมเหมือนจะแตกเลยว่าน้อง BDS แต่เชื่อมั่นในการคอดี Find that aggressive angle. Now in the driver's seat of the game, how do they want to pilot it? That last เชื่อมั่นในการคอครับ I will chalk up to a จังหวะทีมไฟท์ unfortunate events. They lemony snicketed their way into that where Shousy gets chunked out by flashing the wall too early, then Rest loses his flash, and then they're late to the dragon, and then they're trying to contest it. Because they get the steal though, it's kind of like all, even though it's questionable, ultimately it's like all's well that ends well, which isn't a great way to look at League of Legends from a competitive standpoint, but sometimes you take the dubs you can get. Yeah, but projecting forward, if you keep doing that, eventually you probably should not win that game. If we keep ผม doing จะเป็นราชาควายแล้วนะอีกแป๊บนึงอ่ะ Fair enough. you know, that is keep flipping it. If you keep winning the flip, there's nothing wrong with flipping, right? That's gambling in a nutshell. I'm not gonna do the copy pasta. You're not gonna do the gambler's fallacy thing? Yeah. Okay. All right. Just one more away. No, here I will say ดีมากน้อง that gold โอ้ kind โห of plateauing, unfortunately for CFO. You want to have a little bit more control, and those kills did matter. It did เกมนี้ไก่มาแน่ to a spot where รอ it ดู was pretty relevant, even items. รอฉกไก่รอฉก Shun here, and so while you know, Kaisa will outskill the Callista. At least at this portion of the game, you are. วิเปิดมาลองอีกแล้วอันนี้คอโยนนี่เหรอที่ผมบอกคอดีอันนี้โยน Yeah. BDS. CFO have the gold lead, but it's BDS dictating the pace of the game right now. CFO forced to play it to their tune. Now looking to test 6K getting lower. Again, it should be impossible to steal. อุ้ยคอดีคอดีป่ะ Should be enforcing out. The early stopwatch looking to burn him down. He's now pushing back. He's now เฮ้ย trying to make it out to safety. Tarkal now coming down. Can they take the objective? Again, there should be no way. เฮ้ยคอดี It's sloppy มาดิ on the finish, but it does not matter as they look to find the fight. Shun on the backside, not able to finish off. Nuke, still standing. Hits with a fanatic logo. เฮ้ยคอดีจริง With the smite to finish the job. At the end of the day, BDS get the bear. But he is absolutely smashing this Kaisa, taking his time. Shun running for his life, but it นี่เฮ้ย doesn't matter. อะไรเล่นอดัมทำอะไรอ่ะ He gets lost in อ the ดัม sauce. The disrespect more important than just พี่จะไม่มีที่ยืนแล้วนะอดัม เองทำเพื่ออะไรวะ มันจะ BM ทำไมวะ Absolutely
love that call. Use your kits to the maximum. Stack those spears up. Force them into you. I think the decision to เฮ้ยไอ้ด as well to force ำ Jimmy เองต้องเคลียร์กันหน่อยนะ outside the fight, so you're not just all corralled in the pit, was absolutely massive here. And the focus by Crowny, making sure that he gets all the spears in here. Jimmy just slightly ahead of the play. Nuke and Adam comboing together to kill him, while Rest is the only one in the fight. And เองต้องเคลียร์หน่อยนะเว้ย ultimate off, you pull him on top of มัน you. จะ BM เพื่ออะไรวะมันแข่งตึงๆอ่ะ They can finish the objective off มันนึกว่าสนามเด็กเล่นเหรอวะ front line. Shun goes flying in, but it's too little, too late now. And BDS แล้วมันไปแจกชัดดาวแบบง่ายๆแบบเนี้ยเพื่ออะไรวะ to the advancement match tomorrow against the PCS number 1 seed if they can make the most of this Baron buff. And that's the thing. ดูดิเนี่ยมันปาดได้แล้วนะคนดูแต่ว่ามันแอคอยู่นี่วาร์ปโชว์ติดตลก Kaisa's a fun champion and you probably ไม่ได้คอดีหรอกพี่ CFO เสียบอลลอนโง่ทุกรอบอ๋อเหรอ I mean, they stop the dragon stacking, they get their Baron, they have the control now. You know, this is a huge win for BDS here. มันจะบูลลี่อ่ะมันจะแบบว่ามันโชว์ว่าแบบกูเหนือกว่าอะไรเงี้ย มันทำเพื่ออะไรวะน้อง with this kind of thing if you're able to actually execute on it. And despite the horrendous start, BDS is showing they know how to do this. And you look at the team fight จ damage, ริง you can see that Crowny is ๆทีมควรเตือนนะครับจังหวะอย่างนี้นะครับ จบเบอร์นี่น่าจะมีประมาณ12เขา 12เขาอะไรครับเกมนี้มาแล้วครับ great in these คุณใจเย็นนะ fights when she can dance around a คุณ lot ควาย of ลีดเดอร์ champions. And while it's something we haven't seen from Crowny this year, you know, still making it work, making it count because it made sense in the draft. And I imagine they've been preparing it. โอ้แต่ถ้าแพ้นี่มีฉุดนะช็อตนี้นะถ้าแพ้มีฉุดนะ Seemingly out of ถ้า nowhere, ชนะโอเค Control of this game. Yeah, it was heavily favored for the vast majority of the game, basically since level 1 towards CFO. But that Baron flip coming up huge for him. and again, in a perfect world, ทาริกแม่งกันดีกว่าตัว they did leave it at 1,000 health. They did not เปิดทาริกปะ 2-3 โอ้ on ว่า the แล้ว got a little hectic here. Focus now on LeBron. They've stolen away a Maokai ultimate. Maokai ultimate. เฮ้ยยังไงครับ Kitty เฮ้ย Cat's going back and โอ้ forth on เอาดีนะ both วัว sides. ทุกปื้ด Tark ultimate now กู coming เกือบ in ชิบหาย Once again, overcommitted to the Tark ultimate. Will not get เฮ้ยเอาดีน้อง trying to pop back, but Adam ตัน immediately stepping forward to มา the ดิ backline. So much damage coming out from the call. The Meek shouts the dead as well. CFO trying to dig themselves out of the hole and only end up digging deeper in the favor of BDS. Jimmy's ปาไปน้อง 4-3. คาริสตา And BDS barreling down the top side. Baron has timed out, but it's still a 5v3. We want to see how aggressive BDS wants to be here. Is it inhibitor back, or are you going to try and push forward? 30 seconds on rest, 15 on Xiaoxi. They're considering it. I think you gotta go for the follow-up. Brownie locked up for a moment, but they just don't have the follow-up damage. มาครับ Too much wave clear from the side of CFO. เขาไม่งอก Just get out rather than risk diving the Nexus towers. I gotta tell you, LeBron มาดิ Tarek has been impressing me here yet again. When you're playing against Tarek, what you want to do is threaten enough of an engage that he has ศรัทธาผมยังมีเหลืออยู่ไหม back off from that position, and then you re-engage. But LeBron is just ของจริง so, จานบอส so confident ศรัทธา that he จานบอส doesn't need to ult quite yet, and he holds it, he holds it, he ไม่มี holds พลาด it หรอกครับ until the next Maokai ultimate comes in. เกมแรกถึงจะพลาดแต่เกมสอง ไม่พลาดหรอกครับ comes through. Absolutely love the restraint on the Tarek play there, and then Adam shows up, then they can chase forward and win this fight. เจอไปดิ Yeah. ปาหอก Say I was skeptical about the Callista ทำดีน้อง even more so after that first blood kill, but credit to BDS making this combination for both champions, you know, kind of utilizing it to the fullest. แต่เอาจริงป่ะเกมเนี้ยแม่งแพ้เพราะไซรัสเว้ย And really heads up drafting ไซรัสมันก๊อปอันติแบบ what I think a lot of people expected ไม่ out of เป็นเลยอะ BDS, where it's mostly kite back มันต้องก๊อป composition, ไม่เมาใครก็ feeling ทา it's ริก just Adam gonna do something weird. ถูกป่ะ Here you see that the rest of the team can ถ้าผมเล่น have เรโน unique 20 นาที pocket ผมก็ picks, ชนะ these แล้ว things that will โอ้โห answer compositions. When 20 นาที CFO ก็ goes ชนะเหรอ full dive, full send, full commit to ดี blowing แล้วครั up บ targets, and you flex in the Hipper Callista and the Tarek. โอ้20 นาที You're ช able นะ to เลยเหรอ counter the enemy composition. It makes you have to pay way more attention in the draft into what you're actually playing into. Certainly. And I think you're in this awkward point now where you have a lot of these champions who are bruising. เอาเฮ้ยใจเย็นน้อง We see there, the แล้วทำไมมันก๊อปแต่อันติอาเซียวะมันดียังไงวะก็ดู BDS taking their time, flash back from Crowny. Fate's call coming out, thrown in the อะ midst ไร of the อะ team. The shield coming in again. There's no angle here for CFO. They're moving in to just get เอาดิ slaughtered. เออ Crowny again, still standing. But they don't have the money. They don't have the comp. They have nothing left. That fight was not good, and BDS punished them for trying to take it. A 5-0 clean ace out of BDS. They destroy CFO. The minions are showing GG up.นะครับ Them end this game. CFO เรียก UFO เรียกกลับมารับเลย BDS รับกลับบ้านไปเลยครับ down the mid lane. CFO Control in game 1. They lost it a bit here in game 2, just as they did ขอ in game 1. ศรัทธาหน่อยครับ At the end of the day, when it comes time to show up, ขอศรัทธาคืนนะ show up, they will move on to the best of 5. They will move on to the enemy fountain for some มาดิ reason. They will take their time, but they
วินเลท50อยู่ตอนนี้ The importance of the losers bracket coming up big today. Both GAM and BDS drop down on day one. ทำไมไซรัสมันไม่ก๊อปอันติเมาใครเลยวะผมงงว่ะคือถ้าเป็นทีมใหญ่ๆอ่ะก๊อปอันติเมาใครใช่ปะกดเปิดไฟแม่งเลื่อนรถโคตรเยอะอะแล้วแม่งก็แบบพุ่งเข้าไปล้วงแนวหลังอ่ะชนะแบบง่ายๆอ่ะแม่งก๊อปอันติไก่มันเป็นอะไรวะอยากกินไก่เหรอเงินนำจะตาย CFO น้องว่าไม่ไหวนะไหวอยู่บอสของจริงคารวะจานบอสเชื่อพี่ได้น้องไลฟ์หน้าพี่ขอแก้ตัวอีกรอบอย่างน้อยวินเลท50อยู่ตอนนี้คนดู Because the way that you were losing the game was a little hard to predict. BDS does do aggressive level ones, and they kind of got called out by the Alistair here, and they fell behind because of it. ก๊อปเมาใครแล้วก๊อปเมาใครแล้วเหรอหมายถึงตอนต้นดิครับตอนเสียไอ้มังกรแรกอะทำไมมันก๊อปไก่วะ They recovered extremely well, and going forward now, looking towards tomorrow against PSG, who is หมดยังวันนี้หมดนะครับ opponent than CFO. They will have to continue to play this well, and it gives, I think, European fans a lot of confidence. The LEC เฮ้ยจาน50อยู่นะยังได้อยู่ After the loss and after a surprisingly contentious early game against DFM, I was sweating. BDS at the end of the day, they stay alive here at Worlds 2023. CFO เล่นเหมือนแรงค์ PSG tomorrow for a spot in Swiss. ขอแก้ตัวทุกวัน Recap today. Let's send it over to the analysts for Worlds. 50ผมก็ทำได้ I have no words. ไม่เดี๋ยววิลเลียมมันจะมีแต่ขึ้นแล้วไง to understand BDS. คุณใจเย็นกันดิ I genuinely do มันเดายากนะเว้ย not know what to expect from this team. Coming to game 1, my มันเล่นกัน expectations แบบ low. The first 20 minutes they blow me out the วิเคราะห์ยากนิดนึง water. The next 20 minutes they make me depressed. I come into game 2, Crowny gives up first blood on an invade. I'm convinced we go to game 3, and then they have one of the best, cleanest comebacks I've seen in a while. This team is a little all over the place. พักผ่อนพี่บอสจะตี 5แล้วโอเคครับโอเคฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านขอบคุณโดเนททุกคนเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้ชมน่ารักที่อยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ปะพรุ่งนี้มีแข่งอีกปะถ้าพรุ่งนี้มีแข่งผมก็มาอีกนะครับไม่ต้องห่วงนะมาทุกวันสัญญายกเว้นวันที่ป่วยหรือว่าวันที่ไม่ได้ลิขสิทธิ์นะครับคนสตรีมเต็มอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้มานะครับจะมีแค่2อย่างคือป่วยกับไม่ได้สิทธิ์นะแต่ว่าถ้าไม่ป่วยแล้วก็ได้สิทธิ์ยังไงก็มานะครับไม่ต้องห่วงขอบคุณทุกคนที่ดูครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านรอบหน้าวิลเลจพี่ต้องขึ้นไว้50มันก็ไม่ได้แย่เสมออยู่ตอนนี้ฝันดีครับ Call it a mishap with his disrespect in the top lane, the personality display. I think the personality display, I actually don't think you